ia ʻo e vaʻinga te nau meʻa mai ki he tēniti. Kātaki e toenga kau poupou mo e toenga e timi. Meʻa mai pē mei he ngaahi fuʻu tēniti lalahi ko ena ko ē ʻoku teuteuʻi mai Vainī mei he faʻahi ko ē. ʻŌfisiale ʻe fā, toko 13 mo e talifaki ʻe fitu. Talifaki ʻe fitu te nau, ko eni ʻoku ʻi ai e nofoʻanga e tēniti ke mou talitali pē ai. Kātaki atu ʻa e ko e sea ko Puma mo Tolo Siotau ko e fiemaʻu ke ʻōfisiale ko ē lava lele ki loto ko ē mo e vai. ʻOku ʻi ai e ngaahi timi ʻoku ʻi heni pē foki pea mo ʻetau toketā ke tokoni atu kia moutolu ki ʻaupito. ʻIo, ko. ʻOku ʻi heni pē mo ia he tēniti, he ngaahi fiemaʻu ko ia. Tonga Visini. Sane? Pet. Kamata pē vaʻinga Pet, fiemaʻu ko ē ke ʻi heni. ʻIo, e faʻahinga heni ʻosi haʻu lavea pē ia. Sio, masi lue mo pē puke meta pē kiate ia, ʻosi lavea pē kiate ia. ʻIo, 123. Teuteu. ʻIo. Ongo timi foki ʻamanaki ke na vaʻinga ko eni. ʻOku na ako vaʻinga toe ua naua he uike kotoa pē. Naʻa na ako vaʻinga ʻaneafi. Naʻa na ako vaʻinga toe ʻaho Tūsite. Mahalo te na toe ako vaʻinga pē ʻaho Sāpate. Mālō. Kole pē ke u hūfanga atu he ngaahi fakatapu kuo solo aofaki, kae ʻatā muʻa ke fakahoko atu ʻetau polokalama fakaava ko ia e feʻauhi ʻakapulu e ngaahi timi tau 16 ʻa Tonga, pea mo e kōmiti liiki ko ia ʻa Tonga maʻa Tonga, tau kau fakataha. Malaʻe eni Vainī. Vainī eni ʻoku tau ʻi ai, pea mau kau fakataha foki eni pea mo Pita Vakauta Kakala, ke ʻoatu e polokalama ko ia ʻo e houa ni. Feʻauhi tautau toko 13 ko ia, under 16. Pea ʻoku fakaava ia ʻe he kalapu ʻa e Haʻateiho Crusader, ʻa e foki ki he Liahona Old Boys. ʻE lau fakaafeʻi ʻa Pīsope ʻEpenisa, ke ne fakaava ʻaki ʻetau polokalama ʻa e fualotu, pea ka hili ko ia, ʻatā leva malaʻe ke fakahoko ʻetau vaʻinga. ʻOtua Māfimafi, ko e Tamai Fakalavelave ʻa e ʻAfiona, ʻoku mau fakamālō kiate koe koeʻuhi ko e ngaahi tāpuaki ʻoku ke hanga ʻo fainasi ʻaki ʻemau moʻui. Mau fakamālō kiate koe koeʻuhi ko e pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni ʻoku lava ke mau fakataha mai ki heni ke fakakakato pea tokoni mo poupou ki he talēniti ʻa ʻemau fānau ʻi he ʻakapulu. Mau hanga kiate koe ʻe Tamai, ʻe fakamālō koeʻuhi ko hoʻo ʻomai hao kimautolu ki he malaʻe ni ke lava ke fakahoko ai e feʻauhi kuo palani mo fokotuʻutuʻu he kōmiti ki he talēniti ʻo e fānau. Mau kole ki he ʻAfiona ke ke tāpuekina muʻa e kōmiti ʻoku nau faʻufaʻu ʻa e ngaahi polokalama ko eni, ke nau maʻu ha poto mo ha ʻilo, tokonia kinautolu ke nau kei lava ai pē ʻo fakahoko lelei e ngaahi fatongia ko eni, ke lava tokoni ki he toʻutupu e fonua. Tāpuekina muʻa ʻa kinautolu te nau hoko ko e kau fakamaau ʻi he ʻaho ni, ke nau maʻu ha moʻui lelei mo e sino mālohi ke lava fakahoko lelei ʻa e ngaahi fatongia ʻo e ʻaho ni. Mau hanga ki he ʻAfiona ke tāpuekina muʻa kinautolu e fānau te nau fakahoko vaʻinga ʻi he ʻaho ni. Maluʻi ʻenau moʻui mei he ngaahi faingataʻa kotoa pē ka lava fakahoko lelei ʻenau talēniti ke mau fiefia ʻi he ʻaho ni. Tāpuekina foki kinautolu ʻoku nau tokoni mai ki hono fakapaʻanga ʻa e ngaahi feʻauhi kotoa ko eni, ke ʻoua naʻa hoko ia ko ha mole ki heʻenau ngaahi pisinisi, ka hoko ia ko ha meʻa ʻe langaki ai ʻa e tupulaki ʻo ʻenau ngaahi pisinisi ʻoku fakahoko. Mau hanga ki he ʻAfiona tāpuekina fakataha kimautolu he ʻaho ni, ke hoko e ʻaho ni ko ha ʻaho fakafiefia kiate kimautolu. ʻO ʻikai hoko pē ʻa e ʻaho ni ko ha ʻaho ke fakahoko ai ha feʻauhi, ka ko ha ʻaho ia ʻe feohi ai ʻemau fānau, pea langaki ai ʻenau talēniti he malaʻe ʻakapulu, Ko e lotu ia mo e hū ʻoku mau fakahoko ʻi he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito koeʻuhi ko e lava lelei ʻo ʻetau lotu. Taimi ni ʻatā malaʻe, ʻe kamata ʻetau feʻauhi. Mālō. Ko ʻene tuʻu ʻana ia ʻi he taimi ni, ko e ongo timi ko ia ʻoku na kamata e tafi malaʻe ʻo e vaʻinga ʻo e ʻaho ni, ko e timi ko ia ʻa e tau 16 ʻa e Hakeo Crusaders, pea mo e Liahona Old Boys. Ko naua ia ʻoku na fakaava ko ia e vaʻinga ʻo e ʻaho ni. Ko e ongo timi eni ʻoku na ʻi loto, manatuʻi ko ʻetau fānau ko eni, fānau siʻi he tau 16 eni ʻoku tau vaʻinga ko eni, ko e poupou pē ki he ngaahi talēniti ʻo e fānau, ʻetau kau fakataha ai ʻi he vaʻinga ko eni. Ko e ongo timi ʻoku na ʻi loto, hangē pē foki e tuʻu ko ia ʻa e malaʻe, mei ʻoku toka e malaʻe mei tokelau ki tonga. ʻA ia ko e tafaʻaki fakatokelau, hangē pē ko e tuʻu ko ia ʻa Teufaiva, he anga ko ē ʻetau fakakaukau ki ai. ʻE tafaʻaki fakatokelau, maluʻi mai ia ʻe Hateiho, tafaʻaki fakatonga ʻoku tuʻu ai e timi ko ia ʻa Vainī. ʻE nau kamata e vaʻinga ko ia ʻo e ʻaho ni. ʻA ia ko e hangē pē ko e ʻoku fai atu ai e fakataukei. ʻOku taki miniti ʻe 30 pē. ʻE kick off ʻa Hateiho mei he tafaʻaki fakatokelau. Ko e timi ko ia ʻa Hateiho vaʻinga e ʻaho ni, ʻoku ʻi ai ʻa Dion Joshua Wera, ko Hola ʻOtuafi, Raymond Asi, pea mo Soeli Fevaleaki, pehē foki ʻa Peni Tausala, ko Ngana Tatafu Vake, ko Luisi Tupou, pehē foki ʻa Kei Aloha Teisina, ko Nathan ʻOtuafi, Sione Tamale, ko Ventani Vaipulu, Siale ʻAlatini, ko Seniseni Kaianumanu, Keli Langi, Kelepi Moamoholeva, Sione Vehala, Francis Pahulu, Lavaka Taimani, pea mo Heingano Pakofe, pehē foki ʻa Semisi Tukia. ʻA ia ko e pulu he taimi ni ʻoku timi ko ia ʻa Vainī, Hapoto knock on ʻa Liahona. Te nau foki mai ki ai ki he sikalamu, mahalo ko e mita ʻe 20, mita ʻe 30, te nau sikalamu ai, ka ko e pulu ia ʻa Hateiho. Luisi Tupou, ko e lī pulu ia maʻa Hateiho. Lī ki loto ʻe Luisi, takai mai ki tuʻa, ʻalu ki he tafaʻaki ko ia ki kō ki heʻene kau tautuaʻa, hū ki loto mo e senitā. Taʻofi ʻa Soeli Fevaleaki. Tuku ia ki ʻolunga. Nau hoko atu, kiʻi tamiʻi pē, ʻalu atu pea mo ʻenau tami haafe ko Kealoha. Pukeʻi mai mei he mita ʻe 20 nai, nau ʻi loto ai. Tafaʻaki ki kō malaʻe, kei maʻu pē Hateiho, ʻalu pē he tafaʻaki. Tēkolo fika 3 ʻa Hateiho. ʻE tuku mai pē. Nau feinga pē ke nau ʻohofi e tafaʻaki fasi ki kō. Mita ʻe 10 eni ʻoku nau ʻi ai pē. Mita 10 eni ʻoku nau ʻi ai. ʻA ia ko e tepi 4 eni ʻa toe knock on ʻa e fesi ko ia ʻa e Hateiho. ʻOku mole faingamālie, toʻo ia ʻe Liahona e pulu. Tepi ʻuluaki he taimi ni ʻa Liahona. Haʻu ki heʻenau kau fōueti. Nau feinga ke nau offload pē, haʻu ki heʻenau kau tautuaʻa, fōueti he taimi ni, kei maʻu pē heʻenau fōueti ko ia ʻa Liahona, nau haʻu he taimi ni mita 30. Puke ai tēkolo hono ua ʻa Liahona, foki ki he tafaʻaki ko ia ki kō, ʻosi ai pē kau fōueti ai mo e kau tautuaʻa, ka kuo pehē fakamaau naʻe paasi muʻa, ʻi forward pass. ʻO ia toe foki mai, mole faingamālie ko ia ʻo Liahona. Forward pass ko ia, ko ʻenau foʻi tēkolo ua pē ia. Ka kuo mole ai e pulu ia ki Hateiho. Mita 30 eni ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Tafaʻaki pē ko ia ʻa Liahona. Mei loto mālie pē hangatonu ki he loto kolo. Toʻo mai pulu, takai mai ki he tafaʻaki, tuku hifo ki lalo. ʻe Tekolo ʻuluaki. Ka kuo pehē fakamaau ʻikai, tauteaʻi ai ʻa Haʻateiho ko e heu, ʻikai ko e tepi. Ko e mole faingamālie lelei ai ʻo Haʻateiho ai. ʻA e maaka ai ʻa ʻAkaʻauti pē ʻa Liahona. Tukuʻi mai ki tuʻa ke toki tepi mei ai. Hao ʻauti mai ki he mita ʻe 30, tepi ai ʻa Liahona ai, tepiʻi, ʻalu ki loto. Haʻu mo ʻenau kau fōueti. ʻA Liahona. Taʻu 16 eni ʻoku tau lele he taimi ni, mou loto ka meʻa mai ki heʻetau fakamafola hangatonu ko eni, aʻu mai ki he laini hāfoi. Laini hāfoi kei lele pē Liahona, tepi fika tolu. Liahona haʻu mei he tami hāfe, ki he kau fōueti, hangatonu atu pē kau lele pulu. Ka kuo ifi e fakamaau, ngali kuo ʻosi e tekolo nima ko ia ʻa Liahona, mole pulu, kātaki. Tauteaʻi, tauteaʻi ai ʻa Haʻateiho. ʻO e feinga ke fakafaingataʻaʻia e tepi e pulu. Tukuʻi atu ai pē ki tuʻa. ʻAlu atu ʻauti ki tuʻa ki he mita ʻe 20 nai ʻa Haʻateiho, tafaʻaki laini ʻauti eni fakahihifo. Pea ʻoku ʻi ai e mou lolotonga meʻa mai ki he fakamafola hangatonu ko eni, ʻe 87.5 FM, ngāue fakataha atu ai pea mo e Tonga Vision, Paula Moimoi pea mo e Tonga Vision, ʻoku ʻalu atu stream hangatonu ia ʻi he ʻinitaneti, ʻa ia ko hoʻo lomiʻi pē ko e Tonga Vision, ke lava mamata hangatonu mai lolotonga e lele ko ia ʻa e polokalama pea mo e tau. Pea ngāue fakataha pea mo e Broadcom Broadcasting, 87.5 FM. ʻI taʻofi e vaʻinga taimi ni ko e pulu, puli e pulu. Puli e pulu ia he kiʻi pota saafa he tuliki he tafaʻaki e malaʻe. ʻOku fiu hono kumi e pulu. ʻO ia ʻoku kiʻi taʻofi pē, mata ʻoku potupotu tatau pē ongo timi ia, ʻi he lalahi mo e anga ko ia ʻo e vaʻinga he taimi ni. Tepi ʻa Liahona, ʻalu atu heʻenau tekolo fika ʻuluaki. Tukuʻi fai mita ʻe 10 nai. Tepi ʻuluaki ai he taimi ni ʻa Liahona. Haʻu ki tuʻa ke ne tautoʻa mo ʻene fōueti pē. ʻAlu atu, puke tuʻu mai pē ia ʻe he tifeni ko ia ʻa Haʻateiho. Tekolo ua, tuku ai ki lalo. Haʻu ki he tekolo tolu eni he taimi ni, ʻalu ki heʻenau kau fōueti. Liahona eni ʻoku kei maʻu pē pulu he taimi ni. Nau ofi mai ki he loto kolo. ʻI loto he mita 10 he taimi ni, haʻu ai pē ki he tafaʻaki ko eni, kiʻi tami loi pē tami hāfe, kei lele pē. Tuku hifo ai ki lalo, mita pē 5 pea aʻu ki he laini taʻataʻa, nau ʻova mai ki he tafaʻaki kolo ko e tafaʻaki ki heni, ʻa ia ko e tafaʻaki fakahahake ia. Tepi ʻa Liahona ai pē, laku pē, laku pē, haʻu pē ʻo aʻu ki he tuliki, haʻu pē ʻo aʻu ki he tuliki, ʻohofi atu e tuliki fuka ʻo tataʻo. ʻAi, toe fakapapauʻi mei he fakamaau. Hangē te u naʻe ʻikai ke aʻu. Pau foki ke talanoa mo e kau fakamaau, ka kuo fakapapauʻi ai pē ia, kuo tataʻo ʻa Haʻateiho ia. ʻA Liahona kātaki. Tataʻo Liahona ia. ʻA ia ko e fuofua tataʻo ai pē ia, konga ʻuluaki pē eni e vaʻinga, ʻoku tuku taki miniti ʻe 30 pē. Miniti ʻe 30 pē ʻo e konga ʻuluaki, miniti ʻe 30 e konga hono ua. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni. Taki miniti ʻe 30. Ka kuo tataʻo ʻa Liahona ia. Ka ko e toe eni ʻa e ʻAka. Toe ʻa e ʻAka. ʻA ia ko ʻene tuʻu he taimi ni ʻoku 4 ki he 0, toe ʻa e ʻAka. 4 ki he 0, toe ʻa e ʻAka. Ngana Tatafu. Kātaki ko Tēvita Malungahu. Naʻa ne fai e ʻaka ko ia maʻa Liahona. Foki mai ki he laine halfway, ʻe tolopu kick off mei ai ʻa Haʻateiho. Tolopu ʻe Ngana, ʻalu atu, tō hifo pē ia he laine 40. Toʻo mai ai ʻe Liahona, nau foki mai mo e pulu he tēkolo ʻuluaki eni. Tavaki ko ʻene malaʻe, tame haafe eni, ne hangatonu mai pē mo e pulu. Tuku hifo ai he veʻe laine halfway. Tepi. ʻAlu ki mui ki heʻenau kau fōueti. Pāuni mamafa ko ia ʻa Liahona ʻoku lōuaʻi atu pē ia ʻo tēkolo, ʻe tekelele ki mui. Tepi fika tolu he taimi ni ʻa Liahona, haʻu. Nau kau fōueti lele pulu, kiʻi tukituki fakafōueti he taimi ni ʻa e ʻalu ko ia ʻa Liahona. Aʻu mai ki he mita ʻe 40, ʻova mai mita 40, kei fute pē, kei fute pē. Ko eni kuo toki puke. Foki mai ki he maaka. ʻO ia ʻe fai mei ai e tepi. ʻOsi ʻova atu eni he mita 40 taimi ni. ʻAlu ki he mita 30. Kau fōueti eni ʻa Liahona pea ʻoku nau leleʻi atu e pulu ke maʻu e kelekele. Tēkolo fā. Tuku mai ki tuʻa, homo e pulu ia mei he nima ko ia e fesi ʻa Liahona. ʻA Malungahu. ʻO ia, mole ʻenau faingamālie ai. ʻE sikalamu ai ʻa Haʻateiho ia. Sikalamu ai pē ʻa Haʻateiho, mita nai ʻe 35. Sikalamu Haʻateiho mita 35. Meimei hangatonu pē loto kolo, liki loto. ʻAlu ki he tafaʻaki ko ē ki heʻenau tautuaʻa, kiʻi tami loi pē ai ʻa Tatafu. Tēkolo ia Tatafu, tuku hifo ki lalo. Tami haafe. ʻAlu atu ki he tafaʻaki ko ē kiʻi kō ai pē. Kei Haʻateiho pē ka kuo ifi atu e fakamaau ia. Tautea ʻi he fakamaau ia ai ʻa Liahona, hangē kiate au naʻe kiʻi māʻolunga e foʻi tēkolo. Naʻe kiʻi māʻolunga e foʻi tēkolo. ʻO ia tautea ʻe ko eni maakaʻi atu ai pē ia ʻe Tatafu. Tukuʻi atu ai pē ia ki tuʻa, ʻikai ke ʻauti. Hapo mai pē ia ʻe Liahona, toe foki mai ia pea mo ʻenau kapakau mei he tafaʻaki ko ē. Tuku hifo ki lalo. Mita ʻe 35 ai pē. Kei maʻu pē ia ʻe Liahona, tēkolo fika ua. Foki mai ki loto taimi ni ki he tautuaʻa. Kei ʻi ai pē kau fōueti ko ia ʻa Liahona ke nau ʻalu atu mo e pulu ka kuo foʻi tēkolo eni, hangē naʻe kiʻi tau lelei foʻi tēkolo. ʻO ia ʻoku kiʻi taʻofi ʻa e vaʻinga he taimi ni ka fai e sio ʻi he talavou ko eni ʻoku ne tokoto ʻi loto malaʻe he taimi ni. He timi ko ia ʻa Liahona. ʻE, toketā nau lele kona. Ko ia ʻoku kiʻi taʻofi e vaʻinga ai. ʻA e fai e sio ki he tokotaha ko eni e timi ʻa Liahona. Ngali ne kiʻi tau kovi e foʻi tēkolo ia. Pea ko eni ʻoku ne kei tokoto pē, teʻeki ke u hanga fakapapauʻi atu he taimi ni pe ko hai he timi. Ka ko ia, ʻe fakamālō ai pē heni ki he tau fengāueʻaki pea mo e kōmiti, pea mo e poate liiki ko ia ʻa e Tonga. Fakakakato e fatongia ʻo e ʻaho ni, pehē foki e fakamālō kia Paula Moimoi pea mo e Tonga Vision. ʻUhi ko e stream ko ia ʻe hangatonu atu pē he ʻinitaneti, lava ke ke mamata mai ai, ʻe ngāue fakataha pea mo e Broadcom Broadcasting, mo e 87.5 FM. Tau kau fakataha ai ʻi he polokalama ko eni ʻo e ʻaho ni. Malumalu lelei pē ʻaho ni ia, ʻafua. Māfana hono ʻea fakalūkufua, ka ʻoku ʻi ai pē kiʻi havilivili. Te tau kau fakataha atu ai mo kimoutolu ʻi he ʻaho ni. Ko e ngaahi vaʻinga ko ē te tau kamata ʻaki ʻa e feʻauhi ko eni ʻetau fānau taʻu 16 ʻo e 2020, Ko e keimi ʻuluaki eni, ʻa ia ko Haʻateiho ia pea mo Liahona, Haʻateiho Crusaders, ʻo Liahona Old Boys. ʻA e ngalingali pē ko eni tuʻu he taimi ni ʻe fetongi. Pau ke fetongi ʻa e tokotaha ko ena ʻe hoko ki ai e tēkolo ko eni. ʻIo, pau ke fetongi kae hoko atu e vaʻinga. Hoko atu e vaʻinga ʻi he tepi ʻa Liahona. ʻI he mita 40. Tepi mai ki heʻenau fau fōueti mo e tautoʻa. Tēkolo ia homo e pulu ʻo knock on. ʻAsi toe toʻo atu pē ia ʻe Haʻateiho he taimi ni. Laku mai ʻo aʻu mai ki heʻenau kapakau ʻi he tafaʻaki ko eni ʻa Haʻateiho. Kia Hola, ʻOtuafi. ʻA e fakafoki ʻe he fakamaau ʻikai ke ʻi ai ha advantage ai ʻa Haʻateiho. Ko ia foki pē ki he paasi muʻa. ʻA ia ko e sikalamu pē ʻa Haʻateiho pē. ʻAtaki. Hangē te u naʻe toe paasi muʻa ʻa mo Haʻateiho ia. ʻI heʻenau foʻi lele mai ko ia. Ko ia, ʻe fakahoko leva e sikalamu ia ʻe Liahona ia. Tepi he taimi ni ʻa Liahona ʻalu atu ki heʻenau tautoʻa. Loto mālie ʻene malaʻe mita ʻe 40. Toe tepi hono ua eni, ʻalu ʻa Liahona, tami haafe, hangatonu atu pē ki he fuʻu. Hangē ha ʻā maka hono tēkoloʻi. Tuku e fai ki lalo. Liahona, tepi ai, tepi ai, tafaʻaki ko ē ki kō. Feinga ke fakapapae, mono mai ki tuʻa, ʻikai ke ʻi ai ha taha lelei te ne maʻu. Tuku e fai ki lalo. Kei maʻu pē ia ʻe Liahona he taimi ni. Toe feinga ke toʻo mai ka kuo knock on ʻa e pulu mei he tami haafe. Ko ia mole faingamālie ko ia ʻo Liahona. Maʻu pē ʻe Liahona e pulu ka ʻoku pressure pē ʻa kinautolu ʻi he tēkolo ko ia, pea mo e tifeni ko ia ʻa Haʻateiho. Ko ia ko ʻene tuʻu ko eni e sikalamu ʻa Haʻateiho. Veʻe laini halfway pē tafaʻaki ko ia ʻa Haʻateiho pē. Lī ki loto e haafe, haʻu ki tuʻa ki he tautoʻa tafaʻaki ko eni kia Tatafu. Toʻo mai eni ki fakatōkiʻi, kei saiti pē, saiti pē ʻo ʻalu. ʻAlu pē ʻo aʻu mai ki he tafaʻaki ko eni toe paasi mai ki heʻene leʻo kolo ki tuʻa, hangatonu atu ai pē ki he tuliki. Feinga ke toe foki ki loto. Meimei mole ai ka kuo faingamālie pē ʻo tataʻo. Dion Joshua Uera. Ko ia ko e leʻo kolo ia ko Dion, Dion Joshua Uera. Leʻo kolo ia ʻa Haʻateiho naʻa ne fakahoko e tataʻo ko ia. ʻAnai, ʻanai ia, ʻanai. ʻA ia ko ia ko e tuʻunga ia ʻoku tau aʻu mai ki ai, toe pē ʻa e ʻaka, ʻaka ko eni mei he tapaʻi laine ʻaka. Tatafu Vake, ʻo ne fai ʻaka. Pe ko Keʻaloha. ʻAka ia, hekea e tama ʻaka ia, pea ʻalu e pulu ia ʻikai ke hū ia. Ko e kai ia kuo 4 ʻa Haʻateiho ki he 4. Pita, maha ʻaka Liahona ni. Mahala pē, naʻa māhanga, ē? ʻA ia ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻa e kai he taimi ni naʻa māhanga pē ko e tauʻaki 4. Tau ʻunuʻunu atu pē heni kuo vaeua e konga ʻuluaki ia. Vaeuaʻanga mālie ʻene konga ʻuluaki ʻoku tau ʻi ai. Naʻa māhanga he taimi ni ko e tauʻaki 4. Foki mai ki he laine halfway, ʻe tolopu kick off mei ai ʻa Liahona. Manga mai ʻakahi atu ia ʻe Malungahu. ʻAlu atu, tō atu e pulu ʻa e kiʻi, toe kiʻi ngangahi tō ai ʻa Haʻateiho. ʻA ia kiate au ko e leʻo kolo pē eni, ko Tioni. ʻO toe knock on ia mei he feituʻu ko ē naʻa ne toʻo ai e pulu, mita ʻe 10 nai pē, pe ko e mita 15. ʻA ia ko e faingamālie lelei ki Liahona eni ia, ke nau ʻunu atu nautolu ʻo tepi, ʻo sikalamu, ʻi he mita nai ʻe 20. Haʻu he loka he tafaʻaki ko eni ki he tautuaʻa, fakatokolahi mai ki ai pea mo e leʻo kolo. Feinga ke ne saiti atu mimika kuo vave ʻaupito hono tau hoaʻi mai ʻaʻana. Ko eni kuo ui e fakamaau held. Ke ʻunu ʻa Haʻateiho naʻa tautea. Tepi he taimi ni fika ʻuluaki ʻa Liahona, ʻikai ke maʻu lelei ia he tokotaha tami hafe. Toʻo mai ai ʻe Tatafu, haʻu pē mo e pulu, tuku hifo ki lalo. Ka kuo ifi e fakamaau. Tauteaʻi ai ʻa Liahona. Ko e tau pehē pē ko e offside pē ko e ʻikai ke tukuange ke faingamālie ʻa e pulu ko ia ʻa Haʻateiho. Tukuʻi mai pē ki he fesi. ʻAkahi haʻu ʻikai ke ʻauti, tō e pulu mafua ia pē ki loto. Maʻu pē ia ʻe Liahona, foki mai he taimi ni pea mo ʻenau senitā ko Moʻunga. Tuku mai ki lalo, ʻa hono taliʻi fefekaʻi atu pē ia he mita 40. Tepi ʻuluaki ai pē heni ʻa Liahona. Haʻu atu e tafaʻaki pē ki kō. Kiʻi saiti, kamata hao. Toe maʻu he tēkolo he laini halfway eni. Tafaʻaki ki kō ʻene malaʻe ʻoku nau ʻi ai. Tepi fika ua ai ʻa Liahona. Tami hafe. Fakalaka mai pē pulu ki mui. Aʻu mai pē ki ai mo ʻene tau ʻa e tēkolo. Vave ʻaupito e tēkolo mo e tifeni ko ia ʻa Haʻateiho. ʻAlu e fika tolu he taimi ni, Malungahu. Mono mai ki heʻenau kau forward paoni mamafa ʻa Liahona he taimi ni ka kuo ʻosi ʻohofi mai pē he tēkolo ko ia ʻa Haʻateiho. Tuku mai ki lalo. Tēkolo fika fā. Haʻu ki he tafaʻaki ko eni, Malungahu. Feinga ke ne kiʻi toe kiʻi saiti ki loto. ʻIkai pē ke ʻi ai ha faingamālie. Ko ena tēkolo fakaʻosi. Tēkolo fakaʻosi. Tuku mai ki mui, ʻa hono kiʻi tukuʻi atu ia ki ʻolunga ʻalu hifo, ʻikai ke maʻu lelei ha taha, toki tō e pulu mafua hake, ka kuo ifi e fakamaau ia. Tautea, ē? Tautea ʻe he fakamaau ia ʻa Haʻateiho. ʻA hono tukuʻi mai ia ki tuʻa ʻe he fesi ko ia ʻa Liahona. ʻO ʻauti mai ki tuʻa, te nau tepi ai ʻa Liahona. Tepi ko eni he mita 20 nai, tepi ʻalu ki loto. Ki heʻene huka, tepi mei ai, monoʻi mai ki mui ki heʻenau kau loka, kau hua, ʻalu atu mo e pulu. Second rower. Taliʻi ai, fika ʻuluaki, hangatonu eni ki loto kolo he taimi ni, ʻalu atu ki heʻenau kau matatolu. Liahona he taimi ni ʻoku kei ʻi ai pē pulu, mita nai 5 ki he laini tataʻo, toʻo pē tami hafe, hangatonu mai, tuliki, tō atu ki lalo, veʻe laini tataʻo pē eni, kei faingamālie pē mo ʻenau tēkolo ʻa Liahona, laini tataʻo pē eni, ʻohofi atu, ʻikai pē ke aʻu. Ka ke tau fika fā eni. Tuku mai ki tuʻa, homo e pulu ia mei he tēkolo. Toʻo mai ai ʻe Haʻateiho mei loto laini tataʻo, feinga mai ki tuʻa naʻa puke ʻi loto. Ka kuo faingamālie mai ki tuʻa. Ko ia te nau sikalamu ai pē ai, ko e nokoni. Sikalamu ko eni ko e nokoni, tau ʻunuʻunu pē he taimi ni ki he tātāʻi e konga ʻuluaki, kei māhanga pē ko e taʻo ʻaki fā. Kei māhanga pē ko e taʻo ʻaki fā. ʻA ia fā ʻa Liahona, fā ʻa Haʻateiho. Ka ko Haʻateiho eni ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni ʻi honau mita 5 pē. Loto kolo eni ʻoku nau feinga mai mei ai. Tauteaʻi he fakamaau ia ai ʻa Liahona. Tautea ko eni mita 5 pē. Maaka lelei mai pē ia ʻe Haʻateiho ai mei heʻenau matakolo pē. ʻI muʻa pē loto kolo. Tuku ia atu ki he laine ʻauti tafaʻaki ʻo e kiʻi kolo, ʻalu atu ʻauti lelei. ʻAka lelei ʻaupito naʻe fai ʻe Haʻateiho. ʻAlu atu ʻauti atu ki he mita 30 ʻe tafaʻaki ʻo e kiʻi kolo, tafaʻaki fakahihifo eni. Tepi ai, fika ʻuluaki heni ʻa Haʻateiho. Haʻu ki he tēkolo. Tuku ai ki lalo. Haʻu ki tuʻa, haʻu ki tuʻa e laku he taimi ni. Fesi kamata hao mai ka kuo heuʻi e pulu ia. Homo e pulu mei hono nima tō ki tuʻa. Maʻu ia ʻe Liahona he taimi ni. Tuku mai ki lalo. Kei Liahona he taimi ni nau kamata nautolu ʻenau foʻi seti ʻe ono. Ka kuo tauteaʻi he fakamaau ia ʻa Haʻateiho. Ko e offside pē. Haʻu mei he tafaʻaki. Maaka ia pē ia ai ʻe Liahona. Tuku mai ki tuʻa. Haʻu ʻo ʻauti. David. Hangē te u naʻe ʻova ia ki mui, ʻova ia ki he laine, loto laine tataʻo. Ko e toe mole e faingamālie ia ʻo Liahona. ʻE tolopu kick off mai ai pē ʻa Haʻateiho ia mei heʻenau mita 10. ʻAlu ʻo tolopu hangatonu mai, tō pulu mafua ʻe mita 40 ko ia Liahona, toʻo atu ia heʻenau kau fōueti ʻo ofi atu he taimi ni. Tuku e fai ki lalo, mita 40 eni ʻa Haʻateiho, loto mālie malaʻe, tautuʻa he tafaʻaki ko ē ki kō ʻa Liahona, nau feinga ke ofi ai. ʻOsi vave ʻaupito hono tātāpuni hake tifeni ko ia ʻa Haʻateiho ia. Liahona pē eni, nau kei lele mai mo ʻenau kau lele pulu. Mālie Keli, ʻafe tataʻo hono, offside ko. Takai mai ki he tafaʻaki ko eni, Liahona eni, pulu kei Liahona pē, nau offload. Haʻu pāpasi mai pē ki he tafaʻaki ko eni ki tuʻa ko eni ki he kapakau, tafaʻaki fakahahake. Puke ai he mita 30, tepi ai. ʻAlu atu ki loto, tautuʻa, kau fōueti, Liahona. Tuku e fai ki lalo. Mita 20 eni ʻoku nau ʻi ai he taimi ni ʻa Liahona. ʻA ko e tēkolo fakaʻosi eni ʻa Liahona. Tuku mai ki tuʻa ʻe kiʻi tamiʻi ki loto. Tuliki, fakatōki ke tuliki tō pulu mafua ki tuʻa. Toʻo he kapakau fakataha pē mo hono tēkoloʻi ki he tafaʻaki. ʻO tataʻo. Tataʻo ʻa Liahona ia. Kapakau. Taimi lelei pē. ʻA hono taimi atu ko ē he kapakau he tuliki ko ia tafaʻaki tō hema. ʻA tau pē ko Tenisio, ko e kapakau ia ʻe taha. Ko e ongo kapakau ko ē ʻa Liahona ko Penitoni, Tuʻifua, Lō, pea mo Tenisio Kalonihea, kātaki. Ko ia ko Tonisio. Ko e ongo kapakau ia ʻa Liahona. ʻE naʻa ne fakahoko e tataʻo ʻi he toe ʻunu hake ʻa Liahona taimi ni 8 ki he 4, teʻeki ke lau ki ai ʻaka. ʻAka fakahū eni, ʻikai ke hū e ʻaka ia. Ko e ʻoku hala hake pē kai ʻo 8 ʻa Liahona. 8. ʻIo, tā ko ia ko Penitoni Tuʻifua naʻe tataʻo. Ko ia ko e tataʻo hono ua ia ʻa Liahona, pea kuo nau ʻalu hake ai ʻo 8 ki he 4. 8 ʻa Liahona, 4 Haʻateiho, kei fakaʻosiʻosi pē eni e konga ʻuluaki. Kiʻi talopu nounou pē Haʻateiho ʻi he tafaʻaki ko ē ki kō, tuku mai ia ʻe Liahona mo ʻenau kau ʻuluaki lele. Tuku hifo ki lalo. Liahona eni teʻeki kolo fika 2, ka kuo pehē ʻe he fakamaau ia, tauteaʻi ʻe he fakamaau ia ʻa Haʻateiho. ʻAi ke holomui ki mui ki he laine, nau offside. ʻE mita 10. Toe tepi, toe ʻakahi ai pē ia ʻe Liahona ki tuʻa ki he ʻauti. ʻA ia te nau tepi ai mei he mita ʻe 40. Mita 40, tafaʻaki fakahihifo. Tafaʻaki fakahihifo ko ia ʻo e malaʻe. Doctor Patrick, J Takataka Gym, mo e Tonga Vision. Ko e feʻauhi ko eni ʻoku fakahoko ni foki, ʻoku loto mālō. Liahona. Tuku mai ki lalo ki loto. Mita ʻe 35, tepi fika 2 mai ai ʻa Liahona. Aʻu mai pē ʻuluaki tēkolo pē, tuku hifo ai pē ki lalo. Toe tepi fika 3 hena Liahona, tama hafe eni ʻoku ʻikai ke ne paasi ka ne huʻi atu ai pē ʻe ia, toki tēkoloʻi mai mei he mita ʻe 25. Toe haʻu he taimi ni e tēkolo ko ia ʻa Liahona. Kei maʻu pē heʻenau kau tangata lele pulu fefeka ko ia ʻa Liahona. Tepi fika 4 mai he taimi ni. Tuku mai ki tuʻa ki he tautoʻa he tafaʻaki ko eni, paasi mai kae homo e pulu ia. Mei he nima ko ia ʻo e senitā toʻomataʻu. Kae toe maʻu mai ai ʻe, toe puke hake pē Liahona toʻo mai e pulu, ka kuo foki e fakamaau ki he noko ni. ʻA ia te nau sikalamu ai pē ai ʻa Haʻateiho. ʻOku ʻilonga ʻaupito ʻenau toutou ako vaʻinga, ʻoku ʻikai ke hā mai ha faʻahinga vaʻinga. Lī ki loto Haʻateiho. ʻAlu ki he tautoʻa ki tuʻa, ka kuo pehē fakamaau ʻo tauteaʻi. Ngalingali e tauteaʻi ʻa Liahona ko e tali tōmui. Fokotuʻutuʻu he ngaahi faiako ʻa kinautolu ke nau fakahoko loto malaʻe. Tauteaʻi ʻa Liahona. Tukuʻi mai pē ki tuʻa ʻe Pesi ki tuʻa. Ko e taʻu 15 pē mo e taʻu 14 timi ʻa Liahona mo e timi Haʻateiho. Foʻi toko ono pē ʻa ia ko e taʻu 17, ko e 18. ʻOku sai pē ngau ku mo e fāʻeleʻi pē taʻu ʻaneafi. Pulu eni. Lele ko lele pulu ia. Tepi ʻa Haʻateiho, haʻu hangatonu pē ki heʻenau ʻuluaki lele pulu. Tuku hifo ki lalo, homo e pulu, homo e pulu. Pehē fakamaau naʻe homo pē ʻa e pulu. Ko ia kuo toe mole ʻa e faingamālie ko ia ʻo Haʻateiho. Homo e pulu ʻo nokoni. Ia te masi Luani ʻoku ʻikai ke fehuʻi ka ke hamu atu pē koe ki loto. Pulu ʻa Liahona. Lī ki loto e tama hafe. Haʻu ia he tafaʻaki blind side ko eni ki heʻene kapakau. Toki hū foʻou mai ko eni, taliʻi mai he toko ua, toko tolu ʻa ʻene kiʻi fakatōʻi. Ka kuo tō pē pulu ʻi loto toki ʻauti ki tuʻa. Foki ki loto ki he sikalamu. Lī ki loto e tama hafe, ʻalu ki mui. ʻAlu e laku ki he tautoʻa he tafaʻaki ko ē ki kō, fakatokolahi hake pē ki ai pea mo e leʻo kolo. ʻAlu aʻu ki he kapakau ko ia he tafaʻaki toʻomataʻu, tafaʻaki fakahihifo ia toki taliʻi ai. Kuo ofi hake ki he laine halfway. ʻAno tamiʻi mai ki mui, meimei mole pulu, ka ko e ifi atu e taimi mei tuʻa, ko e mālōlō ia. Ka ko ʻene mālōlō ia e ʻuluaki vaʻinga ko ia ʻo e ʻaho. ʻI he fakaava ko eni ʻo e feʻauhi ʻa e ngaahi timi taʻu 16, Liahona Old Boys pea mo e Haʻateiho Crusaders. Taki ʻa Liahona ko e 8 ki he 4. 8 ki he 4, ko ʻene tuʻu he taimi ni. Fakamālō lahi atu. ʻI mālōlō ai, tau toki hoko atu he konga hono ua. Fakamālō ai pē kia Pita Vakautakakala, pehē foki kia Saia Penitani pea mo e kōmiti Tonga Maʻa Tonga. Pehē foki kia Paula Moimoi pea mo e Tonga Vision, fengāueʻaki fakataha ko ia pea mo e Broadcom Broadcasting, ʻi hono fakamafola atu ʻo e vaʻinga ni fakafou ʻi he ʻinitaneti, live stream, Tonga Vision, kae pehē foki e Broadcom Broadcasting, ʻe lava ke ke maʻu ai ʻa e fakamafola angatonu ko eni, mamata mai ai. Tau kau fakataha ʻi he houa ni. He ngaahi momeniti mei heni te tau toe foki pē ki he konga hono ua. Tonga Vision. Fakamālō atu kia moutolu koeʻuhi ko hoʻomou angalelei, ka mou alanima ʻi hono fakapaʻanga mo fakanaunau e feʻauhi ko ia ʻetau fānau taʻu 16 mo siʻi hifo. Pea fakamanatu atu kia moutolu e pale feʻauhi ko eni, pale ʻuluaki 5000, pale fika ua 3000, pale fika tolu 2000, pale fika fā 1000. ʻI ai foki pea mo e niʻihi teʻeki aʻutaki mai ʻenau tokoni ki he feʻauhi, ke toe fakaongo atu ia ʻamui ange. Ko e fuofua kamata foki eni e feʻauhi ko eni, e feʻauhi under 16, ʻe hoko atu pē ia ʻi he uike kahaʻu. Fakamālō atu ki he ngaahi kalapu ʻenau teuteu ʻenau fānau ke lava ʻo fakahoko mo fakaʻaliʻali ʻenau talēniti he ʻaho ni. Ke fakamanatu atu ki he ngaahi timi ʻoku ʻi heni foki e Toketā Patrick, ke tokoni atu kiate kimoutolu he ngaahi meʻa fakametikolo, ka ʻi ai ha niʻihi ʻoku ngali faingatāmaki mei loto malaʻe, pe ko ha lavea fuoloa pē ia, lava pē ʻo talatala mai ki heni ki he tēniti. Mutau, pe lavea fuoloa. Lava pē ʻo faitoʻo pē ia heni. Manatu atu ki he ongo tali pulu, ʻa Fisani mo Teivi. ʻOmai ʻetau pulu, ʻo tuku mai ki loto malaʻe. Fisani pea mo Teivi. Kātaki ʻomai ʻetau pulu ʻo tuku mai ki loto malaʻe. Ka kehe ko ia ʻoku tau aʻu mai ki he tuʻu he konga hono ua, tuʻu heni konga hono ua ʻo e vaʻinga ko ia ʻo e houa ni. Ko e timi taʻu 16 eni. Ko e tau vaʻinga eni ngaahi timi taʻu 16, ʻa e feʻauhi ʻa e ʻakapulu liiki ʻa Tonga, pea mo e kōmiti ʻakapulu ko ia mo e poate Tonga maʻa Tonga. Tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ni, ʻi hono fokotuʻutuʻu ko ia ʻo e vaʻinga maʻa e tau fānau. Ko e lelelele, ko e kamata foki eni, pea hangē ko ia naʻe fakaongo atu, te tau lelelele ai pē ai ʻi he ngaahi tokonaki ko eni ka hoko mai. ʻA ia ko e tuʻu ko ē vaʻinga ko ē he taimi ni, ʻosi eni pea tau hoko atu ki he vaʻinga ʻa e Houma Tigers, pea mo e Hofoa Turtles, pea tau lahi leva ki he ʻaho ni, ko e Haʻakame Broncos, pea mo Haʻatafu. ʻA ia ko e tau lahi ia, ka ko e ngaahi timi taʻu 16 ia, ʻoku nau vaʻinga. Foki mai ki he laine hāfuei, vilo hake he taimi ni ʻo maluʻi mai tafaʻaki fakatonga ʻe Haʻateiho, tafaʻaki fakatokelau ko Liahona ia. ʻE kick off ʻa Liahona. Laine hāfuei, tolopu ʻalu atu pē pulu, totolo atu pē pulu ki he tafaʻaki ko ē kick off, talitali lelei mai ʻa e haafe huka ko ia ʻa Haʻateiho, toʻo mai pulu. Te aʻu atu pē ki ai te kolo puke ai pē ai, ka kuo pehē fakamaau tautea ia ʻa Liahona kuo fuʻu fuoloa. ʻA ia ʻikai ke tukuange te kolo. Tautea ia ʻe he fakamaau ʻa Liahona. No tepiʻi atu ai pē ia ai ʻe Haʻateiho ʻakahi ki he laine ʻauti. ʻA ia te nau laine ʻauti ia ai pē, tepi ai pē mei he hāfuei. Tepi ai pē mei he hāfuei ʻa Haʻateiho. Tepiʻi ai pē tukuʻi mai ki mui. Tami haafe tukuʻi mai ki heʻenau kau fōueti pē. ʻUluaki lele ia. Mita nai 5. Toe ofi hake ki he mita 40. ʻUluaki pulu ai pē ia. Tami haafe. Haʻu ai pē ki heʻenau kau lele pulu. Tukuʻi mai ki he mita 40. Te kolo hono ua. Te kolo tolu eni ʻoku lele taimi ni. Haʻu ki he tautuaʻā. Laʻilaʻi nima mai pē. Toe foki ki loto. Pea mo ʻenau kau tautuaʻā he tafaʻaki ko eni ʻa Haʻateiho. Te kolo fika tolu. ʻE tuku mai pē ki he tafaʻaki ko eni loka ʻena lele atu pea mo Lei. Hala toko ua. Tuku mai ki mui ki he kau fōueti pāuni mamafa ko ia ʻa Haʻateiho ke nau fai lele. Tuku atu ki loto, te kolo fika fā ena he taimi ni, ʻikai pē ke ʻi ai ha kelekele lelei ʻe maʻu ai, te kolo fakaʻosi, te kolo fakaʻosi ena Haʻateiho. Tuku mai ki he tami haafe, laku, tuku mai ki tuʻa ʻe foʻi ʻaka fakatō, ki he tuliki, ʻalu atu, ʻalu atu ki he kapakau, ʻikai ke maʻu lelei kapakau, homo hifo e pulu, teʻeki ke ʻauti, toe takai atu ki ai ka kuo pehē ʻe he fakamaau ia naʻe knock on. ʻE he fakamaau naʻe knock on e foʻi hapo ia. Ko ia ai ʻoku toe mole faingamālie ʻa Haʻateiho. Ka ʻe sikalamu mai ʻa Liahona ia mei honau mita ʻe 20 nai. Mita ʻe 20 ko ia ʻa Liahona, tuliki fakatokelau hihifo ko ia ʻo e malaʻe. ʻE sikalamu mai ʻa Liahona ai, lī e pulu ki loto he haafe, takai mai ki mui, tuku mai ki he tautuaʻā, haʻu ai ki heʻene fakatokolahi mai leʻo kolo mei mui ʻa Liahona, taliʻi ai, tuku ki lalo. Toe mono mai pē ki he toenga ko ʻene kau fōueti ʻe tautuaʻā he taimi ni, kiʻi ʻalu he tautuaʻā he taimi ni ʻa Liahona, feinga ke nau hanga lele e pulu ke vaʻinga, ke ʻatā. Mita ʻe 30 eni ʻoku ʻi ai, toe foki ki loto pea mo e huka ko ia ʻa Liahona. Tuku hifo ai ki lalo, mita ʻe 30, te kolo fika tolu, ʻalu atu ki loto, kei haʻu pē mo ʻenau kau fōueti. Lele mai he taimi ni ka kuo pehē ʻe he fakamaau ia. Ngalingali naʻe ko hono tauteaʻi ai ʻo Haʻateiho. Tauteaʻi ʻa Haʻateiho. ʻAno tukuʻi mai pē ki he tau ʻauti ʻe Liahona, ʻauti lelei mai he mita ʻe 30. ʻAuti lelei mai pē ki he mita ʻe 30. Tafaʻaki laine ʻauti fakahahake eni. Mita ʻe 30 ko ia he tafaʻaki ʻa Haʻateiho. Ko ia ʻe tepi ai ʻa Liahona ai. Tuku mai ki loto ki heʻene huka, tepiʻi, tukuʻi mai ki mui ki heʻenau kau fōueti. Pāuni mamafa ko ia ʻa Liahona. ʻAlu atu. Toe toʻo mai pē pulu, hūhū atu taimi ni pea mo ʻenau huka. Vaha Tupouniua. Ko Liunga ʻOfahulu. ʻOfahulu, ʻalu atu, ʻalu atu pē mei ofi ki he laini tataʻo. Mita ʻe 1 pē taimi ni ki he laini tataʻo. Feinga ke ʻohofi atu ai pē ki he laini tataʻo. Hā e lau e fakamaau. ʻIkai, teʻeki pē ke aʻu. Teʻeki pē ke aʻu. Liahona eni he mita he laini tataʻo pē ko ia ʻo Haʻateiho. Laku mai ki tuʻa. ʻAlu ki tuʻa, toe saiti mai ki loto. Liahona ki he laini tataʻo ʻo toe tataʻo. Toe tataʻo ai ʻa Liahona ia. Toe ʻunu hake he taimi ni ʻa Liahona ia ʻo 12, teʻeki ai ke lau ki ai ʻaka. 12 ki he 4, teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e ʻaka. Lolo foki e tangata lele ʻo mai ke tafaʻaki ko ia ki ha taha ʻo tataʻo. Pea naʻe lēsoni eni naʻe ʻange lua ne lele mai pē ka lele pulu ki he matolu. Ko ia kuo toe tataʻo ai ʻa Liahona, konga hono ua eni. Konga hono ua eni, miniti ʻe 30 fakaʻosi eni. Te tau fononga ai ko eni. Tau kau fakataha foki he fakamafola ko eni, ʻi Tonga Vision, ʻi he ʻinitaneti, stream, Paula Moimoi pea mo e Tonga Vision, fengāueʻaki mo e Broadcom Broadcasting, ʻi he live stream, pea foki ai pē mo e 87.5 FM, tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ni, pea mo e kōmiti, mo e poate liki, Tonga Maʻa Tonga. ʻAka fakahū, ʻakahi, haʻu māʻolunga, ʻo hū! Hua, tō atu, 14. ʻAlu hake ʻa e kai he taimi ni ʻo 14 ki he 4. Ko e tuʻu ia ʻa e kai ʻi he taimi ni, 14 ʻa Liahona, 4 Haʻateiho. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Toki kamata pē eni ʻa e konga hono ua. Foki mai ki he laini halfway, ke drop kick off mei ai ʻa Haʻateiho, tolopu māʻolunga atu, ʻalu atu, tō e pulu he mita ʻe 5 pē mafua ki ʻolunga atu ʻo ua. Toki toʻo mai he kapakau ko ia ʻa Liahona. Foki mai mo ia. Tukuʻi mai ki lalo. Tēkoloʻi atu pē he mita 20 pē. Tepi fika ʻuluaki ai he taimi ni ʻa Liahona. Tuku mai ki mui ki heʻenau kau fōueti ʻa Liahona. ʻAno tēkoloʻi toe toʻo e pulu, ʻalu atu pē mo e haafe ko ia ʻa Haʻateiho. Haafe ena Haʻateiho, tuku atu pē ʻi he mita ʻe 5 pē. ʻI loto he mita ʻe 5 pē. Tepi fika ʻuluaki ai pē heni ʻa Haʻateiho, ʻalu atu ai pē ki he laini tataʻo. Kae homo e pulu. Homo e pulu ʻi he laini tataʻo pē. Toe mole e foʻi faingamālie lelei ko ia Haʻateiho. Ngata au ko Nitani ʻOhuafi ena ʻe homo e pulu. Kae foki mai vaʻinga tautea. Tukuʻi atu ki tuʻa, ʻalu atu, ʻalu atu, ʻalu atu, ʻauti atu ki he mita ʻe 35. Meimei aʻu ki he 40. ʻE tepi ai ʻa Liahona ai. ʻAka lelei ʻaupito. ʻAka lelei ʻaupito naʻe fai. Kelekele lahi ʻaupito. Tepi ai ʻa Liahona, ʻalu atu e ʻuluaki tēkolo he taimi ni, faʻaki atu ki he kau tēkolo. Tuku e fai ki lalo, tēkolo fika ʻuluaki ai pē. ʻOfi hake mita ʻe 45 taimi ni, toe homo e pulu, ka kuo tauteaʻi he fakamaau ia ʻa Haʻateiho. Tauteaʻi he fakamaau ia Haʻateiho. ʻO e toe tekeʻi he tama tēkolo ia e tama ko ē ʻoku ʻi ai e pulu. ʻA ia ko hono fakafaingataʻaʻia pē. ʻAno tukuʻi atu ai pē ki tuʻa, ʻe Sione Valevale. Pe ko Tēvita Malunga. Timi ʻa Liahona. ʻO he taimi ni mo ʻenau kau fōueti paoni mamafa ko ia ʻa Liahona. Tuku mai ki lalo, ʻuluaki tēkolo ai pē ai, nau ʻosi aʻu nautolu ki he mita 30 ko ia ʻo Haʻateiho. Ka ʻoku ʻalu atu pē ʻenau kau fōueti he taimi ni. Nau kiʻi tukituki fakafōueti atu pē ʻa e ʻalu ko ia ʻa Liahona he taimi ni. Tēkolo fika ua. Tami hafe, haʻu ki he tautoʻa ki tuʻa. Malungahu. Saiti ki loto, toki mono mai ki heʻene senitā. ʻAlu ki he kapakau, ki he tuliki kae homo e pulu. Homo e pulu. Knock on. Naʻe ʻosi ʻi ai pē faingamālie. Naʻe ʻosi ʻi ai pē faingamālie ka kuo homo e pulu ʻo knock on. Kole ki Houma pea mo Hofoa, ka maʻu homou muster list. Tuku hifo ki lalo. Homou game list. Lea. Pulu ia ʻa Haʻateiho pē he taimi ni. Tepi fika ʻuluaki he taimi ni Haʻateiho, ka ko ʻenau ʻaka tautea nautolu. Tukuʻi mai ki tuʻa. Haʻu, haʻu, ʻikai ko ha ʻaka ia ki tuʻa. Toe hapo pē ia ʻe Haʻateiho pē ʻo haʻu ki muʻa. Tukuʻi mai ki lalo mita ʻe 30. Tepi fika ʻuluaki he taimi ni Haʻateiho. Haʻu ki he tapaʻi laine he taimi ni. Lele mai mo ʻenau kau lele pā 54. Ka kuo tauteaʻi ʻe he fakamaau ia ai ʻa Liahona. Tauteaʻi ʻe he fakamaau ia ʻa Liahona. He naʻe kiʻi māʻolunga. Tepi pē ia ʻe Haʻateiho he taimi ni. Tukuʻi mai ki mui. Haʻu pē mo ʻenau loka ko Semisemi Kaianuanu. Tuku hifo ki lalo ʻe Kaianuanu. Tame haafe mai. Hū mai taimi ni pea mo Lusi Tupou. Tali ai ʻa Luisi ʻo tuku ki lalo. Luisi, mono mai ki tuʻa ki heʻenau kau fōueti pea mo e tautuaʻā pē. Liahona eni, ʻoku ou tui ʻoku ou vakaiʻi ki he kau fōueti ʻoku nau tuʻu nautolu ki tuʻa. Ko e tautuaʻā eni ʻoku tui hū ko ē he taimi ni ʻi he loto fihi. Haʻu ki he tafaʻaki, tēkoloʻi mai pē ki tuʻa, ʻauti. Ka ʻoku foki pē ki loto. Toe pulu pē ia ʻa Haʻateiho. Tepi Haʻateiho. Tō mai heʻenau haafe he taimi ni. Hangatonu atu ai pē, tuku hifo ʻi loto he mita 5 he taimi ni ki he laini tataʻo ko ia ʻo Liahona. Haʻateiho ki tō ipo Tamiloi kae ʻohofi atu. ʻIkai pē ke ha faingamālie. ʻIkai pē ke ha faingamālie, tuku ki lalo. Laku ki tuʻa. Hangatonu atu he taimi ni. Loto kolo ni ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. ʻOhokai ai ʻa Haʻateiho kei taʻofi tuʻu mai pē Liahona. Mei honau loto kolo pē eni. Haafe ʻi sio mai ki mui. Paasi mai, haʻu ki tuʻa kuo ʻosi haʻu e tauhoa, haʻu ki he kapakau ki tuʻa. ʻOhofi ange eni, ʻohofi e tuliki toe kalo ki loto. ʻOhofi atu ai pē laini tataʻo, ʻo tataʻo. Aʻu ai ʻa Haʻateiho ki he laini tataʻo. Hangē kiate au ko ʻenau kapakau ko ia ko Hola ʻOtuafi. Ko ia naʻa ne fai e foʻi tataʻo. Josh Shine, Doctor Patrick, Jay Takataka Jim, Tonga Vision. Toe ʻunu hake taimi ni e kai ʻo Haʻateiho ʻo valu, ʻunu hake kai ʻo Haʻateiho ʻo valu. Teʻeki ai ke lau ki ai pea mo e ʻaka. Lelei e ngaahi fakataha ko eni ko hono fakapaʻanga kae pehē foki ki hono fakanaunau ʻo e feʻauhi ko ia e under 16. ʻOku fakamanatu atu. Teʻeki ke lau ki ai pea mo e ʻaka. ʻOku live eni he peesi Facebook ko ia ʻo e Tonga Vision. Pea share foki ia he YouTube. Fā, ʻa ia ko e ʻalu hake ʻo valu. Live, fakahangatonu atu ia mei he 87.5. Valu teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e ʻaka. Share atu ia ki he kau kāinga ʻi muli, kae pehē ngaahi ʻotu motu ʻe tahi. Lava ke nau mamata mai ki he vaʻinga ʻetau fānau, pea ʻoku ʻi ai foki e niʻihi ʻoku nau vaʻinga he feʻauhi ko eni, ʻoku nau lava mai nautolu pē mei Vavaʻu. Kae pehē foki ki ʻAkahi. Haʻapai, ko ʻEua. ʻAlu atu, ʻalu atu. ʻIkai ke hū e ʻaka ia. ʻOku nau ʻi muli, ʻoku nau ʻi heni. Hangatonu pē ka ʻikai ke aʻu. Ko ia, ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻa e kai he taimi ni, ʻalu hake pē ʻo valu. Valu ʻa Haʻateiho, 14 ʻa Liahona. Foki mai ki he laini hāfoi, tolopu mei ai Liahona. Toʻo lelei mai pē ia ʻe Haʻateiho. Leleʻi hangatonu mai he taimi ni mo e kau lele pulu fefeka ko ia ʻa Haʻateiho. Aʻu. Tuku mai ki lalo. Tepi fika ua he taimi ni ʻa Haʻateiho. ʻAlu atu ki loto. Haafe eni ʻa Haʻateiho eni. Lele mai mo e pulu, Luisi Tupou. Mate hifo ai, mita 40 eni, Luisi. ʻAlu atu, hū mai he taimi ni, pea mo ʻenau loka Seni Kaianuanu. Tuku hifo ai ki lalo, ʻalu hifo, mita ʻe 30 eni ʻoku nau ʻi ai he taimi ni ʻa Haʻateiho. Tepi fika fā he taimi ni, ʻalu ki tuʻa. Kei fute atu pē he taimi ni. ʻa e lele pulu ko ia ʻa Haʻateiho, ka ko ena kuo ʻosi held, tuku ki lalo, tēkolo fika 4. Tuku mai ki tuʻa kia Tatafu, toe ala hake ʻo knock on e tokotaha ia timi ko ia ʻa Liahona. Tepi, kei tepi pē Haʻateiho he taimi ni, ʻalu atu Haʻateiho, laini tataʻo pē ena, ʻalu atu, futi atu, ʻasi mai pulu ia mo e taha, ʻano pakiʻi ia he tokotaha timi ko ia ʻa Liahona ka ko e foʻi ripi ko ia ʻoku taʻefakalao ia, he naʻa nau ʻosi tokolahi nautolu ia ai. Tauteaʻi ai, toe tepi foʻou, seti ono foʻou pē ʻa Haʻateiho, ʻalu atu. Tuku hifo ki lalo, loto kolo pē eni kuo hoko ia Haʻateiho, ʻalu atu. Tuku ia tai pē ki he laini tataʻo, ka pehē fakamaau naʻe homo ia. Homo. Toe mole faingamālie lelei ai ʻo Haʻateiho ai. ʻOno tukuʻi atu pē ko e pulu ki he laini tataʻo, homo. Foki mai he taimi ni e pulu ke nau sikalamu ʻo mita 10 ʻa Liahona. Sikalamu ʻa Liahona mita 10, honau mita 10. Tau aʻu mai tautolu he taimi ni ki he meimei vaeuaʻanga mālie eni ʻa e konga ʻuluaki eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Kei taki ai ʻa Liahona ko e 14 ki he 8. 14 ki he 8 ʻa Haʻateiho. Tepi mai pē ʻa Liahona, haʻu he taimi ni e pulu mo ʻenau kau tautuaʻa, loka ʻeni ʻo ne toʻo mai pulu e timi ko ia ʻa Liahona. ʻE Kulisi Moli. Toe paasi mai ki tuʻa. Hū mai ai pea mo Kiunga, ʻOfahulu. ʻOfahulu, mate mai mo e pulu. Kae ifi e fakamaau ia. ʻIkai taʻe hoko atu e vainga, ko e kiʻi fakatokanga pē ki he tēkolo. Hoko atu e vainga he tēkolo ko ia ʻa Liahona. Liahona eni ʻoku kei lele mai, haʻu pea mo ʻenau kau fōueti he taimi ni, tuku mai ki lalo. Tēkolo fika 3. ʻAlu atu ki kō. Tukuʻi mai ki mui ʻe he fesi ko ia ʻa Liahona ia ʻe Malungahu. Haʻu, tō e pulu mafua ki he tafaʻaki ko ē ki kō. ʻAlu atu ʻo ʻauti ki tuʻa. ʻAuti ki tuʻa. Pulu ia ʻa Liahona ʻi pē, tepi ʻa Liahona ʻi he ʻauti ko ia. Ia, ka ko e pulu pē ʻa Liahona. Vaka, Fanguna, lī pulu ki loto, takai mai. Toʻo ia he kau fōueti, haʻu ai pē ki he tafaʻaki ko eni kau tautuaʻa. Hūʻi hangatonu, ʻalu atu, mita 30, mita 25. Tuku hifo ki lalo, Liahona he taimi ni ʻoku tepi, toʻo hangatonu atu, ʻalu atu hangatonu ki he loto kolo. Ko e hā e meʻa ʻoku hoko? ʻE tataʻo ai pē ʻa Liahona ia. Toe aʻu ʻa Liahona ki he laini tataʻo, tataʻo. Toe ʻunuʻunu hake kai ia ʻo Liahona ʻe ho 18. Teʻeki ai ke lau ki ai pea mo e ʻaka. Toe ʻa e ʻaka. Iviivi ʻaupito e timi ʻa Liahona, he ko e timi eni ʻe ua vaʻinga. Taha ʻi loto, taha ʻi tuʻa. ʻOku tau fetongi atu pē. Ngaahi lēsoni ena naʻa ke mātani mo mei he taimi mo. Hiki mai foʻi toko tolu kae toki toi mai foʻi toko valu mei mui. ʻAkahi ʻo hū. Toe ʻakahi ʻo hū. Toe laka leva kai ʻo 20 ki he 8. 20 ʻa Liahona, 8 ʻa Haʻateiho. Konga hono ua eni ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Foki mai ki he laine hāfoi. Foki mai ki he laine hāfoi he taimi ni ke drop kick off mai ai ʻa Haʻateiho. Neana Tatafu, tolopu māʻolunga. Aʻu hapo lelei mai pē mei he lalo kolo pē. Leʻo kolo ko ia ʻa Liahona toe foki hangatonu hake mo e tafaʻaki ki kō. ʻA ia ko e tafaʻaki kō, ko e tafaʻaki fakahihifo ia. Ko e fakamafola ʻoku tuʻu atu mei he tafaʻaki fakahahake ʻi he tuʻu ko eni. Toe taʻofi fakamaau ai ko e kiʻi paasi muʻa. Kiʻi paasi muʻa e timi ko ia ʻa Liahona. Ngali kiʻi faingamālie heni ki Haʻateiho ke nau kiʻi ʻoho kai e leva mei he mita 30. Lī ki loto ʻe Luis, kae pehē fakamaau ke toe foki pē. Toe lī foʻou pē. Luis Lī ʻe takai mai ki he toʻo pulu, kuo ʻosi vave ʻaupito hono ʻohofi ʻo Naia, tuku hifo pē ki lalo. Kei Haʻateiho pē. Tuku mai ki mui, ʻalu atu. Haʻateiho eni ʻoku nau kei tēkolo pē, kei maʻu pē Haʻateiho, nau tēkolo fika tolu he taimi ni, ʻalu atu pē mo ʻenau kofuti, hao atu e tokotaha. Tukuʻi mai, toe taliʻi pē ia, tēkolo fika fā ai pē ai. Tuku mai, feinga faʻo paasi ʻikai, kei Haʻateiho pē, hangatonu atu mo ʻenau kau lele pulu. ʻAlu atu pē eni ko e laine tataʻo pē homo e pulu ia, toe maʻu mai pē ʻe Liahona. Vave ʻaupito hono fakafoki mai ʻe Liahona e counter attack mai ko ia he pulu. Liahona he taimi ni ʻoku nau haʻu nautolu ia mo e pulu. Nau tēkolo fika ua kae ifi e fakamaau ia, ka kiʻi tau pē fakamaau. ʻOku kiʻi fakaʻaulolongo ko eni ifi ʻe ʻaha tautea ai, ko e tautea ʻe he fakamaau ia ʻa Liahona. Toʻo ai pē ia ʻe Haʻateiho, ʻikai ke toe meʻa. Tepiʻi hangatonu atu ai pē ai. Hū atu ki he loto kolo. Taliʻi ai, tuku ki lalo. Tō mai haafe, Luisi, mono ki tuʻa kae homo e pulu meʻa kakala. Toe maʻu pē ʻe Liahona. ʻOku Haʻateiho ia ki he veʻe laine tataʻo, ʻoku homo e pulu ia. ʻIkai ke nau toe lava nautolu maʻu e pulu. Ka kuo toe ifi e fakamaau mei ai, kiʻi taʻofi e vaʻinga, tokotaha timi ko ia Haʻateiho, ʻoku ne kei tokoto pē ʻi loto malaʻe. Naʻa fai ki ai ha kiʻi tokanga ki ai, hangē kiate au ko Tatafu. Ko ia ai ko e tuʻu ia e vaʻinga ia ʻi he taimi ni, ʻi fai e tokanga ki he taha e kau vaʻinga ko ia Haʻateiho. ʻOku kei ʻoatu e fakamālō lahi pē foki heʻetau ngaahi fengāueʻaki. Sio pē ko Patrick ena, toe tāna ʻi loto. Tau ngaahi fengāueʻaki pea mo e kōmiti liki Tonga Maʻa Tonga. ʻOku tau ʻi heni fakataha foki he fokotuʻutuʻu ko ia e feʻauhi ko eni pea mo Pita Vakauta Kakala, pehē foki kia Saia Penitani, pea mo e kōmiti mo e poate ko ia ʻa e Tonga Maʻa Tonga. ʻI hono fakahoko ko ia ʻo e feʻauhi ko eni ʻetau fānau taʻu 16. ʻOfa mai ā Lolo, ako e hingoa e kau leka. Mou toki fekauʻaki mai ʻaho ni ʻe kae tuku ke ke ʻilo koe. Pehē foki kia Paula Moimoi, pea mo e Tonga Vision. ʻE ʻoatu hangatonu eni ʻi he ʻata, ʻi he ʻinitaneti, ko e Tonga Vision. ʻE lava mamata mai ai. mamata mai, share, koeʻuhi ke tokolahi e kau mamata. Pehē foki e fengāueʻaki ia pea mo e Broadcom Broadcasting, lava ke ke toe mamata mai pē ai, share atu ki he tokolahi taha ʻo e kau ngaahi feleni ke mou mamata tokolahi mai ʻi heʻetau feʻauhi ko eni ʻoku fakahoko fakalotofonua ʻi hono poupou, pea mo hono teke ai pē e talēniti ʻo e fānau ʻi he sipoti ko eni, ko e ʻakapulu liiki. Ko eni ʻoku pau ke ʻomai ki tuʻa ʻa e tokotaha ko eni e kau vaʻinga ko ia ʻa Haʻateiho. Ka ko e konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai, fakamafola hangatonu atu ia ʻi heʻetau kau fakataha atu ai he houa ni, Tonga Vision, ʻi he ʻinitaneti mo e Broadcom Broadcasting, pehē foki he letiō 87.5 FM. Fakatauange pē ʻoku tau ʻinasi ai, ngaahi tapa kotoa pē ʻoku tau felongoaki ai. Lolo. Ke ʻomai pē mo profile ʻa e liki tuʻa. ʻO, ʻe. Teuteu hoko atu e vaʻinga, pulu pē ʻa Liahona, tepi mai Liahona mo ʻenau mita 10 pē, haʻu ʻenau kau lele pulu pāuni mamafa. Tuku mai ki lalo. Kei pulu pē ʻa Liahona. Tepi mai Liahona. Haʻu ki he tafaʻaki ko eni. Tafaʻaki fakahahake. Puke atu ai. ʻO ena kuo held. Tukuange, ʻalu e tepi. Fika 3. Tēkoloʻi ai. Tuku hifo ai ki lalo. Tuku mai ki mui, tēkolo fika 4. Haʻu hangatonu, ʻa tukuʻi māʻolunga mai pulu. Haʻu ʻo ova mai ki tuʻa. Te nau foki leva ki he tepi, ko e ʻai ʻoku ova ki tuʻa, ʻaka mei he mita 20, te nau foki leva sikalamu. ʻAi naʻe ʻaka naʻe ʻi tuʻa he mita 20, kae ova ki tuʻa, mahino leva ko e foki ʻo sikalamu he meʻa ko ē naʻe fai ʻaka. Ka ko e pulu ia ʻa Haʻateiho. Pulu ia Haʻateiho. Lī ki loto Haʻateiho he taimi ni, takai mai mo ʻenau loka he tafaʻaki ko eni ʻa Haʻateiho. ʻE Seni, Seni. Taliʻi atu ki lalo. Kei maʻu pē ia ʻe Haʻateiho, tepi. Tuku mai ki mui. Haʻu ʻalu atu pea mo ʻenau kau kei ʻaloha. Teisina. Pea mo ʻenau kau foueti pē. Taliʻi ai. Toe haʻu ki mui. ʻAlu atu, ʻo ʻohofi atu e laini tataʻo. ʻO aʻu ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Toe tataʻo ai ʻa Haʻateiho. Toe tataʻo ai ʻa Haʻateiho. ʻO Semisi Tukia. ʻOku ʻiloa pē ko Tiuke pē, ʻoku ui he kau vaʻinga ko Tiuke. ʻOku ʻasi he lisi ko Semisi Tukia. Ko ia ʻunu hake kai ko ia ʻo Haʻateiho he taimi ni ʻo 12. Mei he 8 ʻo 12 teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. ʻAkahi ʻe Seni, ʻakahi ʻe Seni ʻo ʻikai ke hū. Ko ia ʻoku ʻalu hake pē kai ʻo 12. 20 ʻa Liahona, 12 ʻa Haʻateiho. Tātaaʻi ʻene konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Talanoa Liahona, ki he 12 ʻa Hape. Foki mai ki he laine halfway ke tolopu kick off mei ai ʻa Liahona. Laine halfway ke tolopu kick off mei ai ʻa Liahona. Ki unga ʻo Fahulu. Kātaki ko Valevale. Ano tukuʻi atu ki he tafaʻaki ko ē kick off, ʻikai ke maʻu lelei ʻa e hapo ʻe Luisi. Homo e pulu ia. Mei hono nima ʻo knock on. Homo e pulu ia mei hono nima, knock on. Lea fakaʻosi. Manako Fua. Pulu ai pē ia ʻa Haʻateiho. Lī ki loto ʻe Luisi, takai mai ki he tafaʻaki ko eni. Taiti mai ʻa Liahona ia. Tuku mai ki mui ki heʻenau kau lele pulu ko ia ʻa Liahona. Lei, hala toko ua mo e kau lele pulu fefeka ko ia ʻa Liahona. Tuku atu ai pē ki lalo mita 20. Tuku atu pē ki lalo mita 20, ʻalu Liahona he taimi ni, toe tami hake tafaʻaki ko ē, foki ki loto. Tali ai, tuku ki lalo kei ofi atu pē, ʻalu atu pē ki loto he taimi ni, ʻi he veʻe laine tataʻo pē eni, ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Liahona, ofi atu ki he laine tataʻo. ʻIkai pē ke ʻi ai ha faingamālie. Kei maʻu pē, kei tepi pē Liahona. Tau tepi fika tolu eni taimi ni. Kiʻi tuku mai ki mui. ʻAlu atu ki he tuliki fuka. ʻAlu atu, ofi atu. Hangehangē kiate au ʻoku ʻalu atu, ʻikai pē ke aʻu. Hangē kiate au naʻe homo e pulu ia. ʻO ia ʻe sikalamu ʻa Haʻateiho ia. ʻE sikalamu ai Haʻateiho ia. ʻI honau mita ʻe 10, lī ki loto ʻe Luisi, takai mai ki tuʻa ko ia ʻe sikalamu. ʻAlu atu, pea mo ʻenau kau toʻo pulu he taimi ni, toʻo atu ia ʻe Seni. ʻE Luisi eni, Luisi eni toʻo, tepiʻi hangatonu mai pea haʻu hangatonu. Kātaki pea mo Neitani ʻOtuafi. Toe foki pē ki mui kia Seni. Seni, mate mai mo e pulu, ʻi he tēkolo, tuku ki mui. Luisi, ʻalu atu, ki he toenga ko eni kau fōueti mo e tautoʻa he taimi ni. Foki mai ki loto. Haʻateiho he taimi ni ʻoku kei ʻi ai pē vaʻinga. ʻI he mita 40 ko ia ʻo Haʻateiho pē. Luisi ki tuʻa, foki mai ki loto. Pea mo ʻenau kau fōueti ko Siale, ʻAlatini. Kei maʻu pē ʻe Haʻateiho. Tukuʻi atu ki muʻa. ʻAlu atu, ʻalu atu. Tukuʻi foki ki lalo. Liahona pē ʻoku nau maʻu e pulu. Liahona pē ʻoku nau maʻu e pulu ʻi honau mita ʻe 30. Takai mai ki he tafaʻaki ko eni ka ko e ifi atu eni taimi mei tuʻa. Ko e ʻosi ia ʻa e taimi. Ko e lava ia ʻetau ʻuluaki vaʻinga ko ia ʻaho ni. ʻO ikuna ia he timi ko ia ʻa e Liahona Old Boys taʻu 16. ʻAki e kai ko e 20 ki he 12 ʻa e timi ko ia ʻa e Haʻateiho Crusaders taʻu 16. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia ko ia ʻa e vaʻinga ko eni, lava ia. Te tau hoko atu ki he tau hono hoko, ʻa ia ko e tau hono hoko, fetaulaki ʻa e Houma Tigers, pea mo e Hofoa Turtles, taʻu 16 ai pē. ʻOku kei fakamālō ia ai pē foki ʻetau fengāueʻaki fakataha, pea mo Paula Moimoi, mo e Tonga Vision, lava ke ke hū ki he ʻinitaneti, ʻi he Facebook, ʻo maʻu ai ʻa e Tonga Vision, lava ke ke mamata ai ʻi he vaʻinga ko eni. Pea foki ki he Broadcom Broadcasting, lava ke tau kau fakataha ai ʻi he mamata hangatonu ʻi he ʻinitaneti. Maʻu ia ʻe Kiunga ʻo Pahulu, pea mei he timi ko ia ʻa Liahona. Vaʻinga lelei ʻaupito e tokotaha ko eni ʻaho ni. Fakamālō atu koe, ko e Pea ʻoku ʻi ai e fakamālō ai ki he fengāueʻaki, pehē foki ki he kōmiti mo e poate Tonga Maʻa Tonga. Tau kau fakataha he fakamafola ko ia ʻo e ʻaho ni. Saia Penitani pehē foki kia Pita Vakautakakala pea mo e kōmiti, mālō e poupou. Te tau kau fakataha atu he ngaahi uike ko eni ka hoko mai. Hauma. Mālō ʻaupito Huma. ʻI he tafaʻaki mataʻu ko eni ʻa e ngāue ke hou mai ka mou kau talifaki, ʻe ngāue ke hohoa e fakahema ko ia. Ei, kau talifaki ʻa hohoa, ʻoku mo fefine ia. Mālō Sila. ʻIo. ʻE kole atu ki he kau poupou ko eni fai hema ko eni tēniti. Ko e tafaʻaki ko ia, ko e tafaʻaki ʻe nofo ai e kau talifaki ʻa Hofoa. Fakamolemole ke fakatātā ange ia. Ia ʻa Hofoa, ʻena kau ʻōfisiale. Ko ia ko ʻetau ongo timi ia ʻoku nau ʻi heni he taimi ni. Timi ko ena Hofoa ko e timi iiki moʻoni. Timi ʻa Houma ko ia ʻoku vaʻinga ki he ʻaho ni, ko Titali ʻAhio, Lātū Fifita, Sione Huapango, ko Dunamis Fetokai, ko e kapiteni ia, Sione Tukulā, ʻAisea Ula, Kuaiva Veatupu, ko Saia Tupou, Nifai ʻEteaki, ko Tokomea Fanua, Talikavili ʻAholelei, ko Tapaʻau Halatanu, ʻAkuila Takataka, Lolenisi Tameifuna, Viliami Tukulā, pea mo ʻOnilei ʻEteaki. Ko e tokangaʻi mai e timi ko Toutai Kata, ko Petuliki Penitani, pea mo ʻAhio, pea mo ʻOfamafi. ʻAi ke, ko e tuʻu ia, ko e vaʻinga ʻi loto he taimi ni, ko e tafaʻaki fakatokelau, maluʻi ia he timi ko ia ʻa Houma, tafaʻaki fakatonga, ko e timi ia ʻa Hofoa. Timi ʻa Houma, ʻai nau toki lave ki ai, nau maʻu pē lalahi lelei e ongo timi fakatouʻosi. Timi ʻa Houma, ʻoku ou vakai ki ai ko e timi sino lelei ʻaupito e timi ʻa Houma. Timi ʻa Hofoa mei he tafaʻaki ko ē ki kō. Tukuʻi mai ki mui, haʻu e pulu ʻo tō, ʻalu atu ki mui ʻaupito ki he veʻe laini tataʻo, toki toʻo mai mei ai e taha kau lele pulu ko ia ʻa Hofoa. Foki mai mo ia. Tēkoloʻi mai he mita 20. Tēkolo ʻuluaki ai. Tēkolo ʻuluaki ai he taimi ni ʻa Hofoa. ʻAlu atu ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Tuku mai ki mui. Kae homo e pulu ia, ke te ona homo e pulu ia mei he timi ko Hofoa. Toe mole pulu ai, ʻa ia ʻe sikalamu ai ʻa Houma ia. Sikalamu Houma. ʻI he mita ʻe 30. Mita 25 ʻo Hofoa. Tafaʻaki fakahihifo ia ʻo e malaʻe. Tō mai he taimi ni, ʻalu atu pea mo hou mai he taimi ni, hangē tatau ko ʻAisea Ula. Tuku atu ki lalo. Tō mai pulu, laku mai ki tuʻa, ki heʻenau kau fōueti, pāuni mamafa ia ʻa Houma, lele pulu. Manatuʻi ko e kau lele pulu ko eni ʻoku ʻi ai ʻa Saia Tupou, ko Nīfai ʻEteaki, ko Tokomea Fanua, ko Talikavili ʻAholelei, ko Tapaʻau Halatanu mo ʻAkuila Takataka, ko e kau lele pulu fefeka ia ʻa Houma. Tuku atu ki loto. Kei tēkolo pē ʻa Houma. Tuku mai ki mui, nau ʻi he mita 20 he taimi ni, foki ki loto. Loto laine, loto kolo ʻoku hangatonu ki ai e ʻohokai ko ia ʻa Houma, ka ko ʻenau tēkolo fakaʻosi eni. Tēkolo fakaʻosi ena Houma. Tuku mai ki tuʻa ke fesi, ʻa ʻene kiʻi tamiʻi ka ʻikai ke lava. Toe homo pulu eni mei he nima ko ia ʻa ʻAisea. ʻAlu hifo ko ē ki heʻene ʻakahi. Kae ʻi homo pulu ia mei hono nima. Tō ko ē ʻikai ke tau lelei he pulu. ʻO toe mole e faingamālie ko ia Houma. 8.7 radio, 8.7.5 radio. Ko e George Sign, Doctor Patrick, pulu ia ʻa J Takataka Jim, Hofoa, Tonga Vision, pulu ia Tēvita ʻIsitolo. Kalia Production, Tēvita ʻIsitolo, lī mai pulu ki tuʻa, haʻu ki heʻenau kau fōueti tautoʻa ki tuʻa. Hū mai pea mo ʻenau senitā ʻe taha. Ko Fusituʻa Tavake. Tali ai, tuku ki lalo. ʻAlu atu pē ki loto. Toe foki atu ki loto, hū mai. Taliʻi pē fefeka ʻaupito e tēkolo ko ia Houma. Tuku hifo, foki ki tuʻa. Haʻu pea mo ʻenau kau fōueti he taimi ni, Fufuka. Tuku mai ki lalo. Tami hafe, foki ki loto pea mo Niu. Kae ifi e fakamaau, offside ʻa Houma. Offside ʻaupito ʻa Houma. ʻO ia kuo tauteaʻi ai kinautolu. Tauteaʻi ʻa Houma, holomui ki mui. Mākaʻi lelei mai pē ia ʻi he mita 40 mei Hofoa, ʻe ʻAtonio. Tuku mai ki tuʻa. ʻUnu ki loto, ke tepi mei ai. Fakamanatu atu ki he kau poupou. Tuku ange malaʻe ke ʻatā. ʻO nofo pē ʻi mui ʻi he Tepi ia ʻe ʻAtonio, ʻAtonio hangatonu atu. Taliʻi mai toko ua. Tuku kei fute pē ʻAtonio. Tuku hifo ki lalo, fesi ʻa Hofoa. Tuku atu e hafe ko ia Hofoa ko Tēvita ʻIsitolo. ʻIsitolo ʻoku ne kei lele pē ʻa Tēvita. Toki tolongi lōloa ki tuʻa ki heʻene loka. Fakalaka mei ai ki heʻene senitā ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Kia Solomone ka kuo homo e pulu ia mei ai, paasi muʻa pea homo, knock on ia. ʻO ia ʻoku mole e faingamālie ʻa Hofoa, pulu ia ʻa Houma. Pulu ia ʻa Houma. Sikalamu ko eni he mita ʻe 20, 25 ʻa Houma. Tafaʻaki fakahihifo ko ia malaʻe. Pulu ʻa Houma, lī ki loto ʻe ʻAisea. Takai mai ia ki tuʻa, kei puke tuʻu pē. Tuku hifo ki lalo. Tepi fika ʻuluaki ʻa Houma, tami hafe, mono mai ki mui ki heʻenau kau fōueti ko ia ʻa Saia Tupou, Nīfai. Kau fōueti lele fefeka ko ia ʻa Houma, tepi mai ki he tami hafe. Mono mai kae homo e pulu mei he nima ko ia ʻo Fetokai. Kae toe ofi atu ia he kau lele tuli pulu ko ia ʻa Hofoa ke nau toʻo e pulu ʻe ʻAtonio. ʻAtonio pē ʻoku ʻi ai e pulu ke tepi ʻuluaki ai pē ʻa Hofoa. Tepi mai ʻAtonio ki mui kia Tēvita. ʻAlu ki tuʻa ki heʻene tautoʻa. Ka kuo Taukakapa e pulu ka kuo maʻu pē ʻe Hofoa. Hofoa. ʻAlu e tafaʻaki ko, tafaʻaki fakahihifo pē ko e malaʻe, tafaʻaki fakatokelau Hihifo ni ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Hangē tau tautea ʻe he fakamaau ia ai ʻa Houma. Tepiʻi pē, ʻalu atu hangatonu pē. ʻIkai ke toe afe, ʻalu atu hangatonu pē. Feinga atu pē ʻa Hofoa ia ke nau ʻohofi e laini tataʻo. ʻI he tuliki fakatokelau Hihifo pē. Toʻo mai pē ʻenau kau lele pulu. ʻIkai pē ke toe tuʻunga faingamālie. Tuki ʻofi atu ai pē ia ai ka ko aʻu ki he tuʻunga kuo pehē ʻe he fakamaau, ko e lava ia ʻana. ʻA e tēkolo ko ia ʻa Hofoa. Tautea ia he fakamaau ia Hofoa, tepiʻi mai pē Houma mei heʻenau mita 5, tukuʻi hake ki he ʻauti ki tuʻa. Nau ʻunu mai ki he mita 30 ʻe tepi ai ʻa Houma. Tepiʻi tukuʻi hangatonu mai ki mui. Ula. Lele atu Ula, toʻo pulu ka kuo vave ʻaupito hono tauhoaʻi ʻOno. Tuku fai ki lalo. Tami hafe. Haʻu ki tuʻa ke nau kau matatolu pē. Fokomeʻa, Fanua. Mo e kau foueti. Foki ki loto, kau lele pulu eni, nau teleofi holo pē he pulu. Tuku mai ki tuʻa, haʻu lakulaku mai pē ʻo aʻu mai ki he fakatokolahi mai mo e kapakau ko ē mei he tafaʻaki ko, mei he tafaʻaki ko eni ʻa Sione Tukulā. Tuku fai ki lalo. Haʻu e laku pē. Haʻu e tafaʻaki ko eni. Ofi ʻaupito ko e laini ʻauti ko eni. Kei ʻalu atu pē mo e kau foueti ʻa Houma. Kae tepiʻi ia ka ke ne toʻo pulu kae maʻu ia he taimi ni ʻe Hofoa. Maʻu ia he taimi ni ʻe Hofoa. ʻUluaki tepi he taimi ni ʻa Hofoa. Monoʻi foki mui ki heʻene huka. Kae kehe, pulu he taimi ni ʻoku ʻi ai Hofoa pē he taimi ni. Kau lele pulu fefeka ko ē ʻa Hofoa ia. ʻAlu atu ia mo e toko tolu, toko fā. Tepi mai ki mui, ʻalu atu. Kau lele fefeka eni ʻa Hofoa ka kuo homo pulu. Homo pulu, kae toe tauteaʻi. Homo pulu pea toe tauteaʻi ia ʻe he fakamaau ia ʻa Houma. Feinga ke rip e pulu. ʻA eni ko ē naʻe homo e pulu, naʻe pehē fakamaau naʻe halu e pulu. Tepiʻi pē ʻa Tonio, monoʻi mai ki mui kia Tiu. Hangatonu atu ai pē ki he loto laini tataʻo, ʻo tataʻo. ʻO tataʻo, ʻuluaki tataʻo ia kuo fakahoko ia ʻe Hofoa. ʻUluaki tataʻo ia kuo fakahoko ia ʻe Hofoa. Fakahoko ia ʻe Kalisitiane Mafileʻo. Kalisitiane Mafileʻo ne fai e fuofua tataʻo ko ia maʻa Hofoa. ʻA ia ko e tuʻu he taimi ni 4 ki he 0. 4 Hofoa, 0 ʻa Houma, ʻikai ke lau ki ai pea mo e ʻaka. Ko e ʻaka, ʻAtonio. Mangatu ʻAkahi ʻalu atu ʻo hū. Kuo toe ʻunu hake ʻa e kai ʻo ono ki he noa. Ono ʻa Hofoa, noa ʻa Houma, kamata ia ʻo e kai he vaʻinga ʻi he tuʻu ʻuluaki pē eni. Foki mai mei he laine halfway ke fai mei ai e tolopu kikofu. ʻA ia ʻoku kiʻi tuai e foki mai ʻa Houma ki he laine halfway ki he kikofu. Fakamanatu atu pē tau hū ki loto ʻi he kau talifaki, fakapuke fou he faingamālie penalty. Toko ua pē he taimi ʻe taha. Ko e vave ʻa Tupu, tolopu kikofu maʻa Houma. Toki tau fetongi pē ki loto ʻi he taimi ʻapiʻapi. Mālō. ʻAlu ʻo tolopu lōloa ki loto, ʻalu e pulu ʻo tō, mafua, teka, teka pē ki he loto laine tataʻo. Teka pē ki he loto laine tataʻo, ʻalu ia ʻo ʻova ia ki he laine mate. Ka hangē kiate au naʻe kei ʻi ai pē ia. Naʻe kei loto pē ia. Naʻe kei loto pē ia. ʻA ia naʻe 25ʻi ko e foki mai leva ʻo tolopu lalo kolo pē ʻa Hofoa. Kapau naʻe ʻova ko ʻenau haʻu hangatonu pē ki he halfway. Ka ko ena naʻe ʻikai ke ʻova ia, naʻe toki 25ʻi pē ia. Tolopu mai mei loto kolo. Hapo lelei atu pē ia Houma mei he mita 30, foki atu ai. ʻEnau kau lele pulu mei ai. Tuku mai ki lalo. Foki atu ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Kau lele pulu fefeka ko ia ʻa Houma. Taliʻi pē, mita ʻe 20 eni ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. ʻOku pehē fakamaau naʻe kiʻi homo ia. Naʻe ʻi ai kiʻi homo ia he pulu mei he timi ko ē ʻa Houma. ʻO ia toe mole ʻa e faingamālie ko ia ʻa Houma. Sikalamu ʻa Hofoa. Toko 10 pē ʻoku taʻu 14, 15. Toko fā ia 20, 21. ʻAi fakapulipuli Hofoa, ʻai mo vavaha mai paka. Laku mai ʻo aʻu mai ki he kapakau ko ē ki tuʻa ko eni ʻa Hofoa heni kei lele mai pē haʻu, haʻu, haʻu. Hangatonu mai hono tēkoloʻi, tuku hifo ai ki lalo. ʻA e kapakau ko ia ʻa Houma. Tauteaʻi he fakamaau ai ʻa Houma, ko e ke tukuange pulu ke fai mo ʻalu ʻa e vaʻinga ko ia ʻa Hofoa. Saia Kioa. Senitā ko ia ʻa Hofoa. Kae kehe, tukuʻi mai ia ki tuʻa ki he laine ʻauti. ʻE tepi ai ʻa Hofoa ai. Tepi ʻa Hofoa he mita 30 ko ia ʻo Houma. ʻAtonio, tepi e pulu, monoʻi hifo ki mui kia Saia. Mo e kau foueti, nau hū atu ki loto, he tafaʻaki ko eni. Foki mai ki mui. ʻAlu atu pea mo Viliami, Vaikona. Kei lele pē he taimi ni ʻenau kau lele pulu. Hofoa eni takai ki he tafaʻaki blindside ko ē ki kō, ko Tēvita ʻIsitolo hafe, ʻohofi atu e laine tataʻo. ʻIkai, ʻikai pē ke ʻi ai ha faingamālie, homo e pulu ia. Ko ia ʻe toe mole faingamālie ko ia ʻa Hofoa. Pulu leva ia ʻa Houma. Pulu ia Houma. Facebook ko ia Tonga Vision. Paula Muimui. YouTube. ʻOku share atu ai. ʻOku live foki ia he Letiō 87.5. Lava ke share atu ia ke mamata mei ai kau kāinga mei motu, ʻo pehē foki ki muli. ʻI ai e niʻihi eni ʻoku nau vaʻinga he feʻauhi ko eni, ko ʻenau haʻu mei Vavaʻu. Pea mo Haʻapai ʻo fakafolau mai he mātuʻa ke ō mai ʻo kumi moʻui he ako. Kae pehē foki ʻenau ngaahi talēniti. Hoko atu e vaʻinga ko e pulu ʻa Houma he taimi ni, Houma eni ʻoku nau kei ʻohoʻoho kai mai pē mei he honau mita ʻe 30. Kau fōueti pāuni mamafa eni ʻoku nau ʻohofi mai ai. Haʻu he taimi ni e laku. Ko Iva. Foki ki loto. Pea mo ʻenau kau fōueti, kau tautoʻa ʻoku nau haʻu fakataha pē ʻi he taimi ʻateki. Mono pē ki tuʻa. Kau fōueti eni ʻa Houma, tēkolo fika 4 eni. Haʻu ki tuʻa ki he tautoʻa. Tuʻu ʻalu hifo. Paasi atu ko ē ki tuʻa kae homo e pulu ia. Homo e pulu ia mei he timi ko ē ʻa Houma. Meia Nifai. Toe mole e faingamālie. Toe tauteaʻi leva he fakamaau ai ʻa Hofoa. Offside, ē? Pale ua, 3000. Pale tolu, 2000. Pale fā, 1000. Kae pehē foki e ngaahi pale foaki kiate kinautolu outstanding performance he feʻauhi. Kamata ia hono filifili pē mei he ʻaho ni ke vaʻinga na Pulu ʻa Houma, tuku ia atu pē ki tuʻa ki he tafaʻaki kiko. Ala tō ʻauti lelei atu ki he mita 30 ko ia ʻo Hofoa. ʻAuti ki he mita 30 Hofoa. Tafaʻaki malaʻe fakahihifo. Fakatonga Hihifo eni. Tafaʻaki fakatonga Hihifo pea kuo fili ai pē ʻa Houma ke nau sikalamu. Media, Facebook, ʻa Paula Moimoi. Ke share atu ia, ko e peesi ko Tonga Vision. Tuku mai ki mui, haʻu ki he tautoʻa. Fakatokolahi mo e leʻo kolo mei ai, haʻu ki heʻene senitā ki tuʻa. ʻIa Huapango, tali atu ki lalo, foki ki loto. ʻAlu atu pea mo ʻAisea, ʻAisea eni ʻoku kakalo atu ki loto kolo, tali atu ki lalo. Tuku mai ki tuʻa ki he senitā ki tuʻa, kalo he toko ua, toe feinga atu pē. Tali ai, ʻi he veʻe laini tataʻo pē eni, mahalo ko e mita 5 ki he laini tataʻo, tuku hifo ai. Kei Houma, kei Houma pē. Tuku ʻi lōloa mai ki tuʻa, haʻu e pulu. Toki toʻo atu ia mei loto mālie ia malaʻe. Feinga ke ʻalu atu ka kuo ʻosi tōmui, kuo ʻosi vave ʻaupito e ʻaofi mai ʻa e tifeni ʻa Hofoa. Ka kuo homo e pulu ia. Homo e pulu ia ʻo Māʻulalo taukaha ko eni ke ne tokoni kiate kitautolu, ki heʻetau fānau. ʻI ai ha niʻihi ʻoku hoko fakatamaki ai, ʻoku nau ʻi heni he pēniti ke lava tokoni atu kiate kimoutolu. Ke ʻosi pē ʻetau feʻauhi, ʻe ʻikai ha taha ʻe lavea ʻaupito. Pulu ʻa Hofoa. Tēvita ʻIsitolo. ʻAlu atu e pulu ki muʻa, toe homo e pulu ia mei hono paasi atu ko ia ʻi he leʻo kolo kia Fatai. Ka ko e konga ʻuluaki eni ʻoku tau kei ʻi ai pē. Konga ʻuluaki eni ʻoku tau kei ʻi ai pē. Kei taki ʻa Hofoa ko e 6 ki he 0 ʻa Houma. 6 ʻa Hofoa, 0 ʻa Houma. Konga ʻuluaki eni ʻoku tau ʻi ai. ʻA ko e vaeuaʻanga mālie eni konga ʻuluaki ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Hū ki loto, toʻo pē he tama hafe, hangatonu. ʻAlu atu, ʻalu atu pē ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. ʻAlu atu pē mei he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Ko ʻAisea Ula. Pē hafe ia. Atu ai pē. ʻE lava. ʻAlu atu. Tapu ʻe hau kona, ue ko e nōmolo pē Lue. Hū e ʻaka ko ia Houma, ʻalu hake e Naukai ʻo 6, māhanga taimi ni, 6 ki he 6. Ngāue. ʻOni mai, ʻoni mai Saia. Manga mai. ʻOku lelei e pulu haʻu mai ia. Hai. Hei, hei. Unu mai ki muʻa ki he 10. Unu mai ki he 10. Ko ia. Piki mai Saia. Lelei mai. Puke lelei, puke lelei e pulu. ʻAlu Saia. Manga mai, manga ki muʻa, ʻoua toe laku. ʻAlu. Haʻu, haʻu. Haʻu. ʻA toe holomui ki he ngaahi taika. ʻUnu tifeni. Tifeni. Sevi, ko e tau e taha, mau lava pē, ē? Tifeni. Ko ia toe mole faingamālie ko ia Houma. Pulu ia ʻa Hofoa ʻi heʻenau sikalamu. Kapau naʻa mou teuteu mai māhina ʻe taha. Fekau pē mo Houma. Sikalamu ʻa Hofoa, tuku mai ki mui kia ʻAtonio, mono mai ʻAtonio, fakatokolahi mei ai ʻene leʻo kolo. Kia ʻIsileli, fatai, taliʻi ai. Toe mono mai pē kia ʻAtonio, ʻAtonio ʻoku haʻu atu. Toki tuku mai ki tuʻa ki heʻene senitā ko ē ki tuʻa, kia Saia Mahe, Saia Mahe ki he tuliki ʻo tataʻo. Ko ia toe ʻunu hake kai ko ia ʻo Hofoa. ʻUnu hake kai ʻo Hofoa he taimi ni ʻo 10. Mei he foʻi tataʻo mālie, foʻi lakulaku maʻa ko ia naʻe fai ʻe Hofoa. ʻO aʻu ai ʻa Siosaia Mahe ki he laini tataʻo ʻo tataʻo. Ko ia toe ʻa e ʻaka, ko ʻAtonio pē te fai ʻaka. Toe ʻa e ʻaka, ʻAtonio ke ne fai e ʻaka maʻa Hofoa. Manga atu he taimi ni ʻakahi, ʻikai ke hū e ʻaka ia. Ko ia ʻoku ʻunu hake pē kai ko ia ʻo Hofoa, ʻo 10 ki he 6. 10 ʻa Hofoa, 6 ʻa Houma. ʻO e tuʻu ia ʻa e kai. Foki mai ki he laini hāfoi. Foki mai ki he laini hāfoi ke drop kick off mei ai ʻa Houma. Laini hāfoi ke drop kick off mei ai ʻa Houma. Tolopu nounou atu pē ʻi muʻa, nau mafua hake pulu. Toʻo lelei mai pē ʻa ʻAtonio. Tolongi mai ki tuʻa ki heʻene senitā ki tuʻa naʻe toki tataʻo ʻa Saia. Taliʻi ai, tuku ki lalo. Tepi fika ʻuluaki eni ʻa Hofoa. Toe tuku mai ki tuʻa ki heʻene kapakau ko ē tafaʻaki ko eni, kia ʻAtonio. E timi ko ia ʻa Hofoa. ʻAtonio ʻe ua. ʻAtonio ʻe taha he kapakau, ʻAtonio ʻe taha ena ʻi he fesi. Tuku hifo ki lalo, kei Hofoa pē he taimi ni. Toʻo mai, tepi ki loto. ʻAlu atu ena ʻo kau fōueti, kau tautuaʻā pē ena. ʻI tamiloi pē ʻa Justin Fuafuka kae lele. ʻAlu atu. Tali ia tuku ki lalo. ʻAlu hake pē eni ʻo hake ki he mita ʻe 40. Mole pulu ia ki houma. Kuo fakafoki ki ai ʻe he fakamaau. ʻA ia ko e ʻosi pē ʻe Tepi. Foki leva Tepi ʻa houma ia. Tepi pē, haʻu pē mo e tami hafe. Tali fakafoki mai ki mui, tuku mai ki he hafe, mita hafe. Pauʻanga mālie ko ia malaʻe, halfway. Tautea ʻe he fakamaau ia ʻa Hofoa, ko e tali māʻolunga, toe ʻunu ki mui, mita 5, mita 10. Tautea eni ʻa houma. ʻO atu ki ai he taimi ni e fesi. Pea tuku ia atu ki tuʻa. ʻAlu atu ʻo ʻauti. ʻAuti eni ki he mita 40 ko ia ʻa Hofoa. ʻA ia te nau tepi ai. ʻA ia te nau tepi ai, ko houma, tuku mai ki tuʻa. ʻAlu atu, mo ʻenau kau fōueti, kau tautoʻa. ʻIkai pē ke ʻi ai ha faingamālie lelei ai. Ko e mole pulu ia ki Hofoa, ko e paasi muʻa. ʻIkai? Sikalamu, ē? Sikalamu ia ʻa Hofoa, ʻoku ʻi ko e nokoni ʻa houma. Kei konga ʻuluaki pē ʻoku tau ʻi ai he taimi ni, tātāʻi pē konga ʻuluaki. Kei taki heni ʻa Hofoa, ko e 10 ki he 6 ʻa houma. Toʻo hangatonu mai pē ia ai ʻe Saia. Hangatonu mai mo ia, tali ia ʻe tuku ki lalo, tepi atu ia ʻe Tēvita ʻIsitolo ki he toenga ko eni kau lele pulu. Haʻu hangatonu pea mo Justin Fukofuka. Tali ia ʻe tuku ki lalo, nounou ʻi hake pē kia Saia. Saia hangatonu atu, ʻunu atu ʻa Saia taimi ni mei he senitā. Nau lele ʻi he taimi ni he tautoʻa. Pea mo e toenga ko e kau fōueti. Pea ko Palanite. Makai Palanite ia ʻi loto. Mo e kau fōueti. Tuku mai ki tuʻa. Haʻu, haʻu. ʻAtonio eni ʻoku kei lele mai pē toki tolongi mai ki mui tō e pulu. Nau taufetuli mai ki ai toʻo hake ia ʻe Saia. ʻAlu atu e tapaʻi laine pē eni. Tapaʻi laine pē eni ʻoku taliʻi mai toko ua toko tolu. Teʻeki ai pē ke ʻauti. Kuo toki ʻauti. ʻAuti e tēkolo ko ia. Pulu ia ʻa Houma. Pulu ia ʻa Houma. Haʻu. ʻAlu atu e taimi ni ko Hofoa he taimi ni ko e pulu, Nio. Tuku ia atu ki tuʻa ki heʻenau kau senitā. Feinga mai ki loto pea mo Saia Tokai. Timi ia ʻa Hofoa he taimi ni. Mono mai ki mui kia Kalisitiane. Pea mo e toenga ko ia ʻo ʻenau kau fōueti. Kei Hofoa pē he taimi ni. Ko e ifi e taimi mei tuʻa. Ko e mate pē eni ko ʻene mālōlō ia. Houma ka Saia, homo e pulu mei hono nima. Pea ko e mālōlō ia e konga ʻuluaki ʻo e tau ko eni ʻa e Hofoa Turtles mo e Houma Tigers, tau 16. Kei taki heni ʻa Hofoa ko e 10 ki he 6. 10 ʻa Hofoa, 6 ʻa Houma. Miniti ʻe hoko mai, tau toki fetaulaki ki he konga hono ua. Ka ʻoku fakamālō ia pē foki eni ʻetau fengāueʻaki pea mo e kōmiti poate ʻa e Tonga Maʻa Tonga. Pea foki kia Paula Moimoi pea mo e Tonga Vision ʻi he live stream ko ia ʻinitaneti. Fengāueʻaki fakataha pea mo e Broadcom Broadcasting. Pea pehē foki ki he Tonga Vision, Paula Moimoi mo e Tonga Vision. ʻI heʻetau fengāueʻaki fakamafola hangatonu ʻo e Poate Liiki Tonga Maʻa Tonga. Tau fengāueʻaki vāofi heni pea mo e fokotuʻutuʻu ko ia kōmiti, fokotuʻutuʻu ko ia feʻauhi, Pita Vakautakakala, pea pehē foki kia Saia Penitani, ʻi he fengāueʻaki tau kau fakataha atu ai he houa ni. Ngaahi momeniti siʻi mei heni, te tau toe hoko atu ʻi he konga hono ua. Taki ʻa Hofoa, 10, 6 Houma. Mālō lahi Haʻatafu, fakamālō ki Haʻatafu ko hilo ʻenau talangofua. Mālō Haʻatafu, loto māʻulalo. Ke lau ko e hakeʻanga lotu mo e talangofua ʻaupito. Mālō e poupou mai. Mālō e poupou, kau poupou, fakamolemole. ʻI afo ko ena e fusi. ʻI afo ko ena e fusi, kole ke kau poupou fakamolemole. Mou nofo pē mui ʻi afo. Tuʻunga pē ke fakamālanga au pē, ʻi ʻōfisiale. Kole loto ʻi afo. Mālō ʻaupito. Mālō ke kau poupou ko eni e loto. Poupou pē ko e timi, fakahoko pē ʻenau lea lelei kia kinautolu. Lea ngaahi lea tangata ko e teʻeki ai. Kau poupou eni ʻa Vaotuʻu ʻo nau fakameʻite ʻi loto malaʻe. Maʻu lelei pē he laivi. Kau poupou ʻa Vaotuʻu, timi ʻa Vaotuʻu mo Fāfā. Kau poupou eni ʻa loto ko eni nau fakameʻite. Hame. Hame ko eni maʻu pē ho game list ki he ʻaho ni, Hame, kātaki ʻo tuku mai, ke maʻu ia ʻe he mītia ke fakamafola atu. ʻA ke tau ia. ʻOku tau fakamālō ki he kau tangata ko eni, nau loto māʻulalo ke nau fakapaʻanga mo fakanaunau ʻa e feʻauhi ko ē ʻa e fānau he ʻaho ni, ʻi he PCC Tonga, ʻe Freeman's, Siomai Printing, KSP Printing, ʻe Fifita Electrician, Pole ʻo Builder, 87.5 Radio, nautolu ia ʻoku nau fakamafola atu laivi ʻetau vaʻinga he ʻaho ni. Fakamālō atu ki he Soft Sign, ko e Doctor Patrick, J Takataka Chin, Tonga Vision, ʻo Paula Moimoi, Kalia Production, ʻe Liufau Finance, ʻo e Five Star. Ko e J Takataka Gym, ʻoku fiemaʻu hoʻo fānau ke nau fakamālohisino, ʻoku loto māʻulalo e tokotaha ko eni, ʻo Jimmy Teufaiva. ʻE ʻoatu ki ai hoʻo fānau ke ʻi ai e polokalama ʻoku nau fakahoko ʻi he uike kotoa pē. ʻOsi ʻi ai mo e niʻihi e fānau e ngaahi timi ko eni ʻoku nau kau ki he ngaahi polokalama ko ia, taʻe totongi pē. E timi foki ʻa Houma ʻoku nau fakamālohisino mo nautolu ki ai, taʻe totongi, ʻi he J Takataka Gym ʻi Teufaiva. ʻOku fakaafeʻi moutolu e ngaahi kalapu under 16, ʻoku fiemaʻu ke kau ki he ngaahi polokalama ko eni e strength and condition e J Takataka, ʻoku taʻe totongi pē hoʻomou kau ki ai. Fakamālō foki ki he Josh Sign, koeʻuhi ko ʻene loto māʻulalo ka ne tā e ngaahi pena ʻa e ngaahi kautaha, kae pehē foki e feʻauhi. ʻOku tui ʻe maau atu ia he uike kahaʻu, ʻe kau atu ia he kau tēniti. Fakamālō foki kia Doctor Patrick, koeʻuhi ko ʻene loto māʻulalo, kae fakaʻatā hono taimi he ʻaho ni pea mei heʻene ngāue ʻi falemahaki, ʻene kaungā kau fakataha mo kitautolu ke tokangaʻi ʻetau fānau. Tafaʻaki fakametikolo. Fakamālō foki ki he Tonga Vision mo e Kalia Production. ʻO nau fakamafola atu live e vaʻinga ko eni ʻi he social media, he peesi Facebook. Kapau ʻoku ke loto ke ke sio ai mo share atu ki he ngaahi maheni, ngaahi fāmili, ko e kāinga ʻi motu pea mo tuʻapuleʻanga, ʻoku maʻu ia ʻi he peesi ko eni, pea mo e ʻoku nau share atu foki ia ʻi he YouTube. Fakamālō foki ki he kautaha langa ko ia Pōleʻo, nau loto māʻulalo ke nau donate ʻi he feʻauhi ko ia ʻo e fānau under 16. Talitali fiefia ai pē kimoutolu ke tau hoko atu ʻetau kātoanga e ʻakapulu ko ia e malaʻe ʻakapulu liiki mei he malaʻe Vainī eni. Malaʻe ʻakapulu ena Vainī, ko ia ʻoku tau ʻi ai he ʻaho ni, ʻi he fakaava ko ia e toʻu ʻakapulu liiki ʻa e ngaahi timi taʻu 16 eni ʻoku tau lolotonga ʻi ai he taimi ni. Tau hono ua eni e ʻaho, fetaulaki ʻa e timi ko ia ʻa Houma Tigers pea mo e Hofoa Turtles. Tuʻu he kai he taimi ni, kei taki pē foki ʻa Hofoa, ko e 10 ki he 6, 10 ki he 6 ʻa Houma. Drop kick off ʻa Hofoa pē mei he laine halfway. ʻAtonio, nau maluʻi he taimi ni e tafaʻaki ko ia ki tokelau, maluʻi mai ʻe Houma ʻa e tafaʻaki ko ia ki fakatonga. ʻUluaki tēkolo he taimi ni ʻa Houma, nau kamata mai mei heʻenau mita ʻe 30, tafaʻaki fakahihifo ko ia ʻo malaʻe. Tēkolo fika ua. Ka naʻe tauteaʻi he fakamaau ia ai ʻa Hofoa. ʻIkai ke nau ʻunu ki he mita ʻe 10 ʻa e tifeni. Toe ʻakahi mai pulu ia ʻi he tautea ko ia, ofi mai ki he laine halfway. ʻA ia ʻe tepi ai ʻa Houma mei he halfway. Tuku mai ki mui ki heʻenau kau fōueti, ʻalu atu ki loto. Pea mo Saia Tupou, tuku hifo ki lalo. Toenga kau fōueti ko ia ʻa Houma. Tuku mai ki mui, ʻe pē ke ʻi ai ha faingamālie, ʻalu atu. Tēkolo hono ua ʻa Houma. ʻAlu ʻi tafaʻaki ko ia ki kō. ʻE atu pē mo Saia Tupou, tuku mai ki mui. ʻAlu atu pē ʻa e vaʻinga ko ē ʻa Houma he taimi ni. ʻUnu atu pē ki he mita ʻe 20. Ke nau tepi ai, fika fā, tuku mai ki mui. Kei maʻu pē, tuku hifo ai ki he mita 20. Tēkolo fika fakaʻosi, tēkolo fakaʻosi ʻena homa. Lī atu ki he fesi, homo e pulu ia mei hono nima knock on. Mole e faingamālie lelei ʻo homa. ʻE sikalamu ai ʻa Hōfoa ia. Sikalamu ʻa Hōfoa heʻenau mita 30. Tuʻu hafe ko eni ko Atonio ʻene ʻū hafe maʻa Hōfoa. ʻI he pulu ki mui, takai mai ia ʻi he tafaʻaki mo Kalisitiane Mafileʻo. Aʻu pē mo Kalisitiane, tuku mai ki mui. Aʻu atu vave ʻaupito aʻu ki ai, toenga ko e kau fōueti kia Sosaia Tokai. Tokai, tuku mai ki mui. Haʻu, hū atu ki loto pea mo Fukofuka, Fukofuka. Toe mono mai pē ki mui, kau haʻu pē ʻo aʻu mai ki he ʻauti ki tuʻa. ʻO ʻauti mai e vaʻe ki tuʻa. ʻO ʻauti mai vaʻe ko ia ki tuʻa ʻo fakaʻosi, ʻo Malakai. Tokoni faiako foki ʻa Houma, ko e kau tolo fefeka foki ʻa Mataika, taʻu mai ko ē. Ko e talo pē ko ē ne mālie ʻo lavea ai pē ia kae toe Lie Houma. Ilifia ai pē ia he hoa kae toe maʻu. Ko e taha foki eni ʻo e fakafofonga Tonga ni he liki. ʻOku kei siʻi ʻaupito. Toʻo mai ʻa e ʻAkuila. Tali atu ia ʻe Nio homo pulu. Pulu ia ʻa Hōfoa. Pulu ʻa Hōfoa. Tama fakaʻekeʻeke ko eni tuʻa. Ko e fina e fesi he timi ko eni ko e maʻu he taʻu mai ko ē. Ko e talo mo hiki ko ē nofo vātuʻu. ʻIkai ke toe maʻu faingamālie ia. Lī ki loto, ʻalu atu ia pea mo Kalisitiane. Mono ki tuʻa ki heʻenau tautoʻa, hū hake ai pea mo Tokai. Sosaia Tokai, tali ia ʻe Tukilalo. Timi ʻena Hōfoa ʻoku kei ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Tepi, ʻalu ki tafaʻaki ko ē kia ʻAtonio. ʻAtonio, saiti, saiti, kei saiti pē. ʻAlu atu. Kei hao pē. Hao pē, hao pē, ʻo aʻu ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. Aʻu ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. ʻAtonio Halasima. ʻE aʻu ki he laini tataʻo, toe tataʻo ai ʻa Hōfoa ia. Unu hake kai ʻo 14, teʻeki ai ke lau ki ai pea mo e ʻaka. 14, teʻeki ai ke lau ki ai pea mo e ʻaka. Ko Ocean of Light ʻoku ngofua pē ai e hipi ia, kelo. Pea ko e ʻosi mali ko ē tau 16 ke ke ako pē ko ē. Toe ʻa e ʻaka ko ia ʻe toe ʻaka pē ʻa ʻAtonio. ʻOsi pē tataʻo ʻa ʻAtonio, toe ʻaka pē. Toe ʻaka ia ʻe Nio, ʻikai ke hū e ʻaka, ko e ʻalu hake pē kai ʻo 14 ki he 6. 14 ʻa Hōfoa, 6 ʻa Houma. Ko e tuʻu ia ʻa e kai he taimi ni. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Miniti ʻe 30 eni fakaʻosi ʻo e tau ko eni. Kei talitali eni ke foki mai Houma mei he laini tataʻo. ʻAi kiʻi laulau pē timi ʻa Houma. Kae hoko mai e vaʻinga. Foki mai ki he laini halfway. ʻE tolopu kick off mei ai ʻa Houma. Feteaki e tolopu maʻa Houma. ʻAno tolopu māʻolunga mai e Fanua, haʻu ki mui ki he leʻo kolo ko ia ʻa Hofoa. Saiti mai pea mo e pulu, tali ia tuku ki lalo mita 30 eni ʻo Hofoa pē. Tepi fika ʻuluaki mai ai, haʻu ki heʻenau kau fōueti lalahi. Tali ia ai, tuku ki lalo. Hofoa pē eni ʻoku kei ʻi ai e pulu. ʻAtonio, monoʻi hifo ki mui ki heʻene kau fōueti pē eni kau lele pulu, tele ofi pē he tafaʻaki. Tali ia tuku ki lalo, Siua. Takai mai ki he tafaʻaki ko eni, tali. Kei maʻu pē pulu ʻi loto. Monoʻi hake ki heʻene kapakau ki he tafaʻaki ko eni. Kei kakalo atu pē, kakalo atu pē ka ko e fakamaau kuo ʻosi puke, held. Saia, tepi pulu mei ʻAtonio, ʻalu ki loto. ʻIsitolo. ʻAlu atu pē tafaʻaki ko eni, kei kakalo mai pē ʻIsitolo. Kei kakalo pē, Tēvita, ʻIsitolo. Feinga ke ne paasi ki tuʻa, ka kuo tēkolo fakaʻosi. Houma. Kakalo mai pulu pea mo e pulu he tafaʻaki ko eni. ʻAkuila Takataka ia. ʻOku hangē ʻoku kiʻi lavea e taha timi ko ia Hofoa. Lele mai he taimi ni tafaʻaki ko eni. Kei Houma pē. Mai tokotaha timi ko ia ʻa Hofoa ʻoku tangutu ʻi loto malaʻe ʻoku fai ki ai e tokanga. Kiʻi taʻofi e vaʻinga he taimi ni. Fakamālō lahi pē foki ʻetau kei kau fakataha mai. Fakamafola ko eni. Fakafou atu ʻi he 87.5 FM. Pehē foki kia Paula Moimoi, ʻo e peesi ʻa e Tonga Vision, ʻi he Facebook pea mo e YouTube. Tau kau fakataha ʻi he ngāue ko eni, fakataha pea mo e Facebook ʻa e Broadcom Broadcasting, toe ʻoatu pē ai ʻa e fakamafola ko ia ʻo e tau ko eni ʻo e ʻaho ni. Ko ia fakatauange pē ʻoku tau felongoaki lelei fakamafola ia, ka ʻi he fengāueʻaki ia pea mo e tokoni ʻa e poate ko ia pea mo e kōmiti ʻa e Tonga maʻa Tonga. Pule ʻo e feʻauhi ko Pita Vakauta Kakala, pea pehē foki he fakamālō ki he poate, ʻoku ʻi heni ʻa tau ngāue fakataha foki he tau fengāueʻaki, pea mo Saia Penitani, pea mo e kōmiti, fakamālō lahi he tau kau fakataha ʻi he fakafaingamālie ʻo e fakamafola ko ia ʻo e feʻauhi ni. Kei taʻofi pē vaʻinga. Teʻeki ke u laveʻi pe ko hai ʻoku fai ki ai e tokanga he timi ko ia ʻa Hofoa. Hangē kiate au pe ko Kalisitiane. ʻEnau kau tangata vaʻinga fefeka ko ia e fōueti ʻa Hofoa. ʻEua. ʻI ai e niʻihi e ngaahi fānau e ngaahi timi ko eni ʻoku nau ō mai ʻo ako mai ki Tonga ni, ka ko kinautolu ia pē mei Haʻapai. Ka ko ia ʻoku kiʻi taʻofi siʻi e vaʻinga he taimi ni Hofoa. Ko e man of the match ko ia e keimi ʻuluaki he kau e vahaʻa. Ngalingali pē ʻe fai ha fetongi, ka ʻi he taimi ni ʻoku teʻeki ai ke mahino. Man of the match e Kileka pē mei Haʻapai. ʻIo, ko eni kuo mahino ia ʻe fai fetongi. Ngalingali ʻe tuku mai pē ki tuʻa, Kalisitiane, hangē kiate au ko ia ia. Fakamālō foki kia Doctor Patrick. Ko e loto māʻulalo ke ke ngāue he ʻaho ni fakamahaki. Ka ne haʻu ke tokoni mai ki heʻetau fānau. ʻE fetongi ia ʻi loto ʻe Solomone Tavake. Hū atu ki loto ʻa Solomone Tavake. Fai hono fetongi. Naunau, fakapaʻanga feʻauhi ko eni ka lava fakahoko. Fakamālō atu ki he Five Star, e Liufau Finance, e Kalia Production, Tonga Vision, Paula Moimoi, J Takataka Gym. Kae kehe hoko atu e vaʻinga he taimi ni, pulu ia ʻa Houma. Houma, lolotonga tepi he taimi ni, mono mai ki mui ki heʻenau kau fōueti. ʻA Houma ai pē. Hū atu ki loto pea mo ʻAkuila. Tuku hifo ki lalo. Kei ʻalu pē Houma taimi ni, ʻa e foʻi feinga toʻo e paasi ka ke maʻu lelei, ofi mai ia ʻe Hofoa. Toʻo mai ia ʻe ʻAtonio. ʻAtonio Halasima, maʻa Hofoa. Kei fute mai pē ʻo toki mate mai ki he mita 30. Taha eni e kau tangata vaʻinga mālie ʻaupito timi ko ia Hofoa. Mono mai ki mui kia Saia. Taliʻi ai. Offload mai pē ki he tafaʻaki ko eni. Offload mai ʻenau kau fōueti pē e pulu. Ia Tokai, Falase Tokai. Mate atu mo e pulu ai. ʻI he veʻe laini halfway. Tuku hifo ki lalo. Mono mai ki mui. ʻAlu atu pē mo ʻenau kau fōueti. Foʻi pāuni mamafa. Kau mata tolu ko ia ʻa Hofoa. ʻAlu ki he tafaʻaki ko e kiko. Tuku hifo ki lalo, ʻAtonio, tapiʻi pē pulu, ʻalu ki he tafaʻaki ko e tuʻa. Kia Saia, Kioa. Ka kuo pehē fakamaau, hangehangē naʻe ʻi ai ha maumau lao ai, paasi muʻa nai. ʻO ia ko e sikalamu faingamālie eni ʻa Houma. Sikalamu faingamālie ia Houma. Fakamālō foki ki he TCC, koeʻuhi ko e ngaahi naunau ko eni ʻoku nau ʻomai ke tokoni ki heʻetau feʻauhi. Ko e ngaahi badge ko eni, ngaahi kolo fakamolū, tokoni ke ʻoua ʻe lave e kau leka ʻi heʻenau ofi atu ai pea mo e lele pulu. Houma. Ka pehē ki he ngaahi pulu ʻa Houma. Lī ki loto ʻe ʻAisea, takai mai ki mui. ʻAisea, toʻo mai pulu, haʻu ki mui kia Kuiva. Tolongi lōloa mai Kuiva ki tuʻa ki heʻenau kau tautoʻa he taimi ni. ʻOsi aʻu atu e tauhoa ia. Haʻu mai nai ko ē ki he senitā kia Fifita mo e kau senitā kuo ʻosi vave ʻaupito hono tauhoaʻi ʻona ia. Toe foki ki loto. Haʻu he taimi ni ki loto, pea mo Saia Tupou. Kau fōueti ko ia ʻa Houma. Toe tauteaʻi he fakamaau ai ʻa Hofoa. Ko e offside, ʻikai ke mita 10. ʻUnu mai ki ai ʻa Tokomea, ʻAno, tukuʻi māʻolunga mai ki tuʻa. ʻIkai ke ʻauti. Hapo lelei atu pē ia ʻe Saia Niu. Saia Niu, kapakau ko ia ʻa Hofoa. Toʻo e pulu. Tepi tami hafe taimi ni ʻa tami hafe ʻAtonio kae toi. ʻO ia kuo tauteaʻi he fakamaau ia ʻa Hofoa. Toʻo atu pē ia he taimi ni. Saia. Saia Tupou. Saia Tupou eni ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni maʻa e timi ko ia Houma. Monoʻi mai pē ki mui kia Fanua, ʻAno, tukuʻi māʻolunga mai ʻe ʻAkuiva Veatupu. Haʻu e pulu ʻo ʻauti mai ki tuʻa. Kuiva eni ʻoku ʻi ai pē pulu he taimi ni timi ko ia Houma. Kau playmaker ia Houma. Mono mai ki mui kia Saia. ʻAlu atu, pampa e toko taha, toko ua. Kapita ke kiʻi tuku hifo e kau tuʻu ko eni. Pea aʻu ʻa Houma ki he laini tataʻo. Ka ko tataʻo ʻa Houma. atu ki he ola ʻetau vaʻinga. Tataʻo ʻa Houma. Hangē kiate au ko e foʻi tataʻo ko eni ʻa Houma. ʻOku kiʻi vakai atu ki he mata ko ia kau vaʻinga. Ngalingali ko Saia pē naʻe aʻu ki he laini tataʻo. ʻIkai, Saia pe ko ʻAkuila. Kau tangata ia ʻoku nau hanga pukepuke mai fōueti e timi ko ia ʻa Houma. ʻUnu hake ʻa Houma he taimi ni ʻo 10. Teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. ʻAlu hake ʻo 10 ʻa Houma, 14 ʻa Hofoa. 10 ʻa Houma, 14 ʻa Hofoa. Teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. Kei toe pē taimi, kei toe pē taimi, kei faingamālie pē ki he tulikai ʻa Houma, ka ko e toe ʻa e ʻaka, toe ʻa e ʻaka, Kuaiva, ne fai ʻaka. Kuaiva. Fotu e pulu. Hanga atu e taimi ni ʻAkahi. ʻAlu atu. Afe atu ki loto. ʻIkai ke hū e ʻaka. ʻOku ʻalu hake pē kai ʻo 10 ki he 14. 10 ʻa Houma, 14 ʻa Hofoa. Kei toetoe pē taimi ia. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. E fetaulaki ko ē, ko e tau kasete ai pē eni. ʻOsi pē eni pea tau hoko atu ai pē ki he tau lahi. Ko e tau lahi ʻoku fetaulaki ai e timi ko ia Haʻakame Broncos pea mo Haʻatafu. Timi ko ē Haʻatafu mo Bronco mo Haʻakame te na tau lahi. Kae kehe. Mei he laini halfway, ʻAtonio, tolopu kick off maʻa Hofoa, tolopu ʻalu atu e pulu. Teka atu ki he mita ʻe 20, toe knock on ia ʻa Houma ia. Knock on ia ʻa Houma ia. ʻI he feinga ko ē ke toʻo e pulu. ʻOsi toʻo e pulu ia, teka atu he kelekele. ʻO punou mai ko ia hangē kiate au ko Veatupu. Ne punou mai ko ē ke toʻo e pulu. ʻO toe homo e pulu ia mei hono nima, knock on. Nau sikalamu. Sikalamu ko eni he mita ʻe 20. Sikalamu he mita 20 ko ia ʻo Houma, tafaʻaki fakahihifo e malaʻe. Pulu ʻa Houma. Pulu ʻa Hofoa kātaki. Pulu ʻa Hofoa. Pulu ʻa Hofoa. Toʻo ia ʻAtonio, takai ko ē ki he tafaʻaki ki kō. Tuku hifo ki lalo, ka kuo tepisi ʻuluaki ai ʻa Hofoa, Hofoa. Tuku mai pulu ki mui, kei lele pē, ʻalu atu mo Saia, tuku hifo ki lalo. Nau ʻunuʻunu mai pē he taimi ni ki he ofi atu pē ki he laini tataʻo, loto ʻene mita 10 he taimi ni. Tuku mai ki mui, ʻalu atu, hanga tonu atu ki he laini tataʻo, ʻikai pē ke aʻu, kei feinga pē Hofoa. Hofoa eni he laini tataʻo pē eni, toʻo hake ʻo feinga ke tukuʻi atu, ka ʻoku ʻikai pē ke faingamālie, toe homo pulu ia mei hono nima, ʻo knock on. Knock on ia Hofoa. Knock on ia Hofoa, toe mole ʻenau faingamālie ai. Foki mai ki he mita 10. Foki mai ki he mita 10 ke nau sikalamu ai. Foki mai ki he mita 10 ke nau sikalamu ai, pulu ia ʻa Houma. Lī ki loto, ʻasi mai pulu ia he tafaʻaki ko eni pea mo ʻAkuila. ʻAkuila, tukuʻi mai ki muʻa, aʻu, haʻu. Taliʻi atu ki lalo. Kei toʻo mai pulu, ko Houma he taimi ni ʻoku nau foki mai nautolu ia mo e pulu mei honau mita 10. Tuku hifo, nau kei fepukeaki ai. Kei maʻu pē Houma, haʻu ki tuʻa. Haʻu ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni, Saia. Saia Tupou, taliʻi ai, tuku ki lalo. Tuku hifo ai ki he tafaʻaki. Foki ki loto. Ki he tautuaʻa. Tuku ki tuʻa, ki he tautuaʻa eni ʻa Houma eni ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Ka kuo ʻosi vave ʻaupito pē mo e tau hoa ia ʻa Hofoa ki ai. Tuku hifo pea mo Veatupu. Tuku hifo ai ki lalo. Tali ia e tuku ki lalo. ʻUnu mai he taimi ni ki he mita 40. ʻA Houma pē. Foki e tafaʻaki ko ē ki kō. Veatupu eni, lele mai Veatupu. ʻAlu atu, haʻu ʻosi hapo lelei atu he leʻo kolo ko ia ʻa Hofoa mei he tafaʻaki ko eni ʻIsileli Fatai. Takai ia ʻIsi ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Mono hake ki ʻolunga. Ki heʻenau kau tautuaʻa ai pē. Ka kuo tali ia ʻo ʻalu ki he ʻauti, ʻo ʻauti. ʻAi ka te, lele mālie ʻaupito eni fai ʻe Hofoa e tafaʻaki ko ē, ka neongo fakaʻosi ki he ʻauti. Ka ko e pulu ia ʻa Houma. Laine mita 40 eni ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Mita 40. Pulu mai ki mui, tuku mai ki tuʻa, Kuila. Tuku mai ki he tautuaʻa he taimi ni, senitā. Kau senitā eni fakatokolahi ki ai pea mo e leʻo kolo. Houma eni he taimi ni ʻoku ʻi ai. Tuku hifo ki lalo. Lātūfifita, toʻo mo e pulu. Tepi ʻuluaki mai ki he tafaʻaki ko eni. Haʻu e pē ki heʻene kapakau ko eni. ʻŌ! Hekea fakataha pē mo e tau ʻa e tēkolo. Toe tuku mai pē ki tuʻa. Tuku mai pē ki tuʻa, ko e tali fakatuʻutāmaki. Kuiva eni. Kuiva, tuku mai ki tuʻa ki he laine ʻauti. Tuku mai ki tuʻa ki he laine ʻauti. ʻE tepi ai ʻa Houma, ʻe tepi ʻa Houma. Tuli. Ko ia tepi ai pē ʻa Houma ʻi he tafaʻaki ko eni. ʻOhofi atu, ʻohofi atu. ʻAlu atu ki he laine tataʻo. Tuku hifo ki lalo ʻo tataʻo. Toe pē mita ʻe 1 pea aʻu ki he laine tataʻo. Aʻu ki he laine tataʻo. Toe pē mita 1 pea aʻu ki he laine tataʻo he taimi ni. Kei maʻu pē ʻa e pulu. ʻOho kai he taimi ni ʻa Houma. Tuku hifo ki lalo. Ko e hā e lau e fakamaau? ʻIkai. ʻIkai pē ke aʻu. Kae homo e pulu ia. ʻIkai ke aʻu kae homo e pulu. Toe foki mai pē ʻa Houma ki mui, kae sikalamu mai ʻa Hofoa. Sikalamu ʻa Hofoa honau mita 10. Sikalamu ʻa Hofoa honau mita 10. Tātaaʻi pē mo e taimi. Tuʻu hono ua eni e vaʻinga, kei taki pē ʻa Hofoa, ko e 14 ki he 10 ʻa Houma. ʻOku ʻi ai pē faingamālie ʻa Houma ʻi he tuʻu ko ē e taimi. ʻAi ke ʻalu e lau ki tuʻa Hofoa, Saia. Saia, feinga ke ne saiti, saiti he tokotaha. ʻAlu atu toko ua, puke ai. Puke ai tuku ki lalo. Mita 20 he tafaʻaki ko ē ki kō. Ko e ifi e fakamaau. ʻA ka te u ʻoku ʻi ai ha fetongi. ʻIkai, ʻi ai fetongi. Hoko atu e vaʻinga ia. Kei Hofoa pē. ʻAlu atu pē ki tuʻa he tafaʻaki blindside ko ē ki kō. He tafaʻaki ki kō, tafaʻaki fakahihifo e malaʻe. Foki mai kia Atonio, haʻu ki heʻenau kau fōueti. Hofoa he taimi ni ʻoku ʻi ai e pulu, ʻi he mita 40 ko ia ʻo Hofoa pē. Tepi ki he tafaʻaki ko ē ki kō ʻe ʻIsitolo, mo e toenga ko ē kau fōueti. Mono mai ki mui kia Atonio. Tukuʻi māʻolunga ʻaupito ʻe Atonio ia ki tuʻa, ʻi he tafaʻaki laine ʻauti ki tuʻa. ʻAlu atu e pulu ʻo ʻauti ki tuʻa. Pulu ai pē ia ʻa Hofoa. Tepi ai pē ʻa Hofoa mei he mita 40. Mono mai ki mui kia Saia. Pea mo e toenga ko ia ʻo e kau tautoʻa pea mo e fōueti ko ia ʻa Hofoa. Tepi hake ki ʻolunga. ʻAlu atu hangatonu pea mo Fuofuka. Fuofuka, taliʻi ai. Tepiʻi vave pē. ʻUnu mai ki mui. ʻAlu atu ai e pulu pea mo Kalisitiane, ʻoku fakatokangaʻi ʻoku toe ʻasi pē ʻa Kalisitiane ʻi loto. ʻOfi atu pē laini tataʻo. Sio ki ai e fakamaau ke fakapapauʻi. Tataʻo. Tataʻo ai ʻa Hofoa. ʻA ia kiate au ko, ʻa ia ko ʻeku lave ʻanenai. ʻOku fakatokangaʻi ʻanenai ko Kalisitiane naʻe taki mai ki tuʻa. Ka ko eni ko ia ʻoku toe foki atu pē ko eni. ʻO toe fakahoko e foʻi tataʻo ko eni. Pea ko eni ʻoku toe tokoto pē he loto kolo. Ko ia ʻoku kiʻi taʻofi ʻa Vaʻinga, taimi ni ka fai ʻakahi ʻa Atonio ʻo hū. ʻAkahi ʻo hū, ko ia ʻoku ʻalu hake pē Kaia ʻo Hofoa ʻo 20. ʻAlu hake ʻo 20 ki he 10. 20 ki he 10, ko e tuʻu ia ʻa e kai. Tuʻu ia ʻa e kai he taimi ni. 20 ʻa Hofoa, 10 ʻa Houma. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai, tātaaʻi pē mo e taimi. Tolopu kick off atu mei he laine haafe ia Veatupu. Tuku atu ki he tafaʻaki ko ia Hofoa. Kakalo mai he taimi ni pea mo e haafe ko ia Hofoa. Kei kakalo mai pē, kakalo mai pē. Aʻu mai ʻo toki taliʻi atu ʻa Tevita ʻIsitolo. Tevita ʻIsitolo, haafe ia. Tuku mai ki lalo. Veʻe laine haafe. Tepi, Atonio, monoʻi hake ki ʻolunga kia Fuofuka. Kiʻi saiti pē ka ne fakatohala pē ka hangatonu atu. Tuʻu atu ai pē ki lalo. Atonio eni ʻoku tami haafe atu. Haʻu ki mui, ki heʻenau kau fōueti pē ko ia ʻa Hofoa. ʻAi pē fakamaau naʻe kiʻi knock on ai. Kiʻi knock on ia ʻa Hofoa ai. Toe mole faingamālie ko ia ʻa Hofoa. Pulu ia ʻa Houma taimi ni. Pulu ia ʻa ʻAisea. Ula maʻa Houma. Lī ki loto, tolongi lōloa mai e takataka ki tuʻa ki heʻene kau tautoʻa he tafaʻaki ko eni. Taliʻi atu ai, tuku ki lalo. ʻA e leʻo kolo ko ia ʻa Houma. ʻE toʻo hake pē ia, toʻo hake pē ia ai ʻe ʻAkuila. Feinga ke ne lele atu. Ka ko eni ʻoku kei puke pē ʻAkuila e pulu. Laine haafe. ʻUnu mai kia Veatupu. Tukuʻi mai ki he laine ʻauti. Tō pulu ia toe mafua pē ki loto. Nau aʻu atu ki ai. Toʻo mai ai ʻe Saia mei he laine tataʻo ko ē mei he mita 10 ko ia ʻa Hofoa. Naʻe te au naʻe kiʻi knock on ia. Pea ʻe ʻunu atu ai pē ʻa Houma ia ʻo sikalamu he mita 10. Hangē ko e tuʻu ʻa e kai, 20 ʻa Hofoa, 10 ʻa Houma, ko e tuʻu ia ʻa e kai he taimi ni. Lī ki loto, toʻo hake ia he tafaʻaki ko eni ʻe Saia. Saia, ʻohofi mai tuliki, haʻu, ʻikai pē ke ha faingamālie. Kei maʻu pē ʻe Houma. ʻIkai pē ke aʻu, ʻikai pē ke aʻu ʻa e pulu, tuliki ko eni. Kole ki he kau poupou ʻa Houma, fakamolemole kiʻi tangutu pē ka lava e tama fakamatala ki siʻi ke tau. Pea ke, kei Houma pē, ʻohokai atu pē tuliki ko eni. ʻIkai pē ke aʻu. Tuku mai ki mui, ʻalu atu pē mo Takataka. ʻIkai pē ke ʻi ai ha faingamālie ai. ʻAkuila, tuku mai ki mui. Feinga ke nau ʻohofi atu, ko e tuʻu ko eni ko e mita 1 pē ki he laini tataʻo. ʻIkai pē ke ʻi ai ha faingamālie lelei ai ʻo Houma. ʻOsi ai ʻenau tēkolo. Ko ia ko e fetongi eni ʻa e pulu he tēkolo. ʻI taimi ʻe vaʻinga ai, ʻai kiate au ko e tokotaha pē timi ko ē ʻa Houma ʻoku kei tokoto ai pē ʻi loto malaʻe. ʻIkai ke ʻi ai ha kiʻi tokanga ki ai. ʻOatu pē fakamālō ki he ngaahi tokotaha ko eni. Nau angalelei ka nau hanga fakanāunau mo fakapaʻanga e feʻauhi ko eni, 16. ʻOatu fakamālō ki he. Ko ia ʻoku kiʻi taimi ʻe vaʻinga ai ka fai e tokanga ko ia. Tau kau fakataha atu he fakamafola ʻo e houa ni. Fakatauange pē ʻoku tau felōngoaki lelei pē, pea mo e Josh Sign, ko e 87.5. Poleʻo Builder, Fifita Electrician. Ko ia ʻe pau ke fetongi mai ʻa e tokotaha ko eni timi ʻa Houma. Kae fetongi atu ki loto. Ko Freeman's, pea mo e kautaha fetuʻutaki ʻa Tonga, PCCU Golf. Fakamālō kia moutolu koeʻuhi ko hoʻomou angalelei. Pau ke fetongi kae hoko atu e vaʻinga. Hoko atu e vaʻinga he taimi ni. ʻOsi e tepi ko ia ʻa Houma. Tepi fika ʻuluaki mai he taimi ni ʻa Hofoa mei honau laini tataʻo pē. ʻUnu mai, Saia, haʻu ki he mita 10, mate mai ki ai. Tepi ki mui kia ʻAkuila, haʻu ʻAkuila ki tuʻa he tafaʻaki ko eni. Hū mai he taimi ni pea mo ʻenau kau, mo e tama haafe ko Tēvita. Mate mai ki he tafaʻaki ko eni pea mo Fuofuka. ʻAlu atu, ʻalu atu he taimi ni, Fuofuka ʻoku kei lele pē, kei lele pē. Tuku hifo ki lalo. Haʻu he taimi ni pea mo Tēvita ʻIsitolo. Tuku mai ki lalo, ʻalu atu pea mo ʻAtonio. Monoʻi mai ki mui. Tuku hifo ki lalo. ʻAtonio, Hofoa ʻoku kei lele pē he taimi ni ʻenau tēkolo. ʻAlu atu ki tuʻa ki he tafaʻaki ko ē ki kō, ʻoku ʻi ai ʻa Saia. Siosaia Mahe. Monoʻi hake ki heʻene leʻo kolo, ka kuo pehē ʻe he fakamaau naʻe hangē naʻe kiʻi monoʻi ki muʻa. ʻO ia kuo mole e faingamālie ko ia ʻo Hofoa ai. Kapakau ko ia he tafaʻaki ki kō, ko ʻAtonio ʻAho. Fakamālō atu foki ki he kautaha fetuʻutaki ʻa Tonga, TCC. ʻE sikalamu ʻa Houma ia. Sikalamu ʻa Houma ia honau mita 40. Poti fakamolū ko ia ʻi he Sikalamu ʻa Houma honau mita 40. Ke tokoni ki he feʻauhi ke ʻoua naʻa lavea ʻetau fānau. Lī mai ki mui, toʻo mai ʻa ʻAkuila. Haʻu ki tuʻa ki he tautoʻa he taimi ni. Toe foki ki loto. Pea mo e fesi ko ia ʻa Houma, takatakai ni ʻoku ne tepiʻi mai. Tolongi lōloa mai ki tuʻa. Aʻu ʻo taliʻi mai ki tuʻa, ʻikai ke ʻauti. Held ai pē ai. Tuʻu hake Titali, tepi ki mui. ʻAlu atu he taimi ni pea mo Takataka. Tuku hifo ki lalo. Kei ʻalu pē he taimi ni kau fōti, Saia Tupou. Taliʻi atu ia ʻi he mita 40, mita 30 eni ʻoku nau ofi atu kia Houma he taimi ni, mita 30 eni ʻo Hofoa, tuku mai ki mui. ʻAlu atu pea mo Fetokai. Tuku hifo ki lalo. Kei maʻu pē ʻe Houma, ʻa e foʻi ʻakahi ia ki muʻa ʻe Veatupu. ʻAlu atu ki heʻene kapakau ko ē ki kō, tō pulu mafua, ʻalu ia, ʻalu ki he ʻauti, ʻo ʻauti. ʻA ia naʻe tō pē foki loto ʻalu ai ki he ʻauti ki tuʻa. ʻA ia ʻe tepi ʻauti pē ʻa Hofoa. Ka ko e ifi ia ʻa e taimi ia. Ko e ifi ʻa e taimi ia ko ʻene lava ia ʻa e vaʻinga ia ʻo e tau kasete ʻo e ʻaho ni. Kuo ikuna ia he timi ko ia ʻa Hofoa. ʻAki e kai ko e 20 ki he 10 ʻa Houma. Ko ia te tau teuteu atu ai pē heni ki he tau lahi ko ia ʻo e ʻaho ni, ʻo e fetaulaki e timi ko ia Haʻakame pea mo Haʻatafu. Tau 16 eni, tau kau fakataha atu ai. Fakamālō ai pē foki eni ki he kōmiti ʻo e feʻauhi kia Pita Vakauta Kakala, pehē foki kia Saia Penitani pea mo e kōmiti, pea mo e poate ko ia ʻo e Tonga Maʻa Tonga. Fakamālō ai pē foki heni heʻetau fengāueʻaki ko eni pea mo Paula Moimoi mo e Tonga Vision. Te ke lava mamata mai ʻi he ʻinitaneti, ʻi he Facebook pea mo e YouTube. Muimui mai he vaʻinga ko eni ʻoku tau lolotonga fononga ai he taimi ni. Pea pehē foki ki he Broadcom Broadcasting, ʻe lava pē ke ke toe mamata mai ai he Facebook ʻa ʻetau vaʻinga ko ia ʻoku fakahoko ko ia he ʻaho ni. Tau teuteu atu ai pē ki he tau lahi ko ia ʻo e ʻaho. ʻA ia ko e fetaulaki ko eni ʻa Haʻatafu pea mo Haʻakame. Ko e ngaahi timi Hihifo pē ʻoku nau fakaʻaliʻali ko ia he ngaahi vaʻinga ko eni. Pea ʻoku ʻi ai pē tui mo e fakatauange pē ʻoku tau felōngoaki lelei, ʻe fakafou ʻi he ʻinitaneti, fakafou ʻi he letiō, ʻo fē feituʻu ʻoku ke ʻi ai, fakatauange pē ʻoku tau kau fakataha. Mālō ʻaupito e Hofoa, Mahoua, vaʻinga fakaholo mamata. Lele kotoa, lele! Vaʻinga fekaukaua. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito Houma, vaʻinga fakafoʻofa. Tau lahi ko e ʻaho ni, ʻoku ʻamanaki ke veipā ai ʻa Haʻatafu Hakautapu pea mo Haʻakame Bronco. Ko e ongo timi pē foki ko eni naʻa na fainolo he feʻauhi toko hiva ko ia ʻa e Maui Fusi Fonua naʻe fakahoko he ngaahi māhina naʻe toki maliu atu. Naua na fakaava e tau lahi ko ia ʻo e feʻauhi ko eni ʻa e Maui Fusi Fonua pea mo e Tonga Maʻa Tonga ʻa e ʻaho ni. Mālō ʻaupito. Mou ngāueʻaki mai pē tafaʻaki ko eni ki homou kau talifaki. Tafaʻaki ko eni mou ngāueʻaki pē homou kau talifaki ko ena. Ngata ki Hakautapu, ko e kau ʻōfisiale, ʻoku fiemaʻu ke haʻu ki he tēniti, kau ʻōfisiale ke toko fā pē. Toko fā pē ʻoku fiemaʻu ke haʻu ki he tēniti he kau ʻōfisiale, ko e toenga, ngāueʻaki mai e ngaahi tēniti ko ia ʻo homou kau poupou. Haʻatafu. Kau ʻōfisiale ʻoku fiemaʻu ke tau tēniti ko e toko fā pē. ʻŌfisiale pē toko fā, ʻoku fiemaʻu ke nau ʻi heni homou tafaʻaki homou kau talifaki, mo e kau talifaki pē toko fitu. Toenga fakafeʻiloaki kimoutolu fakamolemole, ʻoku ngāueʻaki mai pē ngaahi tafaʻaki ko ia malaʻe, ke mou poupou mai mei ai. Fakamanatu atu ki he kau poupou, ʻikai ngofua ke ke ʻalu ki loto he maea ko ena. Ko e ʻōfisiale pē ʻo e timi ko ia mo e fakamālō ʻaupito. mo e tokotaha vaʻinga ʻoku fuofua ke lue holo ʻi loto ai, pea mo e kau tali pulu. Fakamālō ki Haʻatafu koeʻuhi ko ʻenau talangofua, talu ʻenau talangofua ʻaneuhu ki he ngaahi tuʻutuʻuni ko ia ʻetau tunameni. Pehē foki ki he ngaahi kalapu ko ē ʻoku nau ʻosi lava atu ʻenau vaʻinga ʻaneuhu. Mālō Haʻakame. Ngāueʻaki ʻe Haʻakame e faʻahi ko eni. Kau talifaki mo e ʻōfisiale pē ʻe toko fā. Kole atu ki he ongo fakamaau laine. Hoko atu ʻetau vaʻinga ʻi he ʻaho ni, ko ʻetau aʻu mai eni ki he tau lahi ʻo e ʻaho ni, hono fakaʻilongaʻi ko ia ʻa hono fakaava e toʻu vaʻinga liiki ʻo e 2020 mo ʻetau fānau taʻu 16 eni ʻoku tau ʻi ai ʻi he taimi ni. Ko e ongo timi ʻoku vaʻinga ko e Haʻakame Broncos pea mo e Haʻatafu Hakautapu. Ko ia ʻoku tau vaʻinga fakataha ko ia ʻi he ʻaho ni. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e teunga e ongo timi, teunga ko eni e timi ʻa Haʻakame ʻoku maau ʻaupito. ʻA ʻenau lanu maroon mo e tapa engeenga koula. Timi ko ia Haʻatafu ko e lanu pulū, matohitohi ai e kulokula he ongo tafaʻaki. Pea mo e hinehina. Pulū e ngaahi falani ni, hinehina e ngaahi falani ni. Ka ko e maluʻi atu ʻe Haʻakame ʻa e tafaʻaki ko ia ki he tokelau, maluʻi mai ʻe Haʻatafu ʻa e tafaʻaki ko ia ki he fakatonga. Teuteu ke drop kick off mei he laine halfway ʻa Haʻakame. Haʻakame ʻoku drop mei he halfway ko Keston Fonua. Keston Fonua, fai e tolopu, tolopu māʻolunga, ʻalu atu, tō atu he mita 5, mafua atu ki he laine tataʻo, toʻo lelei mai pē mei ai ʻe he kau fōueti ko ia ʻa Haʻatafu, hangatonu mai pea mo Nafe Talai Kaivelata. Tukuʻi mai ki lalo, taliʻi atu ki lalo, haʻu pē mo e kau fōueti eni ʻa Haʻatafu eni, ʻosi vave ʻaupito hono tauhoaʻi atu pē ia ʻi muʻa pē ʻe he timi ko ia ʻa Haʻakame. Toʻo mai pulu he taimi ni, hū mai pea mo Siaosi Violet. Senitā, taliʻi atu ki lalo. Kei toʻo pē Haʻatafu, foki ki loto ki heʻenau kau fōueti mo e tautuaʻā. Nau aʻu mai he taimi ni ke ofi mai ki he mita 40. Mita 30, te tekelele fakafoki pē ʻi he tēkolo. Puke ai he mita 30. Tepi tolu mai he taimi ni Haʻatafu. Tukuʻi mai ki loto. Haʻu ki mui kia Viliami ʻUluʻave. Timi ko ia ʻa Haʻatafu. Tuku mai ki mui, ʻa eni kiʻi tukuʻi mai ki tuʻa ʻe Sione Tohi. ʻE Lekison. Tukuʻi mai ki lalo, toʻo mai ai ʻe Nafe Talai. Ka kuo homo e pulu mei hono nima. Knock on. Pulu ia ʻa Haʻakame. Teuteu ke tepi ʻa Haʻakame ia. ʻE Tuini. Toʻo e pulu hangatonu atu ia ki loto pea mo Masiva Kupu. Kupu, taliʻi ai atu ki lalo. Trainer ʻa Hihifo, ʻalu ki tuʻa. Trainer ʻa Hihifo, ʻalu ki tuʻa. Toki ʻalu pē ki loto ʻe ʻAteki, ē. Tuku mai ki mui, kei maʻu pē ia ʻe Haʻakame he taimi ni. Nau tukuʻi foki ki lalo. Tuku mai ki mui, laku ki he tafaʻaki ko ē ki kō, ʻe Tuini Toutai. Mo e kau fōueti, nau ʻasi he tafaʻaki ko ia. ʻA kuo pehē fakamaau ia ko e tautea. Tautea ʻe he fakamaau ai ʻa Haʻatafu. Maaka ʻe tai pē ia mei ai ʻe Kesitoni. Tukuʻi atu ke pē ki tuʻa ki he laine ʻauti ʻo ʻalu atu ʻo ʻauti. Te nau laine ʻauti ai. Toe piʻi vave atu pē ia ʻe Kesitoni. ʻAlu atu, hangatonu atu. Tuku hifo ai ki lalo. Mita ʻe 10 pē ki he laini tataʻo. Tō hake pē ia ʻe Uasi. ʻOhofi atu e tuliki ko ia. Ka ʻikai pē ke ha faingamālie. Tuku mai ki mui. Toʻo hake, kae hangē ʻoku knock on, fele knock on, ka ko e tautea, toe foki pē ki he tautea, toe tauteaʻi pē, no, tepi atu ai pē ia ʻe Kesitoni. ʻO hangatonu atu kae fakafoki mai pē ki he maaka. Fakafoki mai pē ki he maaka. Tepi atu, hangatonu atu e pulu pea mo Henele, fihaki. Tuku hifo ai ki lalo. Fihaki. Tepi mai he taimi ni ki mui. Kae fakamaau naʻe ʻi ai e kiʻi knock on ai. ʻI ai e kiʻi knock on ai ʻa Hakame. ʻO toe mole ʻena faingamālie ai. Fifita Electrician, KST Printing, Siamai Printing, Freeman's, pea mo e PCC Uco. ʻA ia te nau ʻunu mai ko eni e sikalamu ai ʻa Haʻatafu. Sikalamu ʻa Haʻatafu ʻi honau mita ʻe 30. Tafaʻaki fakahihifo ko ia malaʻe. Tō mai ai ki tuʻa ʻe Liukovi. Tuku mai ki tuʻa Liukovi. Haʻu ki heʻenau kau senitā ki tuʻa. Aʻu mai ai kia Akoteu. Akoteu, taliʻi atu ki lalo. Tepi hake he toʻo atu ia ʻe ʻUna. Tō hake ʻe Siaosi Vaioleti. Siaosi Vaioleti, tepi mai ki he tafaʻaki ko eni, nau kau fōueti he taimi ni. Tuku mai kei fute mai pē he taimi ni. Tuku mai ki tuʻa. Ko Antonio Halasima. Pulu ia ʻa Hakame, pulu ia ʻa Hakame. Kelepi Petelo, lī pulu maʻa Hakame. ʻAlu ki he tafaʻaki ko ē kick off fakatokolahi pē mo e leʻo kolo, ʻa paasi ki heʻene kapakau ki tuʻa kia Paea. Kae ʻikai ke ʻalu lelei e foʻi paasi ʻo homo e pulu ia ʻi he kapakau ko ia ʻa Hakame. Toe mole e faingamālie lelei ko ia ʻo Hakame. Sikalamu ai ʻa Haʻatafu. Sikalamu ai ʻa Haʻatafu. Pulu ia ʻa Liukovi. Liukovi takai mai ki tuʻa ko e sikalamu, ka ʻoku pehē fakamaau ʻa naʻe ʻikai ke hangatonu e lī. Ko e mole e faingamālie ia ʻo Haʻatafu ai. Toe foki mai pē pulu ki Hakame. Pulu ʻa Kelepi. Tuku mai ki he tautoʻa he taimi ni, Tevita. Fakapaasi, fakalōloa mai he taimi ni ki heʻene leʻo kolo. Siosifa, Siosifa, kamata kalo ki loto ka kuo taliʻi ai. Tuku ki lalo. Foki mai he taimi ni ki tuʻa ʻe Laku. Saiti atu pē mo Afofa. Afofa ʻoku kei lele pē. Toki taliʻi atu ki lalo. Nau ʻunu atu eni mahalo ko e mita 20 eni ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Ka kuo pehē ʻe he fakamaau. ʻE hoko atu pē ʻa e tepi, hoko atu pē tepi ko ia ʻa Hakame. Afofa, Paea Uasi. Tuku mai ki mui. Laku fakalaka ki tuʻa ki heʻene loka, ʻalu atu ki heʻene senitā ko e tafaʻaki ko ē ki Henele, fihaki. Taliʻi ʻa Henele ai homo e pulu mei hono nima. Ka ʻoku kei tēkolo pē fā eni ʻa Hakame. ʻAlu atu pea mo Kesitoni. Foki mai ki mui. Tēkolo fā. ʻAlu atu pē ki he tafaʻaki ʻi Fasiʻi. Feinga atu ai ka kuo taʻofi tuʻu mai pē. Ko e tēkolo fakaʻosi ia ʻa Hakame taimi ni. Tolongi lōloa mai ki mui. Haʻu pē ʻo aʻu mai ki mui kia Hangana. Tevita. ʻA eni kiʻi ʻakahi fakatō mai ki he tafaʻaki ko eni, ʻosi talitali lelei mei ai ʻa e kau tifeni ia ʻa Haʻatafu. Fute mai pulu ia he haʻu ko ia pea mo e kau tifeni ko ia ʻa Haʻatafu. Vaioleti. Tuku hifo ai ki lalo. Ko e toʻo hake pē ia ʻe ʻOfa. Feinga mai. Tuliki ʻe Nukunau ia ʻe Vainga he taimi ni. Haʻatafu, mono mai kia Vaioleti, Siaosi. Ka kuo tautea ia ʻe he fakamaau ia ai ʻa Haʻakame. ʻAtu ē. Mākaʻi mai pē ia mei ai ʻe Liukovi. Hano tukuʻi mai ki tuʻa, haʻo ʻauti. Tonga Vision, ʻa Paula Moimoi. Tukuʻi mai, ʻauti mai ki tuʻa. Liukovi eni, toe tepiʻi hake pē Liukovi ki heʻene kau fōueti. Haʻu fefeka pē mo Nafitalai, Kaivelata. Kaivelata, toe toʻo hake pē ia ʻe Liukovi. Liukovi eni ʻoku kei saisaiti mai. Haʻu mai, haʻu mai ki he mita 40. Mita 40, toki tuku hifo ai ki lalo. Kei maʻu pē he taimi ni Haʻatafu. Feinga mai, tepiʻi mai ki mui. Tuku mai ki he tafaʻaki ko eni. Kau fōueti eni ko ē ʻa Haʻatafu eni. Nau kei fute mai pea mo e pulu. Pea tautea ia he fakamaau ia Haʻakame. Tautea he fakamaau ia Haʻakame. Tukuʻi mai pē ki tuʻa ʻe Liukovi. Haʻo ʻauti mai ki tuʻa. ʻE tepi ai ʻa Haʻatafu. Liukovi. Tukuʻi hake pē ki ʻolunga kia Viliami ʻUluʻave. Viliami fute atu pē mo e pulu. Feinga mai ʻa Haʻakame ke na hanga ʻo tekelele ki tuʻa. Tuku hifo ai pē ki lalo. Liukovi, toʻo e pulu. Tuku mai ki mui ki heʻene loka. Kia Uikelotu. Uikelotu afeaki. Uikelotu ʻalu atu. Tuku hifo pē ofi ʻaupito ki he laini tataʻo he taimi ni. ʻA e ʻohokai ko eni ʻa Haʻatafu. Tukuʻi mai ki tuʻa. Huʻi atu ai pē ki loto ai ʻe Nafitalai. ʻIkai pē ke ʻi ai ha faingamālie. Tēkoloʻi mai. Toko ua, tuku hifo ai ki lalo. Mei ofi ʻaupito eni ki loto kolo. Foki mai pea mo Liukovi. Tafaʻaki ko eni kia Uikelotu. ʻOhofi atu Uikelotu. ʻAlu atu, ʻikai pē ke aʻu. ʻIkai pē ke aʻu, tēkolo fā ia. Ka feinga atu pē ki he laini tataʻo. ʻOhofi atu pē ʻo aʻu ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Tataʻo ai ʻa Haʻatafu. Ko e fakahoko ia tataʻo ki he ʻaho ni. Fakahoko ia ʻenau kapiteni. ʻA ia ko ʻenau kai ʻe fā te ke lau ki ai ʻenau ʻofa fakahū. Tataʻo ia ʻa Haʻatafu. Kapiteni foki ia Uikelotu. Haʻatapu. Uikelotu. Pea mo Nafitalai. Matataki ko ia ʻenau vaʻinga ʻaho ni. Fakaʻofoʻofa ʻaupito. Ko ia kuo fā. Fā ʻa Haʻatafu ki he noa ʻa Haʻakame. Toe ʻa e ʻaka. ʻO Tauangaʻa, ʻo Sam. ʻAka he Tauangaʻa, ʻikai ke hū e ʻaka ia. Ko ia kuo tuʻu pē kai ko e fā ki he noa. Haʻatafu, tuʻu maʻu pē ʻenau kai ai, fā ki he noa. Fā Haʻatafu, noa Haʻakame, ʻuluaki tuʻu pē eni ʻi he konga ʻuluaki, ka ko e tau lahi ʻa e ʻaho ni. Haʻakame Broncos, Haʻatafu Hakautapu. Foki mai ki he laini halfway. Foki mai ki he laini halfway ke drop ke ʻaka, drop kick off mei ai ʻa Haʻakame. Kesitoni. Kesitoni Fonua. Tolopu māʻolunga, haʻu pē ki he meimei aʻu atu ki he laini tataʻo mita 10. Kiʻi tō e pulu mafua holo, toki toʻo mai ai ʻe Liukovi. Toʻo mai ʻe Liukovi, manga mai mo ia ka kuo taliʻi atu ai, tuku ki lalo. Kei maʻu pē he taimi ni, ē. Takai mai ki he tafaʻaki ko eni pea mo Vaioleti. Siaosi Vaioleti. Fute mai, tuku hifo ai ki lalo. Mita ʻe 20 eni ʻoku nau aʻu mai ki ai ʻa Haʻatafu pē. Tuku mai ki loto. Kei haʻu pē mo e kau lele pulu ko ia ʻa Haʻatafu. Mita ʻe 20, Liukovi eni ʻoku tuʻu ai ki he tame haafe. Tō Liukovi, tepiʻi pē ka ne ʻalu atu ki tuʻa ki heʻene kapiteni kia Uikelotu. Tolongi lōloa ki tuʻa ki heʻene senitā ki he tafaʻaki ko ē ki kō, ka kuo pehē ʻe he fakamaau ko e foʻi tolongi lōloa ko ia, ʻalu ia ki muʻa ia. Tolongi ia ki muʻa. Ko ia kuo paasi muʻa e foʻi tolo ko ia. ʻI ai e faingamālie lelei ai ʻo Haʻakame ki heʻenau sikalamu. Piki ki loto, haʻu ki tuʻa ki he tautoʻa, mono mai. Henele, hū atu, taliʻi ai. Mita 10 eni ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Henele, feinga ke ne hanga ʻo tukuange vave mai pulu. ʻI hono tuʻa pē ko Paea. Paea, ko e feinga tatami atu ʻa Paea, mono hake kia Pousima. Tuku hifo ai ki lalo. Kei maʻu pē he taimi ni ʻe Haʻakame. ʻAlu atu ki tuʻa, hano hūʻi hangatonu atu. ʻAi, loto kolo eni ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Tepi, tamiloi pē kae hūʻi atu. ʻAlu atu, ʻikai pē ke aʻu ʻa Paea Uasi. Puke tuʻu pē ʻi ʻolunga. Laini tataʻo pē ena. Haʻakame, toe tepi pē, tuku mai ki mui. ʻAlu atu pea mo Kelepi, tō mai ki tuʻa, kakalo atu, hangatonu atu ki loto ʻa Fofā. Kae toe tekelele mai ki mui. Toe tekelele mai pē ki mui he tēkolo. Tēkolo fakaʻosi ʻa Haʻakame. Tukuʻi mai ki mui kia Sifa. Kei ʻalu pē, tolongi ki tuʻa. Lakulaku pē taimi ni Haʻakame, tolongi ʻo aʻu ki he kapakau ko e tafaʻaki ko, hū atu ki he tuliki, tuliki fuka. ʻOhofi atu ai ʻe Paea. Ko e hā e lau ʻa e fakamaau ki ai? Yep. Ko e tataʻo ai pē ia. Paea Uasi, tataʻo ai Haʻakame. ʻUnu hake taimi ni Haʻakame ʻo 4. Teʻeki ai ke lau ki ai ʻaka. 4 ki he 4. Teʻeki ai lau ki ai ʻaka. ʻAka ko eni ʻe fai pē mei he tapaʻi laine ko Siosifa Tuʻipulotu. Te ne fai ʻaka. ʻOsi fokotuʻu e pulu. Mou lolotonga meʻa mai ki heʻetau fakamafola ko eni ʻo e ʻaho ni. Fakafou atu ia ʻi he Tonga Vision. Paula Moimoi mo e Tonga Vision, fengāueʻaki mo e Broadcom Broadcasting. Pea mo e kōmiti līki ko ia Tonga Maʻa Tonga. Manga mai taimi ni ʻa Sifa, ʻakahi, haʻu, tō loto mai pē pulu ʻikai ke hū. Ko ia kuo ʻalu hake pē kai ʻo Namahanga ko e tauʻaki 4. Tuʻu e kai taimi ni Namahanga ko e tauʻaki 4, 4 Haʻakame Broncos, 4 ʻa e Haʻatafu Hakautapu. Foki mai ki he laini halfway ke drop kick off mei ai ʻa Haʻatafu. Tau aʻu mai eni ki he vaeuaʻanga mālie ko ia e konga ʻuluaki. Vaeuaʻanga mālie eni konga ʻuluaki. Naʻe kei māhanga. Naʻa māhanga pē ʻanenai he 0, naʻe toe māhanga pē eni he 4. Naʻe taki 4. Ka ko e laini halfway ʻe fai mei ai e tolopu kick off. Ke hoko atu ai ʻa e vaʻinga. Sione Tohi. Tolopu māʻolunga ʻe Sione. ʻAlu pē ke meimei aʻu ki he loto kolo. Hapo lelei mai pē mei ai he kau tautoʻa ko ia ʻa e timi ko ia ʻa Haʻakame. Foki mai pulu pea mo Pousima. Tuku mai ki lalo, kātaki pea mo ʻEtuini Toutai. Toe tuku mai ki mui. ʻUnu mai he taimi ni e tautoʻa, nau kiʻi lele pulu he taimi ni. Sifa Tuʻipulotu. Ka kuo toe homo pulu mei hono nima ʻo knock on. Homo pulu mei hono nima ʻo knock on. Mole faingamālie ai ʻo Haʻakame. Partnership ia ʻa e Malu Fesifonua pea mo e Tonga Maʻa Tonga. Fakalele e feʻauhi ko eni. Pulu ia ʻa Fakamālō ai pē ki he ngaahi kautaha ko eni ʻoku nau Pulu ia Haʻatafu. Pulu ia ʻa Liukovi. Fakapaʻanga mo e fakanaunau. Pulu ʻa Liukovi. Feʻauhi ko eni under 16. Tuku mai ki mui, ʻikai ke ha taha te ne maʻu lelei, toki holomui, toʻo mai ia ʻe Uikelotu. Uikelotu e tafaʻaki ko ē ki kō, tēkolo e tokotaha tokoua. Toki tō ki lalo. Tepi fika ʻuluaki ai ʻa Hakame. ʻAlu atu ai pē ʻa Liukove tafaʻaki ko ē ki kō. Monoʻi hifo ki he tafaʻaki kia Sione Tohi. Sione Tohi ʻene kakalo mai. Kakalo mai toki tali ʻe atu ki lalo. Tepi fika tolu ai pē ʻa Haʻatafu. Tō mai taimi ni, haʻu pē mo Siaosi Vaioleti. Kei mate mai mo e pulu ki lalo. ʻE mita ʻe 20 he taimi ni. Nau tuku hifo ai ki lalo. Talia Production, ko e Lifau Finance, mo e Five Star. Ko e ngaahi kautaha Pulu ʻa Hakame, ko Nafetalai. Haʻu toʻo mai ke tuliki he taimi ni. Under 16. Kei maʻu pē tēkolo fakaʻosi ʻa Hakame, ʻa Haʻatafu, tēkolo fakaʻosi ʻa Haʻatafu. Nau lakulaku pē ʻo ki tuʻa, Sione Tohi. ʻAlu ki tuʻa kia Vaioleti. Tolo pē ʻo ke nau fakatokolahi mo e leʻo kolo, mo e kapakau, mo e tafaʻaki ko ē ki kō, aʻu fakataha pē mo e aʻu ki he tēkolo. Tali ʻe pē ʻo tuku ki tuʻa. Tali ʻe pē ʻo tuku ki tuʻa. Vave ʻaupito e tifeni ko ia ʻa Hakame. ʻI heʻenau ʻaofi atu pē lakulaku ko ia. ʻE aʻu atu ki tuʻa, kuo aʻu atu pē ki ai pea mo e tifeni ai. Foki mai pulu ke hoko atu ʻa e vaʻinga. Ko e pulu ia ʻa Hakame. Pale fika tolu, 2000, pale fika fā, 1000. ʻIkai foki ke taʻofi ʻa e sponsor ia, loto ia ke ne toe kiʻi hiki hake pale ko ia, ke ʻau he under 16. Pulu ʻa Hakame, tepi, tuku mai pulu he taimi ni pea mo Māʻolunga ange ʻenau tuʻunga vaʻinga Keston. Tuku mai. ʻE tau hanga ko ia, ʻo fokotuʻutuʻu, mo ʻamanaki Hakame. ʻIkai taʻofi ia ke māfana ko ē. Paea. ʻAi ko Paea. Tepi ʻe Paea, ʻalu ki mui. Kau lele pulu ko ia ʻa e timi ko ia ʻa Hakame he taimi ni. Tuku mai ki lalo, ko Sifa. Tuku mai Sifa ki mui, kau fōueti eni ʻoku nau ʻalu atu he taimi ni. Tuku mai, tepi, tuku atu ki mui. Hakame. Toʻo ʻi he taimi ni ʻe Afofa, Taʻai, ʻalu atu ki tuʻa, ʻalu pē ʻo aʻu ki tuʻa ki heʻene kapakau ko ē ki he tafaʻaki ko ē kia Paea. Paea eni ʻoku toe feinga ke kakalo mai ki loto. Ka kuo taliʻi ai pē ai he veʻe laine halfway. ʻAi mei he tafaʻaki ki kō. ʻAi fakamaau. ʻA ia ko e pulu eni ʻa Haʻakame. ʻI vakai ʻi he fakamaau e foʻi konga vaʻinga naʻe hoko ʻi he lolotonga lele ko eni. Talanoa ki he kapiteni ko ia ʻa Haʻatafu, ia Nafe. ʻAi ke hoko atu e vaʻinga he taimi ni. Pulu ia Haʻakame, ʻalu atu pea pulu mo e kau lele pulu ko ia Haʻakame. Tuku mai ki mui, tuku mai, ʻalu atu eni ki ʻakafakatō ai ʻa Tēvita. Kae pehē fakamaau ke foki mai ki mui. Foki mai ki mui ke sikalamu. Sikalamu ia ʻa Haʻatafu ko Liukovi. Hake ai. Lī ki loto Liukovi, takai mai ki tuʻa ko e sikalamu. Haʻu e pulu ki tuʻa kia Sione Tohi. Sione, ʻikai ke ne paasi mai ki tuʻa. Ki heʻene kau senitā ki tuʻa mo e kau tautoʻa ka kuo aʻu mai pē tauhoa ia Haʻakame ʻo tekelele mai pē ki he ʻauti ʻo haʻu ʻauti mai ki tuʻa. ʻAuti mai ki tuʻa. Pulu ai pē ia ʻa Haʻakame, fili ai pē Haʻakame ke nau kiʻi sikalamu ai pē. Mālie ʻaupito e fetuʻutaki ʻa e ongo timi ko eni. Ongo timi foki ko eni ko e tolo he taha ʻoku nau kalasi fakataha pē he ʻapiako pē taha. Vaʻinga mai pē mei Haʻatafu, pea mo vaʻinga pē mei Haʻakame. Tuku mai ki mui, ʻalu e laku ki he tautoʻa he taimi ni, hū mai mo Tēvita Mafua. Mafua, taliʻi ai. Ka kuo homo e pulu ia mei hono nima. Fakahā e lau e fakamaau. Ko ʻene tuʻu ʻana ko eni ʻe toe tepi pē ʻa Haʻakame ia. Tautea ia e fakamaau ia ʻa Haʻatafu. ʻAlu hifo ki lalo. Tuku hifo ki lalo, kei maʻu pē he taimi ni ʻe Haʻakame. Haʻakame. Hū mai ki loto pea mo Sitoni. Ke Sitoni, aʻu mai ki he toe pē mita 1 pea aʻu ki he laini tataʻo he taimi ni. Kei Haʻakame pē. Tuku mai ki tuʻa. ʻAlu aʻu ki tuʻa kia Kelepi. Kelepi, ʻalu aʻu ki tuʻa kia Tēvita. Aʻu pē ki he laini tataʻo ʻo tataʻo. Toe aʻu pē ki he laini tataʻo, tataʻo. Tēvita Hangana. ʻUnu hake kai he taimi ni ʻo valu. Kapiteni, Tēvita Hangana. Ko e lau ke ia nau ʻalu fakahū. Toe ʻunu hake kai he taimi ni ʻo Haʻakame ʻo 8 ki he 4 Haʻatafu. Teʻeki ai ke lau ki ai ʻaka. ʻOsi fokotuʻu e pulu ki he ʻaka. Tēvita Mafua, manga atu ʻakahi, ʻalu atu, ʻikai ke ola lelei e ʻaka. Ko e hala ke pē kai ʻo 8 ki he 4. 8 ki he 4, ko e tuʻu ia kai he taimi ni. 8 Haʻakame, 4 Haʻatafu, tau ʻunuʻunu pē ke tātāʻi e konga ʻuluaki. Tātāʻi e konga ʻuluaki, ʻi he vaʻinga ko ia ʻo e ʻaho ni. Ke toe ke foki mai ki he laini halfway ke fai mei ai e drop kick off. ʻAlu atu pē hapo mai pulu ʻe Housima Vea. Tuku mai ki mui. Ko e timi eni ʻa Haʻakame eni ʻoku nau ʻi ai he taimi ni ʻo Uasi. Tuku mai. Aʻu he taimi ni ʻalu atu. Hangatonu atu pē ʻa Sifa Tuipulotu. E timi ko ia ʻa Haʻakame he taimi ni. Haʻu he tafaʻaki blindside ko eni. Tukuʻi mai kia Mafua. Kamata mafao atu he taimi ni e lele. ʻAi pē e fakamaau naʻe pasi muʻa. Hangē kiate au naʻe pehē e fakamaau naʻe pasi muʻa. Pulu ia ʻa Laukovi, ʻalu ki loto, Sione Tohi. ʻAlu atu ki tuʻa, Sione Tohi, kakalo pē ka ne toki tolongi ke ne kapakau ki tuʻa. Ka kuo knock on ai ʻa Haʻatafu. Ko e faingamālie heni ʻo Haʻakame ke nau ʻoho ki muʻa. Pulu ia ʻa Haʻakame. Haʻu ki he tautoʻa he taimi ni, tuku mai, hangatonu ki loto pea mo Henele, fihaki. Tuku hifo ki lalo. Tuku mai ki tuʻa, paasi mai ki nau kiʻi holomui ki mui. Tō hake ia ʻe he kapakau ʻe Masiva. Kupu, feinga ke ne leleʻi mai ki muʻa, offload mai ki loto. Afe atu e pulu mo Tesi Lisala. Tesi Lisala. Tuku hifo ki lalo, tō atu e pulu he taimi ni pea mo Kalepi. Kalepi, toe homo hake pulu ē, offload pē. Offload pē, tuku mai ki mui, Tesi Lisala. Tuku mai ki mui, ʻalu atu ʻa Tēvita Haʻangana, tolongi lōloa ʻa Tēvita ki tuʻa. Ki heʻene kapakau ki he tafaʻaki ko ē ki kō, kia Paea. Uasi, Paea, kei kakalo hake pē ʻa Paea, taliʻi, toe ʻatā pē ʻo toe hoko atu pē ʻene lele, ʻo aʻu pē ki he laini tataʻo he tafaʻaki ko ē ki kō, ʻo Paea Uasi, toe aʻu ai ʻa Haʻakame ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Toe ʻunu hake kai he taimi ni ʻo 12 ki he 4, teʻeki ai ke lau ki ai ʻaka. 12 ki he 4. Ko e kapakau ʻa Haʻakame, Paea Uasi. Ko e talavou foki eni ko e star sport ia ʻa Kailolo, ʻo kei taʻu 15. ʻO kei teu eni ke ne ʻalu atu ʻene scholarship. Toe aʻu ai ʻa Haʻakame, toe ʻa e ʻaka. ʻAlu hake he taimi ni ʻo 12. Teʻeki ai ke lau ki ai ʻaka. Toe ʻa e ʻaka ko Kesitoni pē te ne fai e ʻaka. Ka ko e ifi atu e taimi ko e ʻosi pē ʻaka, ko e mālōlō ia. Manga atu e taimi ni ʻa Kesitoni, ʻakahi ʻalu māʻolunga, ʻikai ke aʻu e foʻi ʻaka. ʻUnu hake pē kai ʻo 12 ki he 4, 12 ki he 4. Ko e tuʻu ia e kai, mālōlō ia e vaʻinga, 12 Haʻakame, 4 Haʻatafu. Mei he malaʻe Vaini eni ʻoku tau ʻi ai. Ko e feʻauhi ʻakapulu liiki ʻa e tau fānau taʻu 16, Kōmiti Liiki Tonga Maʻa Tonga, fakamālō ki he pule feʻauhi, ia Pita Vakautakakala, pehē foki mei he kōmiti ko Saia Penitani, pea mo e toenga kōmiti ʻa e Tonga Maʻa Tonga, pea pehē foki kia Paula Moimoi mo e live stream ʻi he Tonga Vision, tau kau fakataha atu ai he fakamafola, pea mo e 87.5 FM, pea mo e Broadcom Broadcasting, ʻe lava lelei ke tau mamata mo fanongo ai he tau vaʻinga, he tau fānau ʻi he ʻaho ni. Toe pē konga fakaʻosi, pea fakakakato atu mei he malaʻe Vaini ʻa e ngaahi vaʻinga ko ia ʻo e ʻaho ni. Ka ko e fakamālō, fakatauange pē ʻoku tau felōngoaki lelei pē ʻe tau kau fakataha he polokalama. Kiʻi tokotokolahi mai pē. Tokotokolahi pē kau mamata ʻi heni ʻi Vaini. Ka ko e uike, ngaahi uike ko eni ka hoko mai, te tau hokohoko atu pē ʻetau muimui ʻi he feʻauhi ko eni ʻa e ngaahi timi taʻu 16 mo e ʻakapulu liiki Tonga Maʻa Tonga, mo e tau feinga pē ke teke ʻa e talēniti ko ia ʻo e tau fānau. Tau talitali ki he konga hono ua. Fakamālō foki he kapiteni ko ia e timi ʻa Haʻakame, Siosifa Tuipulotu, Tēvita Haʻangana, kae pehē foki kia Kesitoni Fonua, nautolu ʻenau pukepuke mai ʻenau vaʻinga ʻi loto. Vaʻinga fakaʻofoʻofa ʻaupito. ʻAtu pē fakamālō ki he ngaahi kautaha ko ia, nau hanga ʻo fakanaunau mo fakapaʻanga feʻauhi ko ia ʻaho ni, ki he Five Star, ko e Liufau Finance, Kalia Production, Tonga Vision, J Takataka Gym, Toketā Petuliki, Josh Sign, 87.5 Radio, Pōleʻo Piuta, Fifita Electrician, KST Printing, ko e Siomai Printing, ko e Freemans, pea mo e TCC Gold Tonga. Ko moutolu ko ia ʻoku fiemaʻu ke fakaʻuhila homou ngaahi pisinisi pea mo homou ngaahi ʻapi nofoʻanga, ko Nētane Fifita, electrician, ʻoku ne kau ia he kau sponsor ko ia ʻo e feʻauhi ʻaho ni, ʻe lava fetuʻutaki ki ai, ʻi ha ngaahi fiemaʻu ki ai. Heni foki e kautaha nō ko ia ʻa e Lifau Finance, ʻoku ʻi heni foki e pule lahi, Nia, fetuʻutaki ai kapau ʻoku fiemaʻu ke fai ha nō. ʻOku ʻi heni foki pea mo Siua Taupeamuhu, haʻana ko e Josh Sign, ʻoku fiemaʻu ke paaki haʻo falani, pea mo tā haʻo pena, pea mo ha sticker ki haʻo meʻalele, tablet fika, lava fakahoko foki e tokotaha ko ē. ʻI he nautolu ko ia, ʻoku nau fakasiosio kautaha tufunga, kakana hanau ngaahi fale, ʻoku fai fatongia atu foki ʻa e pole ʻo builder, nau lava haka ngaahi lau ngaahi fakaʻofoʻofa, mo e fale. Ko e Siomai Printing, pehē foki KST, ʻoku na peisi naua ʻi Nuʻusila, ʻoku na loto ke na sponsor mai e feʻauhi ko eni. Fakamālō makehe foki ki he houʻeiki ʻo Vainī, kae pehē foki ʻa Pitikeni, ko e tokotaha ia ne tauhi honau malaʻe, ko ʻenau anga lelei, kae ʻomai e malaʻe fakaʻofoʻofa ko eni ke kamata ai e feʻauhi ko ia ʻa e Tonga Maʻa Tonga, pea mo e Maui Fusi Fonua. Ko e toe pē eni ke nau hanga ʻo kosiʻi ʻaki e funga hake, ke ifo e sio vaʻinga pē mei ai, ke lava foki ʻo fakahoko mai mei ai ʻa e live ko ia ʻa e tau vaʻinga. ʻOku ou tui ko e uike kahaʻu, ʻe ʻosi lava fakahoko hano kosi pea mo hano kini e fakahihifo ko ia malaʻe, ʻe tokoni kiate kinautolu ki he tau vaʻinga. Fakamālō ai pē ki he Letiō 87.5, kae pehē ki he Kalia Production, pea mo e Tonga Vision ʻa Paula Moimoi, koeʻuhi ko ʻenau anga lelei, ka nau fakamafola atu ʻa e feʻauhi ko ia under 16, kae pehē foki e feʻauhi lahi ko ia ʻa e Open Age, e ngaahi kalapu ʻoku fakahoko ia ʻi he Tokonaki uike kahaʻu. ʻOsi ʻi ai e ngaahi kalapu ʻoku ofi he 20, ʻoku nau ʻosi lēsisita ki he poate Tonga Maʻa Tonga ke nau kau ki he feʻauhi ko ia. Fakamanatu atu pea mo e fakataha lahi ko ia e kau fakafofonga e ngaahi kalapu, pea mo e kōmiti tunameni mo e poate liiki Tonga Maʻa Tonga ʻoku fakahoko ia ʻi he ʻaho Mōnite ʻo e uike kahaʻu he taimi 4, ʻi he ʻōfisi ko ia Tongatapu 2, ʻi Havelu, ʻi Falemahaki, hanga hake ki Falemahaki. ʻI ai e ʻōfisi ko ia Tongatapu 2, ʻi ai pē kiʻi saini muʻa ai, kapau ʻoku ke ke fakatokangaʻi e fakahinohino ki ai. ʻE lava pē ʻo sio ai ki he papa ʻoku fakapipiki muʻa, ko e ʻōfisi ʻa Tongatapu 2. Fakamanatu atu, Pitikeni ke ʻange ha taha ki he fakataha ko ia, ki he kalapu ʻa Vainī, ʻi he uike kahaʻu. ʻI he taimi 4, fakahoko he taimi 4 efiafi, ʻi he Mōnite. Fakataha ai e ngaahi kalapu ko ia, ʻoku nau ʻosi lēsisita mai ki he feʻauhi lahi ko ia, e ngaahi kalapu ʻa e tamaiki lalahi ʻi he uike kahaʻu, ʻo fakahoko ʻi he ʻōfisi ʻa Tongatapu 2, hanga ki Falemahaki, ʻi he taimi 4, ʻi he Mōnite kahaʻu. Fakaafeʻi atu kimoutolu kau fakafofonga ke mou lava hake ki ai. ʻAtu pē fakamālō ki Haʻatafu, ʻo Houma, ʻo Liahona, ʻo Haʻakame, ʻo Hofoa, ko Haʻateiho, pea mo Lapaha. Koeʻuhi ko ʻenau poupouʻi mai ʻenau fānau taʻu 16 mo siʻi ange, fakatoloaki ʻenau ngaahi talēniti, ʻenau fakaʻaliʻali ʻaho ni lava tau sio mata ki ai. Makehe ange e toʻutangata ko eni, e ngaahi toʻutangata kimuʻa. ʻOku fakaonopooni ange ʻenau fakahoko e vaʻinga ʻi loto. ʻOsi e taimi ia ʻoku teʻeki ai ke nau helaʻia nautolu. Ko kinautolu ko eni kautaha, ngaahi kautaha ko eni nau fakalau atu ʻenau sponsor, feʻauhi ko eni, ka teʻeki ai ke mai ho sponsor, mai leva ʻi he vave taha. Fakamālō makehe ki he kau fakamaau, koeʻuhi ko ʻenau loto ke nau fakamaau taʻetotongi e feʻauhi ko eni, hokohoko atu. Mālō ʻaupito fakamaau, kau fakamaau. Toki ʻatu pē he Kilisimasi. ʻAlu foki fakamālō makehe kia Maikolo Fonua. Koeʻuhi ko ʻene angalelei, ka ne ʻi heni ʻo tokoni ki he kau ʻōfisiale, ʻi hono fakamāʻopoʻopo e ngaahi meʻa fakaʻōfisiale, ki he ngaahi kalapu, pea mo ʻetau feʻauhi ke toe maau ange. ʻIo, ko e tuʻu hake eni e konga hono ua, talitali fiefia ai pē kimoutolu ki heʻetau fakamafola. Fakafou atu ʻi he Tonga Vision, Paula Moimoi mo e kau fai fatongia, Tonga Vision ʻi he Facebook, pea mo YouTube. Pehē foki he Broadcom Broadcasting, he Facebook. Fakataha mo e 87.5 FM, ʻetau fengāueʻaki ko ia e fakamafola ʻo e ʻaho. Tolopu kick off he taimi ni e timi ko ia ʻa Haʻatafu mei he tafaʻaki fakatokelau e malaʻe. Sione Tohi, tolopu māʻolunga atu, hapo lelei mai pē mei loto. ʻE Sifa Tuʻipulotu, hangatonu mai ai pē ia ki he tēkolo, fakafepakiʻi atu ai pē he mita 40, holomui ki mui, ki he mita 30, tuku hifo ai ki lalo, tepi ʻuluaki ai pē ai. ʻAlu haʻu he taimi ni kia Uasi, Paea Uasi, tuku hifo ai ki lalo. Hū atu e kau kapakau mei tuʻa ki loto. Tuku hifo ai ki lalo, tami hafe he tafaʻaki ko ē ki kō, Tesi Lisala. Tuku hifo ai kei puke tuʻu pē. Puke tuʻu pē ai. Veʻe laini haafe ʻi ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. ʻAlu mei he masiva ki tuʻa, ki heʻenau kau fōueti ko ia ʻa Haʻakame. Mate hake ki he 40. Tuku mai ki mui, lakulaku he taimi ni, laʻilaʻi nima pē ʻa Haʻakame he taimi ni, tolongi lōloa mai ki he tafaʻaki ko eni, ʻikai ke maʻu lelei hapo. Tuku hifo ai toe foki mai ki mui, Paea ne toe toʻo mai pulu. Keta pē toe maʻu pē ia ʻe Haʻakame. ʻAlu e pulu ki loto. ʻA eni kiʻi tukuʻi māʻolunga ki ʻolunga e pulu ia ʻe Keston. Tepi hifo ai pē ia maʻa Haʻakame ai pē. Kei ʻalu pē Haʻakame, tafaʻaki ko ē ki kō. Ka kuo pehē fakamaau kiʻi lahilahi ʻa e paasi muʻa. ʻO ia kuo toe mole ʻa e faingamālie ko ia ʻo Haʻakame. ʻE sikalamu ai ʻa Haʻatafu. Sikalamu Haʻatafu he mita ʻe 45. Mita 45 pē ko ia ʻa Haʻatafu, veʻe laini halfway. Tukuʻi mai ki mui kia Nafetalai, Nafetalai eni. Aʻu mai ki he tēkolo ia ʻe tolu, taliʻi ai. Haʻatafu eni lolotonga ia e vaʻinga. Tuʻu he tami hafe. Ko Liukovi, Liukovi tuku mai kia Sione Tohi. Sione, kiʻi tami pē ka ne tukuʻi mai pē ki tuʻa kia Uikelotu. Mate atu ʻa Uikelotu mo e pulu. Haʻatafu, ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Aʻu mai ki he tafaʻaki ko eni, laini halfway eni ʻoku lolotonga ia e vaʻinga. Sione Tohi. Toe tukuʻi mai pē ki mui kia Nafe. Mo e kau fōueti pāuni mamafa ko ia ʻa e timi Haʻatafu. Laini halfway tonu eni. Laini halfway tonu eni ʻoku ʻi ai e vaʻinga. Tepi mai ki mui. Toʻo hake ia ʻe Liukovi. Tamiʻi. ʻAlu pē ka ne kei feinga atu pē ka kuo puke tuʻu ai he tēkolo. Tuku hifo ai ki lalo. Mita ʻe 40. Hoko atu e vaʻinga. Liukovi, tami mai ki mui, ʻalu ki tuʻa. Uʻi hake ki loto ai ʻe Tuini, toutai, kātaki ʻe Viliami ʻUluʻave. Tuku hifo ai ki lalo. Tukuʻi mai ki tuʻa. Sione Tohi, ʻai ke ne ʻakahi fakatotolo ka kuo vave aʻu ki ai ʻetau hoa. Nau foki mai ai ki mui ki he nokoni ko ia. Paasi muʻa ko ia ʻa Haʻatafu, ko ia ko e sikalamu eni ʻa Haʻakame. Sikalamu Haʻakame, Pulu ʻa Kelepi Petelo. ʻAlu e laku ki tuʻa he tafaʻaki ko ē ki kō, kiʻi ʻakahi fakatō ia ʻe Toni, ʻe Tevita Hangana. ʻAlu hifo ai ki tuʻa ki heʻene kapakau pē ki tuʻa ki he tafaʻaki ko ē ki kō, mo e lele ʻo kolo. Toʻo lelei pē ia ʻe Sifa, ʻi ai toe tepiʻi hifo ki mui kia Afofa. Kae tauteaʻi ia he fakamaau ai ʻa Haʻatafu. Ko ena kuo tukuʻi atu ai pē ki tuʻa ʻe Lisala. Tukuʻi atu ai pē ki tuʻa ʻe Tesi. Tesi, tepiʻi e pulu. Hanga mai ki mui ki he tafaʻaki ko eni ka kuo pehē ʻi ʻova hake kau lele ia ki muʻa. Pea mole e faingamālie ko ia ʻo Haʻakame. Pea mole e faingamālie ko ia ʻo Haʻakame, pulu ia Haʻatafu. Mei honau mita ʻe 10. Tuliki malaʻe eni e tafaʻaki fakatokelau Hihifo. Tafaʻaki eni ʻa Haʻatafu, ʻi ai e vaʻinga. Liki loto, haʻu ki tuʻa ka ʻo knock on e pulu he nima ko ia ʻo Sione Tohi, kiʻi pressure atu ʻa e tifeni ko ia ʻa Haʻakame. Ka ko e foʻi knock on ko ia, ʻe toe sikalamu atu ʻa Haʻakame ia. Pulu ia ʻa Haʻakame ʻi he mita ʻe 10 pē. Mita ʻe 10. Pulu ia ʻa Kelepi. Kelepi, ʻalu ki he tafaʻaki ko ē ki kō, Tesi, Tesi ke tuliki fuka. Mate mo e pulu. Kesitoni. Kei Haʻakame pē. Tuku mai ki lalo. Ia Uasi. ʻAlu atu ki he tafaʻaki ko ē ki kō, ʻikai pē. Tēkoloʻi atu ai pē ki tuʻa. Pehē fakamaau ke nau ʻai ʻa e paasi muʻa ʻi he sikalamu ʻa Haʻatafu. ʻIkai ke mahino ki he kau vaʻinga pe ko e tautea pe ko e sikalamu. Ka ko eni ʻoku toe foki atu ko e mahino ko e sikalamu. Nakala, ko e fakamaau laini eni ʻoku fakaʻilonga atu ʻai mo ke sio ki ai. Ko ena fakamaau atu ko ē. Kiʻi taʻofi e vaʻinga ai. ʻI ai e vaʻinga ʻi loto naʻe teʻeki ke fakatokangaʻi lelei e fakamaau. ʻA ia ko e fakamaau ko ē ʻi loto ko e fakamaau ʻe ua. Fakamaau ʻe ua ʻi loto. Ko e ongo fakamaau ko ia ʻi he tafaʻaki. ʻO ia, foki he taimi ni tuʻutuʻuni, tauteaʻi ʻe he fakamaau, tauteaʻi ʻe he fakamaau, Tautea ʻe he fakamaau ia ʻa Haʻakame. Ko e ʻikai ke paini ʻe he sikalamu ʻenau loka. ʻIkai ke, ʻakahi ki he tafaʻaki ko ē, ʻikai ke ʻauti ia. Toʻo lelei mai pē mei he tafaʻaki ko ē Masiva. Foki mai ki loto mo Masiva. Aʻu atu ki ai e tēkolo he taimi ni, tuku hifo ki lalo. ʻE mita 40. ʻE mita 40. Tepi atu pē ki he tafaʻaki ko ē ki kō. ʻAlu atu pea mo Kalepi. Kae toe foki mai vaʻinga ia ki he tafaʻaki ko eni ʻa Haʻatafu. Laʻilaʻi nima mai pē ʻo aʻu mai ki tuʻa ki heʻenau kapakau he tafaʻaki ko eni. Feinga ke toe foki ki loto kae tali ʻe homo mai ki mui e pulu. Toe toʻo atu pē, kei ʻalu pē, ʻikai ke knock on ia. Kei maʻu pē ia ʻe Haʻatafu. Ko ia. ʻAlu ki tuʻa. Tukuʻi mai ki tuʻa Kalepi Petelo. Kalepi Petelo eni tuku mai ki tuʻa. Ko e vaʻinga fakatuʻutāmaki. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni toko 12 pē ʻa Haʻakame. Toko 13 pē, toko 12 pē taimi ni ʻa Haʻakame. ʻIkai ke, foki mai pulu he taimi ni tafaʻaki ko ē ki kō. Pea mo Sifa. Sifa. Tuku foki lalo, Sifa. Tukuʻi mai ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni. Feinga ke saiti mai ki loto. Kei kakalo pē ki loto. Tuku mai. Haʻu ki he tafaʻaki ko eni. Tuku hifo ki lalo. Kei Haʻakame pē taimi ni, ʻalu ki kō laku. Tuku atu e tesi ki tuʻa ki heʻene kau fōueti, hū hake ia pea mo ʻAfofā. ʻAfofā, puke tuʻu ai. Tuku hifo ʻalu, ʻalu ki mui, kei maʻu pē ia ʻe Haʻatafu ka kuo tēkoloʻi ai pē ai ki loto ki he laine tataʻo. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni ʻe tolopu lalo kolo leva ʻa Haʻatafu, tolopu lalo kolo ʻa Haʻatafu. Pulu ena kia Sione Tohi. Tolopu māʻolunga mai Sione, tō e pulu. Tō hake ia ʻe Tēvita, mono hake ki ʻolunga kia Kalepi. Kalepi eni, ʻalu atu, ʻalu atu hangatonu pē. Hangatonu atu toki tali ʻi lalo. Tuku mai ki mui, ʻalu atu, hangatonu atu ai pea mo Juni. Vailea. Vailea, tuku mai ki mui, ʻalu atu, hangatonu atu e kau lele fefeka ko ia he timi ko ia ʻa Haʻakame. Nau ofi ʻaupito ki he laine tataʻo he taimi ni. Nau ʻi loto he mita 10. Hangatonu atu, ʻalu atu ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Tataʻo ai ʻa Tesi Lisala, maʻa e timi ko ia ʻa Haʻakame. Toe aʻu ai ʻa Haʻakame ia ki he laine tataʻo. ʻIkai ke, ko e tataʻo ia ʻa Haʻakame. Sio ki vaha. Sio ki vaha ko Hinoa, toe ʻakahi ia ʻo hū. Toe ʻunu hake ai pē kai ia he taimi ni ʻo 18. ʻUnu ko 18 ki he 4. 18 ki he 4, ko e tuʻu ia e kai. 18 Haʻakame, 4 ʻa Haʻatafu. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia ko ē ʻi he taimi ni ia. Fetongi ia e tuʻu. Foki mai ki he laine halfway. ʻE drop kick off mei ai ʻa Haʻatafu. Laine halfway. ʻAno tolopuʻi māʻolunga mai e pulu ia ki mui. Hapo lelei mai pē ia mei he laini tataʻo. Tuku mai ki lalo, Juni Vailea ia. Hangē ʻoku kiʻi tokoto ai pē ʻa Juni. Hangē ʻoku ʻi ai ha kiʻi palopalema mei ai. Ko ia ʻoku kiʻi taʻofi ai e vaʻinga. Kiʻi taʻofi siʻi e vaʻinga he taimi ni. Juni Vailea ena ʻoku tuku mai pē ki tuʻa, ʻalu atu hono fetongi. ʻAkame ko Hinoa, monoʻi hake ki ʻolunga kia Henele. Henele, tali ia Henele, tuku hifo ki lalo. Ko Hinoa, tuku ki mui. Ki heʻene kau matatolu, ʻOfa, Lauʻi. Tuku hifo ki lalo, ʻasi e pulu he tafaʻaki ko ia ʻa Haʻatafu, monoʻi mai kia Siaosi. Vaioleti. Tuku hifo ki lalo. Toʻo atu ʻe Kovi. Mono atu, tuku hifo ki lalo. ʻE ʻIloa. ʻEke ko e kau fōueti eni ʻa Haʻatafu ʻoku nau lele mai mo e pulu. Tuku hifo ki lalo. ʻAlu atu ki mui. Hangatonu mai he taimi ni pea mo Uikelotu. Uikelotu. ʻOi pē he taimi ni tafaʻaki ko eni. Mo e kau hū ʻa e kau matatolu, kau fōueti. Pāuni mamafa ko ia ʻa Haʻatafu. Hū atu ki loto he taimi ni pea mo ʻIloa. ʻIloa, tali atu ki lalo. Tēkolo fakaʻosi, tēkolo fakaʻosi he taimi ni ʻa Haʻatafu. Tukuʻi māʻolunga ki ʻolunga. ʻE Tohi. Tuku hifo ai ki lalo. ʻAsi mai ia pea mo e timi ko ia ʻa Haʻakame. Haʻakame, Tuipulotu. Sifa Tuipulotu ʻene kiʻi offload mai ki mui. Haʻu pea mo Kelepi Falata. Tukuʻi mai ai, nau kei haʻu pē mo e pulu. Mita 40 ʻene ʻoku ʻi ai, tuku atu ki loto, ʻi ʻakahi ʻa he Tēvita. ʻAlu, tukuʻi mai ki mui, tō e pulu mafua hake, toe mafua hake, toki toʻo lelei mai pē ia ai ʻe Liukovi. Foki mai he tafaʻaki ko eni. Tali ia ʻe he toko taha toko ua. Tuku ki lalo, mo e knock on, homo e pulu. Homo e pulu. Sikalamu, sikalamu ʻa Haʻakame. Pulu, manatuʻi ko e tau ko eni ʻoku lolotonga toko 12 pē ʻa Haʻakame, kae 13 ʻa Haʻatafu, kae kehe, tuku mai ki mui. Toni, ʻalu atu ki mui kia Tēvita Hangana, Tēvita Hangana, tolongi lōloa ki tuʻa kia Sifa. Sifa, tolongi ki heʻene kapakau kae ʻikai ke ne maʻu lelei. Toe tafoki mai kapakau ko ia ʻa Haʻatafu, ʻikai ke ne toe maʻu e pulu. ʻO knock on ai. ʻA ia ko e knock on ia naʻe toki hoko ia, ʻi he ala e kapakau ko ia ʻa Haʻatafu ki he pulu, ʻikai ke ne maʻu. Ka ko e pulu leva ia ʻa Haʻakame. Pulu ia ʻa Haʻakame. ʻO ia kuo kakato e taimi ʻo Kaleb Petelo, ʻa ko eni kuo foki ki loto. PCC, Freemans, Siamai Printing, KST Printing, Fifita Electrician, Poleʻo Builder. Tepi he taimi ni Haʻakame, Haʻakame, ʻunu mai he taimi ni kia Kelepi Fakalata. Kelepi, mate mo e pulu. Tonga Vision, Apollo Moimoi, Kalio Production, Tō hake ia ʻe ʻalu ki heʻenau tautoʻa ki tuʻa, Tēvita. Mate atu mo e pulū. Kei maʻu pē ʻe Haʻakame, ʻoku nau ʻi loto he taimi ni mita 10, tuku mai kia Tēvita Hangana. Haʻu mei ai ki tuʻa kia ʻOfa Lauʻi. ʻOfa eni ʻoku mate atu ʻi he mita 10 pē. Tuku ai ki lalo. Kāinga pea mei motu ka pehē foki ki muli, ʻa nau tokoni mai, ʻo nau mamata mai ki he feʻauhi ko ia ʻa e fānau. Ko e foki niʻihi heni. Tuku ai ki lalo, tepi ʻa Haʻakame, ʻa ia ko Haʻakame eni ʻoku nau kei tepi. Hoko e tokoni ko ia mo e angalelei ʻa e ngaahi kautaha letiō mo e mītia ʻo lava ai ʻo Tepi, ʻalu, monoʻi mai ki mui. Hanga tonu atu ai pē ki he loto kolo, ʻikai pē ke aʻu ki he loto kolo, aʻu ki he laini tataʻo, tataʻo. Tataʻo. Aʻu ai ʻa Haʻakame, toe aʻu Haʻakame ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. ʻA e vaʻinga fakalomamata ko ia ʻetau fānau. Toe ʻunu hake kai ia ʻo Haʻakame he taimi ni ʻo 22. Teʻeki ai ke lau ki ai ʻaka. Ko Haʻateiho, Hofoa, ko Liahona, ko Haʻakame. 22, teʻeki ai ke lau ki ai ʻaka. Pea mo Haʻatafu. ʻAtu e fakamālō makehe ki Toe ʻa e ʻaka meia Kesitoni. ʻAka he Kesitoni hū. Toe ʻunu hake kai ʻo 24. 24 ki he 4. Toe tuʻu ia e kai he taimi ni. 24 Haʻakame, 4 ʻa Haʻatafu. Tau ʻi he ofiofi atu pē he taimi ni he vaeuaʻanga mālie ʻo e konga hono ua. Vaeuaʻanga mālie konga hono ua, tau ʻi ai he taimi ni ʻi he tau lahi ko ia ʻo e ʻaho ni. Pea tau kau fakataha atu ai pē ai ʻi he fakamafola ko ia ʻaho ni, fakatauange pē ʻoku tau felōngoaki lelei pē ʻi he polokalama ko ia ʻo e ʻaho ni. Ko e uike kahaʻu pē, nau ʻi loto he ʻapi loki ako pē taha ʻo fakatalanoa ʻi he vaʻinga ko ia ʻo e ʻaho ni. Fakamālō atu pē kia Pitikeni. Foki mai ki he laini halfway, e drop kick off mei ai. Laini halfway, e drop kick off mei ai ʻa Haʻatafu. Ko e tui ko e uike kahaʻu ʻe aʻu hake kosi ʻa Palau ki he funga hake. Ke toe sai ange ai ʻa e sio vaʻinga ko ia ʻa e ngaahi kalapu mo e kau poupou, pea mei ʻolunga, ka pehē foki ki he ngaahi pēniti ʻe lava tuʻu mai pea mei ai. ʻI tolopu nounou pē ʻa Haʻatafu. Lele mai ʻa Tēvita Haʻangana, toʻo mai pulu he taimi ni, tuku hifo ai ki lalo. Ka kuo pehē ʻe fakamaau, ʻunu mai, hangē kiate au naʻe ʻi ai ha kiʻi knock on ai. Naʻe ʻi ai kiʻi knock on ai ʻa Haʻangana. Kole atu pē ki he ngaahi kalapu ʻo mai muʻa haʻo Taʻe kehe ko e tuʻu ia e vaʻinga he taimi ni. 24 ʻa Haʻakame, 4 ʻa Haʻatafu. Konga hono ua eni, tātāʻi e konga hono ua ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Pulu ʻa Haʻatafu, tolongi mai ki mui. ʻAlu atu pea mo ʻenau fesi ʻa ʻOsamu. Lele atu e tafaʻaki ko ē ki kō, mono hake ki heʻene kau tautuaʻā. Ka kuo pehē ʻe fakamaau naʻe ʻi ai kiʻi paasi muʻa ai. Fanga kiʻi palopalema ikiiki pē ʻa e puke ko ia e pulu. Toe liliu e tuʻutuʻuni ʻo tautea. Liliu e tuʻutuʻuni ʻo tautea. Tautea ʻi he fakamaau ʻa Haʻakame. Maaka ʻe ʻatā pē ai ʻe Liukovi. Tukuʻi atu ki he laini ʻauti ki tuʻa. Liukovi pē eni ʻe tepi e pulu maʻa Haʻatafu. Tepi e pulu, monoʻi atu ki he tafaʻaki ko ē ki kō kia Nafetalai. ʻOhofi atu ʻe Nafe, laini tataʻo he tuliki fuka. ʻOku ʻi ai e hiki e nima ʻo e fakamaau e tafaʻaki, fakamaau tokoni. Ko e hā e lau? ʻAi, tepi pē, hoko atu pē tepi. Kole pē ki he ngaahi fakamaau ʻi loto, ko e kiki pē ngaahi fakamaau ʻi tuʻa, ka ko e fakaʻangaʻi naua. ʻOi, ʻoku ʻi ai e kaati engeenga ʻe taha. Nima na hiki atu e fuka ki loto. Haʻakame. Hā kiate au ia ko Pousima. Kaati engeenga mai ki tuʻa. ʻA Pousima, ʻe kiʻi sinipini mai ki tuʻa. ʻOkei, hoko atu e vaʻinga he taimi ni. Ka ko ena ʻoku ʻohokai ko ia ʻa Haʻatafu. Veʻe laini tataʻo pē ʻene tuliki fuka ʻeni ʻoku na ʻohokai ai. Tifeni mai pē Haʻakame. ʻAlu atu, mita pē 1, tuliki pē eni. Tuliki fuka faka-Tonga Hihifo eni ʻoku ʻi ai e vaʻinga. Ka kuo ʻohofi atu e tuliki, fānau lau ki ai. ʻIkai, te peke aʻu, ka ʻoku ko e toe kiʻi taʻofi mai taimi ka fai ha vakaiʻi. Fai ha kiʻi talanoa pē ki he kapiteni ko ia ʻa Haʻakame, ia Tēvita Hangana. Kiʻi talatalaifale koeʻuhi ʻoku kiʻi lahilahi ʻenau hokohoko mai e fanga kiʻi maumau lao. ʻAi ke tepi pē ʻa Haʻatafu, ʻalu atu, tekelele mai ki mui. Tuku hifo ki lalo. ʻAu ʻo ʻasi ʻoku homo e pulu. Homo e pulu, knock on. Ko ia, toe mole faingamālie ko ia Haʻatafu ai, ʻe sikalamu ai ʻa Haʻakame. Sikalamu ʻa Haʻakame. Fetongitongi pē timi ko ia ʻa Haʻakame. ʻAlu ki loto tuʻa, tolongi fakalaka mai ki tuʻa ki heʻene kapakau he tafaʻaki ko eni kia Paea. Paea, Paea eni ʻoku ne feinga leleʻi mai Paea. Toe feinga ke tolongi ki loto ʻe Paea. Tolongi ki loto, maʻu ia ai ʻe Haʻatafu. ʻAlu. Maʻu ia Haʻatafu he taimi ni, Haʻatafu. Fakamaau laini eni ʻoku hiki atu, Makala. Fakamaau laini eni ʻoku hiki atu, naʻe ʻosi ʻauti ʻa Haʻakame. Kole ke toe macho ata ka ke sio mai ki he fakamaau laini, ke ko ia le taimi hiki atu fuka. Toe macho ata. Kole ki Haʻatafu, ʻosi pē hoʻomou kū toe macho ata ka lava sio mai ke hiki atu fakamaau laini ʻauti. ʻOku ʻi ai e tokotaha pē timi ʻa Haʻakame, hangē tatau ko Uasi. Star Toloa. Lea Manu, Star Kailulu. Paea Uasi. Ko ia, ko ʻene tuʻu ia ʻi he tātāʻi ko eni e taimi ia ʻo e vaʻinga ko ia ʻaho ni. ʻI ai pē ngaahi fetongi fakahokohoko ki loto, ka ʻoku kei fakakakato pē ʻa e ngaahi vaʻinga mei loto. Pulu ʻa Haʻatafu, pulu ʻa Haʻatafu, Liukovi, hake ai. Tolo e pulu ki tuʻa, ʻalu ki heʻenau ʻosaʻi ai, ʻalu ki tuʻa kia Nafetalai. ʻAlu meia Nafe ki heʻenau kau tautoʻa pē ʻi tuʻa. ʻA e timi ko ia Haʻatafu. ʻOsi ʻi ai mo e kau fōueti ai. Foki mai ki loto kia Vaioleti. Leleʻi atu, taliʻi ai, tuku ki lalo. ʻAlu atu pē tafaʻaki blindside ia ʻa Liukovi. Liukovi, ofi atu ki he tuliki. Ofi ʻaupito ki he laini tataʻo he taimi ni, kei maʻu ai ʻe Haʻatafu e pulu. Toe feinga atu pē ki he laini tataʻo. ʻIkai pē ke aʻu. Feinga atu ai pē ke hū atu, ʻikai. Tuku hifo ki lalo. Kei maʻu pē Haʻatafu. Tolongi mai ki tuʻa. Haʻu kia Liukovi. ʻEne kiʻi ʻakahi fakatō mai ki he tafaʻaki ko eni ki heʻene kau kapakau. Maʻu lelei pē, toto ai pē laini tataʻo. ʻO tataʻo. Tataʻo ʻa Haʻatafu. Kae kehe ko e tuʻu ko ia, hangē kiate au ko e fakamaau laine naʻa ne fakatokangaʻi ʻe ia e maumau laine, maumau lao. Hangē kiate au ʻe tauteaʻi ʻa Haʻatafu ia, ʻalinga ni naʻe lele muʻa, tali muʻa, tali muʻa e kau tuli ʻaka ia, naʻa nau ʻosi lele nautolu ia ʻi muʻa. Ka ko ia ko ʻene tuʻu ia, kapau naʻe faingamālie ʻo e tataʻo ai pē, ka ko ena ʻoku ʻikai ke tataʻo. Pulu he taimi ni ko Haʻakame pē ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. Tuku ki lalo. Laini haafe eni ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. Tuku atu ki tuʻa ʻe Masiva. ʻAlu atu. Tuku atu ki lalo, mafua mai pulu ē ki mui ʻaupito ia, nau toe holomui kātoa mai nautolu ki mui. Toe afe atu ki ai ʻa Toutai. Tō hake pulu ka ʻoku ʻikai pē ke ʻi ai ha faingamālie. Tuku mai ia ki tuʻa ʻe Masiva. Haʻu, tō hake ia ʻe Tevita. Hangana, haʻu he tafaʻaki ko eni. Saiti mai Tevita, hao he tokotaha tokoua. Toe hekea hono vaʻe ʻona ia. Tuku hifo ki lalo, mita 40. Haʻu ki tuʻa, Kelepi. Kelepi, ʻi ai e fakatō mai ki he tafaʻaki ko eni, tō mafua atu e pulu. Nau kei maʻu mai ia ʻe he kapakau ko ia ʻa Haʻatafu. Tuku hifo ki lalo, ʻi honau mita ʻe 10 pē eni. Tepi fika ʻuluaki ai pē ʻa Haʻatafu. Tuku mai ki mui. Kau lele pulu ena ʻa Haʻatafu. ʻAlu atu pē tifeni ia. Tifeni atu pē ia, tekelele fakataha mo e pulu ki mui. Mita 20 eni ʻa Haʻatafu ko e vaʻinga taimi ni. Haʻu e lele fefeka ki muʻa, ka ko e ifi atu e taimi mei tuʻa. Ko ʻene lava ia e taimi ia. Ko ʻene lava ia ʻa e taimi. Pea kuo ikuna ia. Kuo ikuna ia he timi ko ia ʻa Haʻakame. Ikuna he timi ko ia ʻa Haʻakame. Ko e kai, ko e 24 ki he 4. 24 Haʻakame, 4 Haʻatafu. ʻI he tau mālie ko ia e tau lahi ʻo e ʻaho ni. ʻOatu pē fakamālō lahi ʻe pehē ni ki he kōmiti liki Tonga Maʻa Tonga, ko e tau feʻauhi ko ia ʻa e ngaahi feʻauhi ko eni ʻakapulu liki. Ia ki he pule feʻauhi ko Pita Vakauta Kakala, pehē foki kia Saia Petani pea mo e kōmiti. ʻA e fakamālō foki eni kia Paula Moimoi, pea mo e Tonga Vision, koeʻuhi ko e tau fengāueʻaki, lava ai hono fakamafola atu ʻi he live stream, Tonga Vision, mo e Broadcom Broadcasting, pea pehē foki ki he 87.5 FM, mei he malaʻe ko ia ʻo e Hūfangalupe, mei Vainī, tau kau fakataha atu ai he fakamafola ko ia ʻo e ʻaho ni, ʻi he fai fatongia atu ko ia mo ʻetau polokalama. Tataki mai mei he tafaʻaki ko ia Tonga Vision ʻi heni e faitā, ʻe Kea Taukolo, pehē foki kia Tanatohi, pea mo au Melie Laumanu, tau foki atu ā hē ki he Vikilani House, mou meʻa ā.